Mi tëëkɛ mi ci jɔk kä Facebook mi jäl mi go̱o̱r ɣöö tëëkɛ mi dee lat thi̱n. Jɛn la ŋa̱ nööŋ kä Facebook guamɛ. Ɣän mɛn cä ker mi naan kɛ morning. Tëëkɛ video mi cä jɛ kä Facebook. Sorry, bia päl kä. Ɣän malɛ yɛn Nuäärä diaal ti kɛ cɛ cu tɛɛr raar yɛ pɛn ruac. Ɣän malɛ yɛn Nuäärä diaal. Malɛ kɛ run waŋ. Malɛ kɛ thiaŋ. Malɛ kɛ cäŋ däär gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Around the world kä yɛn Nuäärä diaal. Ɛn good morning kä Canada. And good afternoon gua̱a̱n ti thi̱n. Kä wide world kɛɛliw. Kä good evening kä Africa. Around the world gua̱a̱n te Nuäärä diaal thi̱n cɛ yɛ lar malɛ. Ɛn malɛ mi gɔaa, ɛn nyimandun Rebecca Nyikieri kä Bukrik. Ɛn welcome to show Rebecca Nyikieri. Tëëkɛ video mi ci jek mi naan kɛ run waŋ cä kɛɛr ko cäŋ däär kä ni da wek ɛ 11. Cäŋ däär run waŋ ŋuɔ̱t ɛ morning ko ɛ 11. Video mɔ jek jɛ kä gat nyimaarä. Mi cɔal i̱ Taydɔr Nyiyieen, Taydɔr ka̱n ciöt i̱ gɔ̱r. But ni nɛɛni jɛ. Ji̱n friend kä Facebook. Ni kɛ gua̱a̱m bär. But can contact can luth ci kɔn lɛ la ruac kɛ ruac i̱ dan i̱ la ruac kɛ kɔn. Video du min bä ruac jɔɔdɛ. Ɛ video du mi ci jek. Mi ci ruac kɛ Facebook kɛ jɛ bä nyuɔthi. Kä bä nyuɔth Nuäärä diaal. La ɣöö bä kulɛ ruac jɔɔdɛ yɔ. Diɛw jɛ ca jek ni ti ŋuan, ram mi ken jek, mi ram mi ci mɔ a friend du. Jɛn ɛn a video. My message will go Akobo East community. Kɛ mɛ ci rɔɔdɛ lɛ, ni kɛ dɛ 11. Mari dɛ 13. Kɛ pay ŋuan nɛ. Ɛn ɛ naŋ gua̱a̱m bär lɔŋ. Ɛn ɣöö na i̱ ɣöö mɛ ɛ civil. La bi chief la bi wä di. Kä kɔn cɛ kɔn naŋ 35 years. Kɛ 2026 mɛ. Ba Riek Machar ba naŋ kuäärä. Nyanɛ. Kum yɛnɛ. Ruëë rɔɔdɛ. Mëë cä ben ti cuɔ̱ŋ. Ɛn mi ci ni ŋuɛ̈t diaal nyuur. Ci kɛ ti yɛn te wä piny. Kä ŋuɔ̱n yɛn nhial. Yɛn Greater Lɔw. Yɔ, pal rɔɔdun piny yɛn ɛ te liɛŋ tɔ. Ala gua̱th in naŋ a ruac go̱o̱rɛ jɛ bikɛ kɔn cop. Kä Taydɔr. Liɛp ŋa bä luɔ jɔk. Ɛn General Solomon Taydɔr. Bä tiɛc tɛ. diaal i̱ kɛ kɔn caap kä ŋun akɛ nɛy ɛ kumä kä ŋun ɛn kɛ ŋun i̱. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ɣöö mɛn kanɛ kɔn ŋa̱c kä kɔn ji̱ Kuɔbä. Yɛn kɔn Greater Lɔw kanɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ dee ba wä kä col Lɔw. Yɛn ŋu mɛn lɔkä yɛn ŋu country mi dee nɛ lɛl. Kanɛ ŋa̱c. Kanɛ la rɔ gɔaa mɛ dan ti kɔn ti kä Kuɔbä. Ɛn ŋu kɔn. Ɛŋu mi la kɔn la naŋ kä ɣöö nɛnɛ ba kuäär wec ba ka wi̱i̱ dee ba bä kä mɔ. Ɛŋu ba dee ba bä ba bo̱r bo̱r cär. Bo̱r cär ɛn ɛŋu kä bo̱r cär ɛn ɛŋu community. Ti tin bi bo̱r IO. Ti tin bi bo̱r experience a kɛ muc IO bala i family. Kui̱. Ɛn ni ruac mi ci lɛ mɔ mɛ dan pal wee. Yɛ lo̱k kɛl mɛ. Yɛ ri kiri kɛl mɛ. Kɛl mɛ. Ri bun ti bɛ cuɔl cɛ ni rɛy duël. Bɛ cuɔl cɛ ni rɛy duël. Ɛn tiɛɛr guɔlɛ mɔ dämɛ. Ɛn tiɛɛr guɔlɛ mɔ. Ti bi naŋ ni ɛ kɛn ɛ ŋɛth ri lɔw nɛ. Ɛ bɔ thilɛ bɔ nyɛth thin ɛ ni min nuɔri tɔ thin. Ɛ yɛn ɛmɔ. Ku Ethiopia kɛnɛ kumɛ South Sudan thil kɛ mɛc kɛnɛ. Mi yɛn kɛ yɛn yɛ mɛrɔ kɛ ji̱ tɔ. Kuɛ ni kɛ buɔ̱n tɔ. Ɛ jɛ bä bä. Ɛ jɛ na. Kuɛ yɛn ɛ da̱a̱ dɔɔr. Yɛn wä Juba. Ma kɛ yɛ. Ma kɛ yɛ. Ciɛ thuɔ̱k kɛ kɛn gua̱th in göörä kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw kɛ te naŋ a thi̱n ni yɔ cuarɛ bi ga̱a̱c inɛnɛ. Ɛŋu naŋ kä ruac mi ca lat a Ta̱a̱ Dɔɔr mi lɔa. Ta̱a̱ Dɔɔr, Ta̱a̱ Dɔɔr nyi yieen. Kä kɔn cieŋ kuek. Dhɔn nɛni ti cɔal i̱ cieŋ ga̱a̱c kuɛk. Kɛn cieŋ närädɛ. Ta̱a̱ Dɔɔr ɛn ti nyi kiɛ. Ɛ yɛn ka̱n ciötdä ka̱n a la̱ri. You know me ŋäc jiɛ. La kɔn ruac kɔn ji̱. Ala ɣöö ci kɔn la ti ŋuan ci kɔn kɛ ciɛ rɛy tɛk mëë ti kä Thudan. Amäni mëë ci lɛ jiɛɛn mëë pay wä rɛy lɔɔkä. La kɔn ruac. Kɔn ji̱ ŋäc kɔn rɔɔdan. Kui̱c kɔn puɔ̱ny kɔn in person. Ba la kɔn ruac kɔn ji̱. Ni mëëdan ëë tuɔɔk jiɛɛn ɛ bi wä kä kumɛ Gatwec Dual. A tuɔɔk kɔn ŋäc kɛ rɔɔdan. Ni kä mëë ti kɛɛl yɛn ɛ wut cɔal i̱ Duet Tut. Mëë ci jiɛɛn cuɛ ŋuɔ la kɔn ruac kɔn ji̱ ɛn i̱ gua̱a̱m i̱ ci wä thi̱n. Mëë ken ni cop rɛy lɔɔk la ŋa̱c yɔt i̱ kä ma cäŋ ɛ dan i̱ ci wä mëë ci wä kä UNMISS kä Jubɛ. Mëë wi̱i̱ rɔɔdu bar kä Jubɛ la wä nɛn ɛ go̱r kä ji̱. Ŋäc kɔn rɔɔdan alɔŋ ɛn tämɛ ti ɛmɛ bä ku thiec i̱ lɔ gat nyimaar. Ta̱a̱ Dɔɔr nyi yieen. Ji̱n la cieŋ i̱ ala ram i̱ smart rɛy tɛkädu. Mɛ la kɔn ruac. Mi lar kɛ jɛ tëëkɛ ram i̱ ciet struggle a lot. Kä riɛk ɛn ci tuɔɔk kä South Sudan i̱ ji̱ ram kɛl thi̱n. Ni kɛ 2013. Ɣän la yɛ guɛcä la wee pɛl i̱ lɔ̱ŋ gat nyietdi. But in this time, mi kuɛ la ɣöö yɛn ni tin te dɔɔr i̱ la ɣöö ci raan thäpär la bi lany kɛ jɛ. Ɛ bɛ dignity dɛ ɛ bɛ violate, ɛ bɛ kui̱c ɛn ɣöö one time, one day bi riɛk in ci tuɔɔk kä Nuääri bɛ thuɔ̱k. A derɛ luny rɛy Nuääri ɛ bɛ nyuuth dhɔriɛn ala wut. A dee nyɔk ɛmɛ tuath kɛ jɛ. I think di yɛ wä jɛ la waŋdun la ja bi lany Ta̱a̱ Dɔɔr. Ta̱a̱ Dɔɔr, I can't believe that. Ca lar cieŋ in a gar kɛl mi wut dhɔaran, but cieŋ ciötdɛ mi mɛn cieŋ guamɔ. A ran dhɔaran kä kɔn ciɛ näridu. But ciɛ thok duël an kɔn cieŋ kuek. Tëë dhɔran ala ɣöö tëë kä nɛy tin cɔal i̱ cieŋ bi cuk. Gat mɔl i̱ yɛn tɛk kɔn ɛ cin mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ la yɛn ruac. Mëë ciɛ lar ɛ Ta̱a̱ Dɔɔr cɛ thia̱a̱c cɛ wä kui̱ kumɛ cɛ thap rac ɛlɔ̱ŋ. Can't believe. Ta̱a̱ dɔɔri derɛ happen kä ji̱. Kɛ ɣöö ji̱n bi ben jiɛn ɛ last. Ba lar ɛ last. Kɛ ɣöö nɛmɛ mɛ te kä South Sudan ɛ. I think cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Ta̱a̱ dɔɔr ci ji̱ dee dhal in 1 year. Mɛ deri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri kɛ jɛ. I can't believe that cäŋ ëë ca la̱rä ɛn ɣöö ta̱a̱ dɔɔr i̱ cɛ thia̱a̱c i̱ cɛ wä kui̱ government. Ta̱a̱ dɔɔr. Ciɛ ji̱n wut mi dee rɔɔdɛ pual ɛ jɛn ji̱n pee wutdä. Kɛ ruac kɛ ko̱r. Bä kui̱ny i̱ ciaŋ kɛ ɣöö ken kɔn mɛ cäŋ kɛɛl. I can't believe that it would happen kä ji̱. But cien bi la gaŋ ni jɛ kɔn thäpär in cia thäpär dɔɔr mi jɛn la yɛn a guic ɔ. Ta̱a̱ dɔɔr diɛw ɛ jɛ ti kɛ puɔn puɔn ruac cɛ ji̱ ɣän ciɛ lim käraradiɛn. Ɛn South Sudan in thuk yɛn thi̱n. Kɛ go̱r yio̱o̱nikɛ. I don't think, I think South Sudan thilɛ yio̱w ti te thi̱n. Te dee wun rɔɔdiɛn pual kɛ kɛ. Ɛ bi raan lar bä wä kä kumɛ South Sudan. Mɛn dɔ̱diɛn mi wä kɔn kä thuɔ̱k. Ta̱a̱ dɔɔr yɛn ɛ riɛk ga̱a̱c. La yɛn a luɔ̱n yɛn wä nɛnɛ mi tëëkɛ mi cia lo̱k kä Lɔw. Bia ben jiɛɛn bia ni ben threat kɔn ni ti cɔal i̱ cieŋ kuek. Kɛ Lɔw kɛɛl la yɛn a luɔ̱n ni. Mi naŋ ri̱t kɛ two word. Ji̱n ciɛ lar. Yɛ Lɔw mi cia latdɛ bia rɔ kɛ ret. Ciɛ kɛ mëë ca lat ɛ ji̱n a thär. Ruac mɔ ciɛ kuɛn. Mɛ rɛwdɛ ciɛ lar in ɣöö kɔn bakɛ ben. Kɔn ɛ ben bi nɛy ben kɛ pay ŋuan ɛmɛ. Puɔ̱ny guic in daan ɛn cɔal i̱ Tiɛɛr Gol i̱ ba tup. Ala ɣöö tup dee bi ba lɔk jiɔam. Kɛ Tiɛɛr Gol mi ŋi̱c ji̱ ɣöö nɛnɛ ɛ kui̱ bunyä. A dhɔn nɛni ti cɔal i̱ cieŋ kuek. Ti ci ma dhɔl lɔɔkä. Kä lar yɛn ɛn ɣöö bia bin. Ta̱a̱ dɔɔr nyi yɛn. Ala ɣöö ji̱n ci kui̱c ŋɔaŋ mi di̱i̱t ciɛ la̱th rɛy tɛ̈kädu. Mi cia wi̱i̱ yic dɔɔr kɛ thäpär in cia thäpär kɛ jɛ. Ala raan mi ken ɛ liŋ la ja latdɛ. Gat nyimaar bi la̱r kɛl. Tiɛɛr Gol in daan cieŋ bi dɔwdɛ yɔt. Bi gɔaa ni ɣöö bikɛ näk kɛn cieŋ kuek kɛn a Lɔw tin te kä Tiɛɛr Gol kä bi rɔɔdu ri̱t. Ɛ bi jiɛɛn ɛ bi ɣöönh kä Jubɛ. An cä lar yɛ cieŋ ëë ti diaal ɛ ti ti lät kɔn kɛn ɛ ti kɔn Nuääri. Banɛ rɔ̱dan näk ala puɔ̱ny kɔn. Ala puɔ̱ny kɔn tin puɔ̱ny kɔn. Banɛ rɔ näk thi̱n. Ɛ päl ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bi la jiɛn i̱ wi̱i̱ wec lɔɔkä kɛɛliw näk kiɛ wi̱i̱ wec ji̱ käny näk. Cäŋ ëë ca lar wut ɛmɛ cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱c Kök. Ca lar ɛn ɣöö nɛnɛ Wa̱a̱ndiŋ ruɔ̱ɔ̱p ɛnan i̱ cieŋ i̱ bi ben thi̱n, bi dee dunööŋ thi̱n. Ɛ bi raan näk kä ji̱ dhɔaara tin kɔn. Ɛn i̱ wɛɛr bä kar ku go̱r. Kiɛ ba kar ku go̱r ɛ gaat cieŋ kuek. Ɛn i̱ wɛɛr in cia gaatkun tɔ̱w thi̱n mi ruac yɛn kä ɣöö nɛnɛ ruac raan ta̱a̱ rɛy ɛ gaat kɛ naŋ kä Uganda ɛ gaat kɛ naŋ kä Kenya. Dhɔrä mindan cieŋ ɛ bi riöp ran tööl thi̱n. Wa̱a̱ndiŋ ruɔ̱ɔ̱p kɛnɛ wec in cɔal i̱ Tiɛɛr Gol in ji̱n ɛ ba ŋɛth ɛ lɔk i̱ tup. Ma ji̱n bi thiɛ gat gat nyimaar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Tëëdɛ ca la̱r i̱ walɛ. You know mi ɛ gɔaa kɔn ji̱ la kɔn ruac. Kɛn yio̱w ti kɔn naŋ yɛ kä Jubɛ. Ɛ kɛ lä ni kɛ ro̱o̱l ɛmɛ ti. Lar ni ɣöö bia thär ba̱a̱y. Puɔ̱ny ran mi ci raan näk ɛ ci raan näk. Dee ni i̱ go̱rɛ ni wɛɛr in ti thi̱n. A lat i̱ ji̱ gɔaa. Liŋä gɔaa ta̱a̱ dɔɔr nyi yieen ɣän nyi kiɛ riɛk. Ɣän nyi kiɛ riɛk dhɛɛŋ. Nyɛ guɔl bi nia. Te tëëkɛ wi̱i̱ da̱a̱ rɛw tin ci mɛn cin. Te ruac yi nɛnɛ i̱ bakɔ rɔk ret. Kɔn ji̱ Nathɛr ken i̱ rɔk ret ta̱a̱ dɔɔr. Nathɛr ken i̱ dak. Nathɛr kenɛ dak ta̱a̱ dɔɔr ci la kɔn cieŋni mɛ cɛ däk ɛn kɔaŋ ɛn ŋa̱t ɛ wut mɛ cɔal ɛ kɔaŋ. I want to calm down. Ta̱a̱ dɔɔr ci ɛ make mad. Ɛ cä kui̱ny ciöt kɔaŋ col. Ta̱a̱ dɔɔr, you talk like a useless. Jiök lɔw i̱ bia te rɛy i̱ bɛ cuɔl i̱ cuc yɛ rɛy duëël. Ta̱a̱ dɔɔr duŋ i̱ ji̱ ram mi ŋi̱ny ŋɔak. Ɛ ji̱n wut mi thuɔ̱k mi ŋäc ŋɔak. Ta̱a̱ dɔɔr mi ci thiac dee i̱ te biɛtdä thokdun ɛmɛ dee yɛ ruɔp a ci rɔ dee nyuɔ̱th naath ɛ ba i̱ bɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca ŋa̱c ta̱a̱ dɔɔr kui̱ ŋɔak. I respect you a lot. Gat nyimaar mëë la kɔn a ruac. Yɛn dee waŋdun a bi la̱a̱ny a bi yɛn a guicni ciɛ muɔɔrikun a la puɔ̱ny Riɛk Macar. Ɛn ciɛn tekä ɣa̱c ɣöö män täämɛ ma ruac kɔnɛ. Ciɛn tekä ɣa̱c ɣöö. But ciɛn dhɔra mi naan ciɛn a dee däk. Ta̱a̱ dɔɔr a bi lɔw jiök bi cuɔl ciɛ rɛy duëël. Yɔ cɛ ku cuɔl ciɛ rɛy duëël ɛn ci ku wä kä Jubɛ. A ciɛ ku däk in köpɛ. Guic yɛ yɛn a gaatku. Yɛn a gaatku mi ci lɔw ku thuk ciɛ mɛn ci lar. Yɛn a gaatku ta̱a̱ dɔɔr. Dee yɛn dhɔl lɔɔkä mi di̱i̱t naan dee yɛn lɔ luäŋ kɛ cak. Lɔw diaal tin kɔn ca tiɛɛr gol ku thia̱ŋ. Lɔw diaal tin kɔn te dhɔr gaa jiök kɛɛliw everywhere. Ta̱a̱ dɔɔr dee yɛn kɛ lɔ luäŋ kɛ cak yɛn a gaatku. Kä kɔn ci yɛn kuɛ kä ti̱i̱t ti li yɛn kɛ ben a thurɛt kɛ lɔw kɛɛl ti. La yɛn a lon yɛn i̱ bä yɛn i̱ ben thurɛt kɛ lɔw kɛɛl bi yɛ lar i̱ bi tiɛɛr gol i̱ bi yɛ lɔk nɛ i̱ jiɔmdɛ i̱ ba i̱ ŋa̱t i̱ nɛy tin te thi̱n i̱ bi ka ŋɛth. Kɛ tiɛɛr gol mi ŋäc ji̱ dhɔra. Ta̱a̱ dɔɔr ci nɛy la lär a gua̱a̱. Kɔn nɛy tin cual i̱ cieŋ kuek. Ma kɔn mi nɛy giɛr ruɛt kɛ buɔ̱nyda. Ta̱a̱ dɔɔr buɔ̱ny ŋäc yɛ ci nɛy kɔn nööŋ mëëdan ɛ nyieeny lɔw kɛn gaa yiök. Dhɔra mi naan ciɛ dhɔr teni män thi̱n teni wuni thi̱n. Ciɛ dhɔr män. Ta̱a̱ dɔɔr mi ciɛ lar i̱ thilɛ buɔ̱ny mi tekä tiɛɛr gol. Ala ɣöö teni nɛy thi̱n kɔn nɛy tin cual i̱ cieŋ kuek kɛ lɔw i̱ ba tup. Thilɛ gua̱a̱ bia buɔ̱ny lɛny thi̱n. Kɛ ɣöö ɛ däm nɛt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö nɛnɛ mi ca raan juɔc i̱ dee rɛ riŋ dhɔraar i̱diɛn. I̱ bɛ wä kä country mi dɔ̱ŋ. A lar ji̱ gat nyiet. Dhɔr ɛn da̱a̱n ni ɛn dho̱l in te duel wal a gat amar mi lɛ duel wal kä tiɛɛr gol. A lar ji̱ dhɔr ɛn da̱a̱n cieŋ a ba tup. Ŋäc ni ɛmɛ ji̱n ci thil family kä thil gua̱a̱ biɛ lany thi̱n. Kɛ ɣöö bi pek kɛ ji̱ ciɛk. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n ta̱a̱ dɔɔr kueth kɛ ciɛ muɔɔr tin dap kɛ ji̱ kɛɛl kɛ gaat muɔɔr. Kɛ puɔ̱nydu kɛ gaatku thilɛ gua̱a̱ biɛ lany thi̱n gat nyieti. Dhɔr in daan family mi cɔal i̱ family dee mi dieth dee dupɛ. Ja̱a̱n thi̱n. Family mi dieth nyɛ guɔl bi niɛ. Ja̱a̱n thi̱n. Family dee min cɔal i̱ cieŋ kuek diaal include cieŋ näri dun tin cɔal i̱ cieŋ ga̱a̱c. Tekɛ na thi̱n. But gat nyi ma thil gua̱a̱ biɛ lany thi̱n tin ni ma ca ɣa̱c fara kä media kɛ ruacni tin ci lat. Tin ni ma ca ɣa̱c fara kɛ ruacni tin ci lat ta̱a̱ dɔɔr. Cu riɛ lar i̱ bi dhɔra bi ɛ gua̱r yɛ ba tup. I̱ kɛ kui̱ lɔɔkä. Ta̱a̱ dɔɔr kä dɔ̱ŋ ciɛ cam jiɛc mi thil luɔt bä tɔ. Ta̱a̱ dɔɔr ci ŋa̱ kui̱c. Ji̱ ram mi ci kui̱c ni wec gua̱n mi ci wec guur kɔak guic ni Riɛk Macar kɛ waŋdu. Kä mɔ ji̱n wun mi thuɔ̱k mi dee pa̱a̱r kɛnɛ Riɛk Macar ŋu ken i̱ movement mi di movement Riɛk Macar joc cɛ jɛ ŋu ken i̱ yiath cɛ nyɔn ta̱a̱ dɔɔr. Ɛ bi wä guic ni ɣöö di wec lɔɔkä däk kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ca wee ɣa̱c ɣöö bi ba. Ta̱a̱ dɔɔr ŋu yi ŋa kui̱c ni. Ta̱a̱ dɔɔr nyi yieen ci ŋa kui̱c ni mɛ na rɛw. Rɛy ta̱a̱kädu. Cu riɛ lar i̱ bi dhɔr. Bi dhɔr lɔɔkä. I̱ bɛ cuɔl i̱ cu ciëë rɛy duëël in ku luth dhɔran i̱ tiɛɛk wol. Ɛn ci lɔk wä thi̱n. Cu riɛ lar i̱ bɛ cuɔl i̱ cu ciëë rɛy duëël kɛ ɛn pay ŋuan ɛmɛ. Gat nyieti. Ŋäc yɛ mi cɔal i̱ wec ila na naŋɛ. Mi ci kään cieŋ i̱ kä Akoba. Ta̱a̱ dɔɔr. Ta̱a̱ dɔɔdiɛw jɛ ruacni lia̱a̱ thokdu. Ci ruacni tëk. Wecdun in cual i̱ dho̱o̱run mi ci ruac jiäk thi̱n la jɛ näk ɛ dee dɔw dua̱a̱k kɛl kä Köpä. Kä dhɔr ciɛ nääridu nɛmɛ. Mi lat yi̱t i̱ bä dupɛ la tupä. Ta̱a̱ dɔɔth ciɛ nääri ran kɛ very important. Mi cia ji̱ joc ɛlɔw ci thil gua̱a̱th nyuurä. Ci ni i̱ dee bä lo̱k diri nyuurä i̱da. Ci ni i̱ dee lo̱k diri nyuurä i̱da. Kuɔt rɛy tëëk ɛ ran. Ala näär kɛnɛ dhɔr guur ɛ kɛn da̱a̱ rɛw ti la tëk thi̱n. Ta̱a̱ dɔɔr ci ɣöth ciɛ ruac gar kuɔth ëë jɛn ɣöth cäŋ ëë kɛ ɣöö nɛnɛ ba kueny kuäär yɛ jɛn nɛnɛ ram mi pɛy ji̱. Yɛ jɛn la tuac dumɔ. Ci ŋuani duŋ a wut ba wä ruac gar kuɔth, lo̱l gar kuɔth. Ci ŋuani duŋ lo̱l gar kuɔth kɛ ɣöö go̱o̱r ni yio̱w. Mi cia ku jiäk puɔl yɛ rɔɔdun yɛn gaat Nuäärä. Ɛŋu ci yɛn ɛ mi̱th bet ɛmɔ? Ma ruac yɛn ɛ la bi lany ɛ la ni ti kui̱ny ŋɔak. Ta̱a̱ dɔɔr nyi yieen. Cu riɛ lar. Gat nyimaar. Dhɔr Nuäärä. Mi dap kɛ ji̱ thi̱n. Guur Nuäär, muɔɔr Nuäär. Cu riɛ lar i̱ biɛ dup kɛ ciöt, ciöt kä mi cɔal i̱ ɣa̱c ɣöö. Ɛ biɛ kuth i̱ lar i̱ cieŋ bä ben. I̱ kɔn diaal i̱ kɛ kɔn riaboli. Ji̱n ken kɔn riaboli. Ci rɔɔdu ri̱t pan kä jɛ kɛ ko̱r kööbä mëëdan ëë ciɛ ŋa̱c. Aŋu la yɛn a dual lɔn yɛn wuni Nuäärä bi raan kui̱ny ni rɔɔdɛ. Ta̱a̱ dɔɔr a dual mi tɛɛdiɛn. Cur kui̱ny ni dhɔrun kɛ jɛ mɔ. A ɣän cia bi la lar ëë duŋ yio̱o̱ni. A ɣöö cia ŋa̱c dhɔlɔɔkä cia däk cia da̱k cia ka̱n ni thaar cieŋ ni thɔŋ ɛmɔ cia thil gua̱a̱ bia nyuuthin ta̱a̱ dɔɔr cia cäŋ a ro̱l buny di̱t nyuuthin. Ji̱n ci dual kɛ two thing gat nyimaar. Ci dual kɛ ko̱r, ci dual kɛ buɔth. Ji̱n yɛn li̱w mɛn ji̱n wut mi di̱i̱t ɛn mi te gaat. Ji̱n ram mi ti̱i̱ ni mäni cuɔp kɛ diɔ̱k kɛ ŋuan. Mi ku rɔɔdu wä liɛm thälpä i̱ kɛ ɣöö bɛ gɔl rɔm. Ɛŋu bɛ wä ka̱m mɔn thälpä ɛn wec ɛ ŋap ja̱a̱ŋ ni rɔɔdiɛn thi̱n kɛ buɔth. Ta̱a̱ dɔɔr mi ɛ la dɔɔŋ ni lɔcdu. Yadun ɛmɛ la ɛ dɔɔŋ piny mɛ dan ɛ la ruac ji̱ kä Katum. Ɛ ɣöö te män ku yiëë jɛ ni kä thokdan nɔ. Kɛ ɣöö jek yɛn mi cam yɛn ɛ. Ɛ jɛn ëë la dɔŋ yɛt piny inɛ ta̱a̱ dɔɔr ëë la lar yɛ kui̱ ja̱a̱n inɔ mɔ ci dee mɛr jal kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ta̱a̱ dɔɔr ci dhɔr guur ben kɔak. Ta̱a̱ dɔɔr nyi yɛn bi ku la ŋa? Bi ku la ŋa dhɔr Nuäärä kiɛ dhɔr Lɔɔkä bia ŋa? Ram mi kɔk ni wec gua̱n. Ta̱a̱ dɔɔr i̱ cuur yɛ lar. Ɛ cieŋ in bi riɛkdun tuɔɔk bi cuɔl yiëë rɛy duëël. Duŋ bi kulɛ cuɔl i̱ riɛkdun ciëë rɛy duëël. Bi kulɛ wäni. Ta̱a̱ dɔɔr thiecä ni ji̱. Kä Lɔw. Mi kua yɛl ɛ ben nyɔk ɛ joc kɛ joc mi yɛ mɛ ya joc yɛ kä ka Köpä. Ɛ ŋa̱thdun kɛ riey nhial kɛnɛ thɔr biɛli. Kɛ ɣöö bi riey nhial ben i̱ bɛ dhɔl Lɔɔkä bɛ ben bök kɛnɛ dhɔra kɔn i̱ din cɔal i̱ cieŋ kuek ruac. Kɛ ɣöö mɛn däk dhɔrun ci dhɔra ca thil thi̱n. Ta̱a̱ dɔɔr cu yɛ lar inɛnɛ inɛ mëë bia ruek ret. Ciɛ kɛ mëë ca ruek ret ɛ ji̱ Nathɛr. Kɔn thil mi ci nɛy ruek ret. Kɛ ɣöö dec thɔɔth thokdan ci nɛy kui̱da woc thi̱n. Ni ɛn gaat kɔ tëë kɔn tëë ca näk cakɛ kɛ col in nap. Ca rɔ̱diɛn cuɔl tɛɛkɔ. Ta̱a̱ dɔɔr ruac in lat di. Kanɛ mëë kuɛn a raan rɛy dhuaaran kä kɔn Nuäri diaal kan nyimaar ci rɔɔdu pual ɛlɔ̱ŋ. Ci rɔ pual ɛlɔ̱ŋ. Kɔn thilɛ mi cakɔ rɔ kɛ ret. Puɔ̱ny dee ni ja̱a̱n i̱ kɛn ci rɔ kɛ ret ɔ. Kä bia nyɔk rɔ kɛ ret kɛ ɣöö ba yɛn rɔ kɛ ret kä ŋa̱t kä Lɔw last week. La 2 day ago kiɛ 3 day ago wee da̱k kɛ Köpä. Ta̱a̱ dɔ̱r Kuoth Nuäärä ja̱a̱n thi̱n. Kuoth Nuäärä ja̱a̱n thi̱n. Cia kööbä bi rɛt bia wä kui̱ yiër kä kööbä tiɛɛl kuɔl bia lɔw tin kɔn ŋuc juɔc thi̱n nä bär. Ala ɣöö ɛ mi ca ji̱ dap dhɔr Nuäärä nɛmɛ. Dhɔr Nuäärä nɛmɛ cia bi däk kɛ ruac in ci kuɛn gat nyiet. Dhɔr in cɔal i̱ dhɔr cieŋ kuek kɛnɛ dhɔr lɔɔk i̱ cia bi däk. Ta̱a̱ dɔɔr ruacdu bɛ cië ruac ëë lat yɛn ɛmɛdan. Ëë lat wut cɔal i̱ can bööth kä kuany thöny. Mëë jiɛn rɛy lɔɔk i̱ cuɛ lar cuɛ rɔ mac yɛn piny. I̱ rɔ mac ɛmɛ mi wëë ka̱p kɛ lek i̱ cien bi wä kiir bä mac raar. Cieŋ ëë ɣöŋ can bööth cuɛ na jiök bɛ wä kä kuany thöny kɛnɛ rial gaw kä rial gaw. Cieŋ na dhɔra mëëdan kɔn ji̱ käny tɛ rɛy dhɔra. Cu kɛn a lar i̱ bi nɛy wä ni wi̱i̱ luaak wi̱i̱ wä. Kä kuany thöny. Kɛ ɣöö mëëdan ëë guic yɛn ëë kɔn leny yɛn ëë kɛ ŋuan. Kä mi jɛ ji̱ la puɔth dha̱a̱m puɔl nɛmɛ. But cien loc ni problem lɔɔkä kɛnɛ ji̱ käny thi̱n. Lat ni ji̱ mi ci raan a lat kɛ thok dee ɛ kɔth ti kuɛth in diɛ la jek thi̱n. Jɛn kulɛ tɛɛ tuar ga̱a̱c put la tuar ɛ ci can böör ama yɛn piny rɛy ka̱n kä lɔw. I̱ mi wëë ka̱p kɛ lek bä mac raar cien ɣöth kiir mi wëë wä baak baŋ bä ɣöth. Can bööth cuɛ wi̱i̱ cieŋ kuek diaal cuɛ kɛ rɛ̈t piny cuɛ ben pua̱n kä kuany thöny. Ni kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ lat yɛn nɛ kɔn i̱ nɛy ti cɔal i̱ gaa jiök i̱ leny ni kɛ ŋuan. Cu can bööth ben mac kä kuany thöny. Can bööth kɛnɛ rial gaw cieŋ ɛ tɛɛr kɛ ko̱r kuany thöny ken kɛ leny. Cua kä näk rɛy ko̱r kuany thöny. Kɛ ɣöö mëëdan jiäkɛ jɛ mi cɛ wee guic ɛ lɔw kɛnɛ kɔn ji̱ käny. Cä rɛm mi ci nɛy ko̱r kuany thöny ci nɛy dɔl luaŋ. Cia pua̱t ɛn la ɣöö pekdun kuany thöny cia wi̱c yiath ni kä rum yieri. Ɛ jɛn gua̱a̱ pek yɛn thi̱n. Ta̱a̱ dɔɔr kä ɣöö a raan mi jiöl ni ji̱ kä bäni jɛ dhɔru. Kuany thöny ni däk a yikɛ duɔth ma gaar i̱ dieny ni. A la ruac liak kä cɛ gɔaa gan nyimaar. Ci ruac liak kä cɛ gɔaa. Ruac imɛ mɛ kuɛn imɛ. Kä mi ji̱ puɔth dha̱a̱m puɔl ɛmɛ kɛ ɣöö ruac mi ci raan ɛ kuɛn kɛ thok dee ɛŋu la jiäk thi̱n. Dhɔlɔɔkä mi ca lapdu tɛt piny thi̱n. Muɔɔr kuɛn kɛ jɛ kä pi bo̱o̱r naan ɛn ku kɔn jɔkdɛ li cäŋ. Ta̱a̱ dɔ̱dɛ yɛ lar i̱ bi dhɔr cieŋ guur kɛn dhɔr cieŋ näri dup bikɛ dup biɛ bikɛ a tuk. Mi ci mi jiääk la rɛy lɔɔkä. Ta̱a̱ dɔɔr ka̱n ŋa̱c dee wut ɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛ. Wut ɛ cɔal i̱ thäl pɛ dee luɔc ɛ la yuɔt dɛɛt. Ɛ cia jiäk yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä tin ci dual. Dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä ciën ɛ lat i̱ ɛ duŋ kua̱n kiɛ duŋ wukɛ naŋ yɛ mɔ. Ɛ dual naŋ yɛ mɔ. Ta̱a̱ dɔɔr kɛ wä ciɛ guic ci thiɔk gua̱a̱ nyuɔ̱r ɛ jɛn ɛ jiɛn kɛ ji̱ bi wä kui̱ ja̱a̱ni. Kɛ how long ci kuäl ɛ thafar rɛy dɔaar kɛ jɛ. Bi ben jiɛn lath ɛ ci yio̱o̱ thäl pɛ tin kɔk ɛ na cikɛ thɔk. Kä cur yɛ lar i̱ bi thoŋ mɔt wi̱i̱ biɛ wä luɔ̱c nɛy. A lat i̱ ji̱ ta̱a̱ dɔɔr. A lat ni two family tin ca i̱ dap thi̱n. Ŋäc yɛ cakɛ thur rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw. Kɔn ni ti cɔal i̱ cieŋ kuek ci ni dual kɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ram mi jiäl kɛ cök kɛ ci ni dual kɛ yɛ. Dɔr nan yiɛn ni yɛ a ken yɛn a ɣöö ni gua̱a̱r. Mëë ɣöö ni thi̱n i̱ pi bo̱o̱r thilɛ lɔa mi te thi̱n kɛ puɔ̱ny kɛ kɔn ni ti cɔal i̱ cieŋ kuek te nyieeny kɛ bär. Kɛnɛ jäpɛ. Yɛn ɛ kumɛ du mɔ no̱o̱ŋ mɔ. Gat nyimaar bi ɛ nɛn kɛ waŋdu. Kɛ ɣöö liɛɛ jɛ ruac thokdu tiath tiath ɔ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Liɛɛ jɛ ruac thokdu mɔ. Ruac ɛmɛ dee kuɛn ji̱ gɔaa a gɔaa a gɔaa gɔaa ni ɣöö ci nɛy la lär. Kɔn ni ti cɔal i̱ ci yɛn kuek ɛn ɣöö bia dhɔra ni tiɛɛr guɔl i̱ bia wä däk. Cɛ gɔaa. Gɔaa ni ɣöö ci nɛy la lär. Cieŋ a bi jiɛth a bi wä kä tiɛɛr guɔl ci bi nyuur kä kööbä mi wi̱i̱ däk in kööbä. Tiɛɛr guɔl ɛnan ba kɔ jiɛth kɛ buɔ̱ny a bi ɛn ɛn kɛ waŋdu. Ciɛ lar buɔ̱ny liŋ kɛ rɔɔdiɛn kɛnɛ kumɛ South Sudan ciɛ kuɛn ji̱n kɛ thokdu. Kä buɔ̱ny bɛ rɔɔdɛ kulɛ liŋ kɛ kumɛ South Sudan kɛ what reason? Buɔ̱ny puɔ̱nydɛ yɛn ji̱ kumɛ South Sudan cia wä tha̱ny kɛ Egypt. Bakɔ lat buɔ̱ny kɛ, bakɔ lat ni gɔaa kä ŋäcɛ jɛ bä ci nɛy bi lat ni jɛ jɛ. Kɛ ɛn Egypt cɛ cuŋ ni nɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p wecɛ mɛ cuali kurmɔkä. Ca bä la̱th thi̱n kä border. The kumɛ Ethiopia know that. Ama kuɔk yɛn a thi̱n ɔ. Yɛn dee wut ɛmɛ cuali thäl pä kɛ bärkun kɛɛl kɛ mɔrlenikun. Gat nyimaar ro̱l amɛndan cieŋ bia duɔ̱ny ciök. Bia thuɔ̱k thi̱n bia thiɛ kɛl. A lar ji̱ gɔaa. Bi Kuoth Nuäärä bɛ nɛy luäk bia thuɔ̱k thi̱n bia thiɛ kɛl. Wec ɛnan ɛ cieŋ ca ba̱ny yiëë lɔw bia rän nyɔk kɛ nen mi lual mi cië mɛ pay tuɔɔk pan kä jɛ mi ɛ jɛn bath kɛ lɔcdun ɛ bi ben ruac kɛ media kɛ ruany tin kɔnɔ. Mi ci kään kä general tëë ca näk ɛ lɔw pan kä jɛ. Nɛk ci bi kään gat nyieendi. Biɛ nɛn kɛ waŋdu a biɛ ŋa̱c mi ci raan lar wi̱i̱diɛn. Ɛ la kɔn kɛ kuɛth ɛ ba ŋu. Kɛn män ku tɔrɔ bikɛ bar kä bikɛ lɔ nyuni. Mi kukɛ wä bar kɛn män ku kɛn gaatku bikɛ lɔ nyuni rɛy lɔkä kɛ ci nɛy kɛ bä la nhɔk. Kɛ ciɛ lar bi ben bi dhɔra ni tiɛɛr gol bikɛ ben däk kɛɛl kɛn ɛ köpä. Män ku bikɛ lɔ nyuni kɛ ci bi loc jɔk tay dɔr. A ruac in ci kuɛn kɛ thokdu. Cien lam ni ji̱ bat ci rɔɔdu lam kä ruaadu. Ji̱ ram mi laar ɛ cieŋ in bi cop kä kööb a ŋa̱t kööb ɛ thokdan kɛnɛ kööb ɛ tiɛɛr gol i̱ yɛn i̱ bia cien i̱ ri nyuur rɛy duel mi ca̱r. I̱ bɛ col i̱ cu ciɛ rɛy duel. Tay dɔɔr i̱ jɛ riɛkdu col i̱ cu ciɛ rɛy duel. Cɛ bia riɛkda kɔn cieŋ kuek kɛ lɔw bi col i̱ cu ciɛ rɛy duel, riɛkdu jɛn bi col i̱ cu ciɛ rɛy duel ɛ gat nyieedi bi ɛ nɛn kɛ waŋdu gat nyi yieen. Wan riɛŋdan ɛmɛ ka̱n i̱ dap thi̱n. Kɛ ɣöö muɔɔr cia bi ben kuɛn kä Nathir, kuɛn jɛ ka̱n wan riɛŋdan dhɔr cieŋ ga̱a̱cdan kä Pibor. Biɛ nɛn ni kɛ waŋdu, ni kɛ waŋdu. Ɛn ɣöö nɛnɛ gi̱ ŋɛn i̱ cɛ rɔɔdä lam ŋɛn kä rɔɔdä. Tay dɔr ala wuni kɔ ca lim ni rɔɔdiɛn kä buɔ̱ny. Mä ci nɛ la lät ŋäc jiɛk ɛ gɔaa kɔn ci ɛ näridu. Ɛn ɣöö mä ci nɛ lar bi nɛy duundu la lät la ni a lät lät. Buɔ̱ny inan cu wee yieen nɛy thi̱n baaŋ. Kɔn cieŋ kuek tin kɔn ni tekä tiɛɛr guɔl kɛ ciɛ läŋdä kɔn cu wee yieen nɛy ro̱l buny inan baaŋ. Ŋäc nɛy mi lät nɛy. Gua̱a̱m bɛ thuɔ̱k thi̱n ciɛ bi kui̱c gat nyieendi. Mëë yɛn i̱ cia tɛɛ buɔ̱m i̱ kɛ ɣöö cia mäc wä nööŋ kä wut inan in cɔal i̱ Salva Kiir i̱ wä yɛn kɛ kɔak i̱ kɔk yɛn rɔɔdun i̱ bia na bɛ näk ciɛ mi laar yɛ bi dhɔl lɔɔk ɛ bɛ cuɔl i̱ cuc gat nyimaar bi cuɔl i̱ dhɔr i̱ cuc a lar i̱ ji̱ gɔaa. Dhɔl lɔɔk ɛ kɛn dhɔr amindan kɔn ci kuek cɛ dee mɛ cuɔl i̱ cuc bi cieŋdɛ lɛp ciɛ ma lɛp a raar ɣɔn tɛ. Ma ruac mɛ cieŋdɛ bɛ lɛp ciɛ ni ma lɛp a raar ɣɔn. Ba lat i̱ gɔaa. Ruac in ci lat cä lo̱k ɛ gɔaa tay dɔɔr. Cä lo̱k ɛ gɔaa. Yɛn ci waŋdun yɛn diaal yɛn gaat dhɔaara. Ci waŋdun dee a guic ni Riɛk Macar. I̱ jɛn tekä thilɛ Riɛk Macar mi ti nyuur kä Köpä. Ciöt mi cɔal i̱ ɣa̱c ɣöö. Ciɛ jɛn dee yɛn ɛ ben ɛ däk cieŋ. Ɛn lo̱kä ni kumɛ Riɛk Macar ɛn lätdɛ kä ɣöö nɛnɛ ku gaat Nuäärä kukɛ lɛ thäpär kɔɔrɛ. Ciɛ lo̱k ni ciöt mi cɔal i̱ ɣa̱c ɣöö. But ɛn ciɛn dee wec däk cieŋ. Ciɛn dee däk dhɔra. Ɛ bi ruac kɛ ruac mi ciɛ ruac ɛnan ciɛn dhɔra dee däk tay dɔɔr cia cam jiɛc mi kui̱ ŋɔak. Tay dɔɔr nyi yieen cia cam jiɛc mi kui̱ ŋɔak an nyieendi. Lɔcdɛ cɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ min cä video nan jek. Cieŋ ëë ca la̱rä I̱ ta̱a̱ dɔɔr cɛ thia̱a̱y. Can't believe. Ta̱a̱ dɔɔr mi ci kään kɛ ko̱r ëë pay tuɔk ɛ tɛr ɛ lɔw pan kä jɛ. Ɛ ci kään ɛ jɛ lia̱a̱dun ɛ ruac thokdu mɔ. Kɛ ni ɛn ji̱n biɛ ŋa̱c i̱ di lɔɔkä diaal tin ci nyuuth a jiɛth kä tiɛɛr gol i̱ ba i̱ lam kɛ bidio mi daanɛ ki̱ni ni cop. Kä Akobo. Bakɛ yɛ lip ta̱a̱ dɔɔr. Benɛ yɛ lip. Ni ɛn ɣöö la yɛn a jek. I̱ mi tëëkɛ mi cia lo̱k dhɔrun. Ɛ bi yɛn wa̱a̱ guic ni Riɛk Macar kɛ waŋdun i̱ bia cieŋ däk kɛ jɛ. La wi̱cda yic la ja guɛc a ba pal thi̱n. Nɛ mɛ jɛn mi ciɛ mëë ci lat ci mëë ca lat Riɛk Ga̱a̱c cieŋ ëë jiök ɛ nɛ i̱ bɛ wa̱a̱ di̱i̱ŋ ruɔ̱p i̱ bɛ däk. Ɛ jɛn ci nyɔk ɛ lät ɛ jiök ɛ nɛ i̱ tiɛɛr go̱o̱l i̱ thil buɔ̱ny mi te thi̱n. Cɛ gɔaa. Ɣän bä cuɔ̱ŋ nɔɔdä kä ji̱. Cä liŋ ruacdu min ci lat. Ɣäth col bä ben kä ji̱. Dɔ̱ŋ biɛ liŋ. Kɛ yɛn ken yɛn iniɛn. Ŋot ɛ thok thiaŋ kä yɛ. Ɛ jɛn yɛn puɔ̱ny kua̱r in daan in ca kuany kä tiɛɛk wol. Kä ruac ta̱a̱ dɔɔr nyi yɛn ciɛ liŋ. Ta̱a̱ dɔɔr nyi yɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ lar in ɣöö ɛ jɛn Akobo tiɛɛr guɔl kɛnɛ Akobo mi la duundiɛn kä Lɔw. Ɛ jɛn Riɛk dee bɛ ben ben thuun bɛ cuɔl i̱ cu ciɛ rɛy duël. Jɛn puɔ̱ny tiɛɛr guɔl ala ɣöö bɛ jiɔam lɔk ala ŋɛth. Bi wä kä bidio dee bi wä guic ɛ mɛn cɛ lat. Ɛn ta̱a̱ dɔɔr nyi yɛn. Cɛ lar puɔ̱ny ɛ Akobo tiɛɛr guɔl ɛ jɛn jiɔam. A lac nɛy tin te thi̱n. A jɛn i̱ bɛ kä dup a bi a jiɔam dɛ ba ŋa̱t jiɔam dɛ ŋa̱t dɛ ba lɔk a jiɔam. Puɔ̱ny Akobo tiɛɛk go̱o̱l. An dee ji̱ kulɛ jiök ɣöö kɛ ɣöö ji̱ South Sudan kui̱c kɛn ŋɔak. Kui̱c kɛn dee kumɛ kä ni ti gööl. Ruacni kɛ wut inan in cial iŋa̱t i̱. Gatluak ŋu? Gal wut mɛ. Kɛ ɣöö bä ciek bä ri naan bä päl. Kiɛ bi ruac direct. Ti Tut Puk. Puɔ̱ny Tut Puk. Dɔ̱ŋ cɛ bidio mɔ cɛ bä nɛn. Ruacni kɛ Tut Puk. Ɛ kɛn kua̱r la kua̱r military Ethiopia. Jiökni ɛ dhɔran. Ci kumɛ South Sudan lar in ɣöö bɛ jiɛth bɛ ben thi̱n bec ben däk. Ruac ɛmɛ kɛ ɣöö Tut Puk ciɛ pärɛndä. Puɔ̱nydu ji̱n ɣöö col ala kuäär tiɛɛk wol. Liŋɛ a gɔaa cuɛ puɔr gɛt kɛ ɣöö la yɛn ɛ wɛn ɛn ala yɛn ŋɔak a thäw. Nɛy tin te kä South Sudan thilɛ mi te kä manydiɛn. Ta̱a̱ dɔɔr nyi yɛn cɛ kuän kɛ thokdɛ. Ɛ ɣöö dhɔran ni tiɛɛr go̱o̱l thilɛ buɔ̱ny mi te thi̱n. Ŋäcni ɛ gɔaa puɔ̱ny Tut Puk yɔ̱kni yɛ kä. Puɔ̱ny tiɛɛr go̱o̱l a muɔc kɛ kiɛ dec. Mi bi nɛy tin te thi̱n bikɛ ben gaŋ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ dɔɔr nyi yɛn ruac ji̱ cɛ kuɛn kɛn kɛ nɛy ti kui̱ny ŋɔak. Ni ɛn ɣöö dee ta̱a̱ dɔɔr dee rɔ rɔɔdɛ ku ben ciöl kä midia. Li̱i̱ bɛ bär kɛn Murleni. I̱ ba dhɔr cieŋ gua̱ni kɛn dhɔr cieŋ näri dɛ ben däk. I can't believe that. Ba thilɛ gua̱a̱p nɛy lany thi̱n gat nyiet i̱ mi wi̱i̱ kään ɛ ko̱r ɛmɔ ka̱n inäk thilɛ gua̱a̱p nɛy lany thi̱n gat nyimaar gua̱a̱p ci bi do̱ny ciökɔ. Ci puɔ̱nyda bi ja̱l. Kä ca i̱ bi jiäk ɛ nɛy tin te kä Africa. But bi nɛy jiäk. A lar ji̱ gat nyimaar mi wa̱i̱ lat lät. Niɛm puɔ̱ny ŋa̱ rɔth ɛmɛn jäl kɛ ji̱ kɛɛl. Lam ni ji̱ dhuaal liŋ i̱ ɣöö bi dɔm a ji̱ wak puɔ̱nydu. Let me tell you, talk true. Dhɔrɛ mi daan cieŋ a bi ben thi̱n a biɛ däk a biɛ däk ŋäcni a ciɛ ji̱n thëëp. A lɔŋ ci wä cieŋ kuɔ̱rä Kuɔth Nhial. A jiɛn bia thëëp kɛ jɛ mɔ. Take my word cä la̱r i̱ today. A gɔaa, a gɔaa, a gɔaa. Pal la cieŋ guur ni Lɔw bia duun wä lat kɛ latdun. Ba dhɔrɛ mi daan in ci enter. Akobo tiɛɛr go̱o̱l ŋäcni ɛ cäŋ näk ni luaak thi̱n ɛ ki̱n ni näk kɔn cieŋ kuek te te thi̱n. Ŋäcni ɛ ti kɛ riɔk. Duel ɛn ci waŋ thi̱n pekɛ kɛ juac kɛɛl ɛn ci cua̱th. Thilɛ gua̱a̱ bi ɛ lany thi̱n ɛ ro̱o̱l ɛmɛ gat nyimaar kɛ ɣöö yio̱w jäl kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a lar ji̱ cäŋ wa yio̱w ku dɛn kä kumɛ Canada. Thilɛ gua̱a̱ bi ɛ lany thi̱n. Kɔn mi canɛ ku jiäk ɛn ɣöö banɛ rɔ̱dan nak cieŋ ciɛ mi lat yɛn ɣöö nɛnɛ a köpɛ tiɛɛr go̱o̱l ŋa̱th ɛ bi ɛ lɔk jiɔam. Thilɛ gua̱a̱ bi ɛ lany thi̱n ɛ mi wa̱i̱ näk ɛn gua̱a̱ ko̱r ɛmɔ pa̱ny. But bä gaat ku lɔ jɔk. Ri̱th ɛn ala yɛn a lot ɔ yɛn gaat nyieth kɔ bia ben bia ni ben thur ɣɛt kɛ jɛ. Mi cia jiäk ɛn ɣöö banɛ cien banɛ kɛ la̱t banɛ wä thi̱n. Banɛ wä thi̱n mi cia jiäk banɛ cien banɛ kɛ la̱t. Ta̱a̱ dɔɔr ni ɛ nyɛ kɔŋ ma kua cä moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mɛt da̱a̱n la lɔcda jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ruacni tëë la lät iŋäl ɛ nyɛ kɔŋ ka lät ji̱. Ta̱a̱ dɔɔr gul nyɛ kɔŋ ŋa̱c. Kɔ la ga̱a̱c ɛ ŋut dee i̱ lo̱k ɛmɔ lɛn ɛ. Kɔ tëë ram mi dee lo̱k mi dee gat waydɛ mi dee ji̱ lo̱k. Ta̱a̱ dɔɔr ci nyɛ kɔŋ lo̱k baŋ. I know you today min ci ruac kä media. Wun nyɛ kɔŋ ma kuac dee jiök tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mëë la bi bä ruac kä ŋä kɔ gat nyal ɛ very important kä ciɛ närdɛ. Ta̱a̱ dɔɔn mi ci pal kä thok du walɛ ŋäcni ɛ cäŋ ken ko̱r ɛ tɛɛr ɛn tiɛɛr go̱o̱l. Ɛn ɣöö ci duth kä ɣöö ci nɛy thuɔ̱k kä ji̱ forever. Bi ji̱ nhɔk raan ci ɛn kuek mä ken min ci lat liŋ kä ji̱th. Kä ji̱th. Ɛ jɛn bi nhɔkɔ. Ku dɔm ma ju cieŋ cɛ lɛ wak rɛy dhɔaara kä curi ɛ lar dhɔaara. I̱ bi ɛ dup. Bi ji̱ kɛ tin te thi̱n bikɛ dup kɛ tiec kɛ kɛɛl. I̱ ŋa̱th ɛ bi ɛ lɔk ni jiɔm. Curi ɛ lar i̱ bi nɛ ciɛ ni te rɛy duëël kɛ cieŋ guur ni lɔw kɛɛl. Bi nɛ ciɛ ni ti nyuur rɛy duëël mi ca̱r mi thiɛ mac. Gat nyietdɛ. Cä thuɔ̱k kɔɔr walɛ. Kä bidio dä nɔmɔ nyuuri liŋɛ agɔaa, liŋɛ agɔaa kɛ ji̱ dhuk gɔaa gɔaa. Ɛ palä kumɛ thɔth kudan. Bä päl. Ŋäcni agɔaa kɔ kɛn ti ri̱i̱t ti lä nɛy kä ti. Ɛn ɣöö ciɛ man kɔ ti te gua̱nh ti nanan i̱ päl kɛn nɛy. Bi ci yɛn kua̱n nɛy ti kɔakä ni kɛ yio̱w. Gat ni ma lam ni ji̱, lam ni a tɔ̱ ji̱ kä liŋ ji̱ dhu ni ɛn puɔ̱ny ɣa̱r ɣä dhu dumä te kudu. Bɛ i̱ duac mac ɛ lɛ jɛn puɔ̱nydɛ muɔ̱n ɛ la lät in ɣöö kɔn banɛ tɛɛr. Kɛ ɣöö ci nɛ yɛ ŋa̱c in ɣöö nɛnɛ ɛn in naŋ yɛ kä Kiir. Ɛ duŋ kuan. Ciɛ min thuɔ̱k ɛ yök ɛ köpɛ thilɛ yio̱w ti cia käp ca duɔl i̱ yɛ cual i̱ bɛɛl tin kɔn tin nɛnɛ ikɛ tin deth kɛ ɣä köpɛ. Mi ɛ jɛn duŋ kuan näk yɛ mɔ. Mac dupɛ päl i̱ kek ɛ dukä ɣa̱r ɣä dhu. Ba lar i̱ gɔaa. Gat nyietdɛ. Mi canɛ jiäk banɛ rɔ kɔak. Kiir cɛ leny ni nɛy kɛ yio̱w kɔn i̱ tɛ̈ ro̱o̱l mɛ. La ni la yiëë käm ni nɛy ɛn ɣöö ci ram mi watdu ciɛ dee näk. Mi cia mi cia kui̱c. Ɛ cia rɔ̱dun jiäk ɛn ɣöö nɛnɛ. I̱ kɔn cia cieŋ cia kɔak kɛ kuän. I̱ kɛ ɣöö bia gaatkun thep gua̱a̱ bia kɛ thep thi̱n ɔ bia ni tin cian kɔn ci mi lat yɛn dhɔr ba ŋɛth. I̱ bia kɛ wä däk bia kɛ näk. Gat nyietdɛ. Tɛ ka̱ŋ la ka̱ŋ mëëdan ma dɔ̱ŋ ŋak ci ro̱l ruak kɛ Kiir. Ro̱l ciɛ ruak kɛ Kiir gat nyuaa. Ro̱l nɛmɛ ciɛ ruak kɛ Kiir ci Kiir cuɔth thi̱n nɔ. Kɛ ruac in ci kuɛn. Ta̱a̱ dɔɔr cieŋ i̱ pan. Te lɔcdɛ kɛ diw la wanɛ nɛ dɔ̱ŋ pɛl ni na i̱ ci lon ni jɛ. Min ci ku bɛ ruac ni ji̱n kut wul li̱t mi daan. Bi rɔɔdu ni Riɛk Macar mi cien kɛ Riɛk in ci lar. Riɛk ɛn ci lar ci ɛn kuek kɛn ɛ lɔw. I̱ bia tɛɛ Riɛk Macar mi ci rɛy duëël. Bi rɔ ni Riɛk Macar. Cɛ gɔaa. Ala ɣöö bä thuɔ̱k kä ji̱. Ɣän bä ben kä wut mi cä liŋ. Wut bärä nɔmɔ ci ruac. The same thing. Ba ruacdu cien kulɛ thap, ŋa̱t kä cien diɛɛr kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛnɛ. I think we are done. Liɛw jɛ dɔ̱ŋ cɛ tɔk gua̱a̱mɛ. Tëëdi malä. Thilɛ kɛ car bä kuɛn wä lɛt ɔ. Wee dar yɛ do̱ny bɛl. Ya. Wee dar yɛ. Aiwa. Diɛw jɛ dɔ̱ŋ kɔn a lath guamɛ, dɔ̱ŋ ca delete guamɛ. Diɛw jɛ dɔ̱ŋ kɔn lath guamɛ. Jɛn a ɣän a go̱o̱rä ni jɛn tämɛ cɛ te ciɛn di jɔk. Bä tëëkɛ ruac mɛ ci tay dɔr latdɛ. Tëëkɛ wut bär mi ciɛ lat. Bär mɔ. Nɛri yɛ lɔŋ yɛn diaal. Yɛn nɛ tin kɔn. Kuɛ jɛ mi dee ku jɛ guamɛ. Gat kui̱ ruac ani bɛ ben. Duɔr cɛ lɛ tey. Bia päl kä ciɛ ma duɔr cɛ tey cɛ rɔɔdɛ lɛl. Tëëkɛ video mi dɔ̱diɛn mi ɣän go̱o̱rä. Kɛ ɣöö kɛn tin diaal in däkä Facebook ci nɛy diaal kɛ ŋa̱l a jäk. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ci ka liŋ. Nɔŋ di duɔ̱ɔ̱r nɛn di guic ni jɛ ɣöö nɛnɛ nɔmɔ yɛ mi ca lat. Yeah. Go̱o̱rɛ jɛ video ma guamɛ ɣöö dee yɛn a liŋ. Comrade John. Which one of you is cooking today? Comrade John. Video. It's easy. The woman raised. Recover lost. Bia pälikä. Ɛn go̱o̱rɛ ni ɣöö video ni ti ri bä ruac jɔɔdiɛn. Kä go̱o̱rɛ jɛ bä ja nyuɔth ɛna min dɔ̱ŋ lɛ rɔɔdɛ. La ɣöö kɛ ŋuak la ka jiäk ni ti la wä kä lany ni mi kä raan wä kä lany. Ci raan a jiäk min ca lat. La ka bä ben jiäk ni tin kɔn ci wä kä lany ni kɛ la ka jiäk ɣöö ŋu lɛ rɔɔdɛ. How old? Hello. Duɔr, I think diɛ wä jɛ cɛ tey. Da̱ŋ cɛ delete. Da̱ŋ cɛ ka̱n kɛ cɛ delete. Baby, I'm sorry. Okay, ala video cɛ tey, I think diɛ wä jɛ da̱ŋ cɛ delete. Bia pälikä. Da̱ŋ cɛ tey la wee thilɛ jɛ guamɛ. Hello. Seven. There's a game that was played. And let me tell all of us what's going to happen. Remember what happened in Nasir and Ulang. Also remember what happened in Wat. There are three gentlemen that have played critical roles. One gentleman is the spokesperson of the SSPDF. This gentleman called, his own brother was the one who spoke in Akobo, abused Dinka, abused the Anyuak, and abused the Murle. The other role that was played was played by Ezekiel Lul Gatkuoth, and the other role was also played by Dina Chagor Jok, who is also a minister. Now, the two who are the sons of Akobo, who claim to be sons. Now, hold on. Question. Play role toward who? To as supporting government or supporting IO? Go ahead. Coming to that. Now, these two, what they played is this. One, they don't want, and this not wanting Nuer to fight is another way of trying to make the SSPDF to come into Akobo, and then they will attack them all together inside Akobo. And this is what they're going to do. They are going to use the Nuer that are within the SSPDF to tell the location of how many are they, how many guns they are carrying, what time are they coming, and what location they are occupying in Akobo. The idea is this. They allow the SSPDF to come. This current commissioner that was before nominated, but the Nuer refused, they talk to him that you go with a few guys and go to SSPDF and tell them that you are welcome. We are supporting the SSPDF. We are not supporting IO. The Nuer went to the UN and complained that they need to be protected, that the SSPDF is coming to kill Nuer. Who did not listen to that? When they went back to Akobo town, the commissioner, he said, "SPLM-IO viva, SPLM Riek Machar viva." Women, children, and everybody were saying viva. Who have not seen that video? Now, you related to this game, in 2 days, there was nobody in Akobo. That's a big game. To allow these guys to come in peacefully and to send one Nuer claiming to be supporting the SSPDF, and then they will come back to Akobo town. This is what is going to happen very briefly. They will allow them to settle. All of them will take the positions. And as of yesterday, they are making meeting in Tiergol. Guns in Tiergol. They have had a meeting in Tiergol, and they are planning how they will come and get these guys together. They are going to come up to around 10,000, not just number. Because if you look at the comments of the people saying that they have gone to Akobo, they were saying that, "Why are you allowing Jieng to occupy the Nuer land?" Look at all the comments. This thing is a game. It's a very big game. And I want to say this, that if people are thinking that you just went there and you have taken Akobo without any gun, SSPDF must be formed. Anybody should call them and tell them, "Don't sleep in that place just like that." What happened in Pajut and what happened in Wac? Again, for SSPDF to be massacred. I want to say this, and I have my reason why I'm saying that. The guy they brought as commissioner is a puppet. He's being used by those of Lul Ruai against the government. Whoever is in the government, these guys is a joke. They can tell that they are part of the government, but I'm telling you the connection they are having. Dr. Okello, you still have 6 minutes. You don't have to conclude. So elaborate. The connection they are having with their brothers on the ground is the same connection that they did in Waat and when the SSPDF were killed. It does not come from blue. These people are sabotaging the meeting that is being done by the SSPDF. They'll be part of it as Nuer. They'll be part of it as the members of the government. But when they go back, they are Nuer and they will talk to their brothers. As far as the Anyuak is concerned, and I want to put this as part of it, the Anyuak have had meetings, and they know that the Anyuak have gone to Akobo together with SSPDF. It will be a very difficult war for them. They are aware that the Anyuak are given gun, and the Anyuak are part of SSPDF, and they are entering Akobo. By the way, those who went to Akobo the day before yesterday were just not everybody. The soldiers are in Walgak, the soldiers are in Waat, they're in Pajut, in all these areas. They have not entered. And there are many other soldiers that are going to go from Juba. As of yesterday, they will leave either today or tomorrow. And all of them are going to create a new base in Akobo. Now, the good news is the SSPDF must have a good number. Akobo must be made a base. They have to put all the guns there, and they have to have a better plan. Logistics, food, medicine, everything. Now, when that is done, including the Anyuak that are going to be there, I tell you, until next year, anybody who want to come to Akobo must come without gun. If they come with a gun, they are either shot or they are captured. If they come without gun, they are allowed to come back. But if they come with gun, they must not be allowed. And the border should be controlled. If that is done, around all these areas, there's nobody that's going to make noise. And then we are going to have a demobilization and disarmament. And then we'll have a peaceful area within the northern Jonglei State, and by extension, the greater Jonglei State as a whole. In conclusion, These guys are having meeting, and I want to repeat this. They're having a meeting. Well. Cɛ guɔ ala ɣöö video mɛ ca kɔn liŋ ni cäŋ in. Ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ci nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ ruac thi̱n. Video mɛ go̱o̱rɛ jɛ bä nyuɔ̱th gaat ti ri. Bä nyuɔ̱th Luruac Kɔŋ. Bä nyuɔ̱th Lol Gatkuɔth. Bä nyuɔ̱th ɛn ku lut ɛn ta̱a̱ dɔɔr nyi yiɛn. Ɛn ɣöö rɛy ja̱a̱ni ɛ rɛy dee jɛ tärä la rɛy ja̱a̱ni kɛnɛ bär kɛ Murleni. Ɛn ɣöö ci yɛn ɛ safe thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ ba la̱r yɛ. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱rɛ jɛ puɔ̱nydu ji̱n, puɔ̱nydu ala ji̱n ta̱a̱ dɔɔr mi jɛn video mɛ nɛ lɔthi. Mɛ la̱r yɛn ɣöö nɛnɛ i̱ bi riɛkda. Kɔn i̱ den cɔal i̱ cieŋ kuɔk kä Lɔlɔw. I̱ bɛ cuɔl ciɛ rɛy duëël ɛ tiɛɛr guɔl. Ɛ la ŋɛth ɛ bi ɛ lɔk ni jiɔam. Min bi ŋa̱c. Duundu nɛmɛ gat nyieti. Bɛ cär imɛ liɛŋä kä jak kɔn car nɛk muɔɔr i̱ cä ma näk. Ɛ jɛ ruac nɛmɛ cia liɛŋ ɛ ko̱ thilɛ ram kui̱c ɛ believe kä South Sudan. Yɛn gaat kɔ diaal. Ni ɛn nɛy ti la ruac ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn nɛmɛ yɛ ko̱r ja̱a̱ni. Kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Tekɛ kɛ meaning. Kɛ ruac mi ciɛ ruac ɛmɛ lat wut ɛ cɔal i̱ Thɔn Anyuak ɛmɛ. Kɛ ɣöö ɛn puɔ̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ kä South Sudan. Ca tuac South Sudan diaal ca kä ka̱n ca kä recruit. Ala ɣöö ca kä dress kɛ uniform South Sudan. Ca kä moc kɛ mäc. Nya lul kuɛ nyɛ cɛ jɛ a jak nyɔk ɛ jäŋni. Ca kä moc kɛ mäc. Ala ɣöö kɛn bikɛ ben ba ni tin cɔal i̱ Lɔw. Ba kä ben pinic. Ɛn tämɛ in ku lut yɛn ci yɛn kuek den tekä tiɛɛk gol. Ma yɛn bɛ yɛ cop. Kɔn wec ci te ni Lɔw thi̱n. Tekɛ thi̱n kɛn ci yɛn kuek tin tekä tiɛɛk gol. Kɛ Lɔw kɛɛl. Ɛ kɛn in lat kɛ dhɔrun ŋɛth ɛ bi ɛ lɔk ni jiɔam a ta̱a̱ dɔɔr nyi yɛn. But in video mɛ kuay lɛ nyoth kɛ ɣöö di. Ɛ la pua̱nykiɛn kɛn ga̱a̱di. Thilɛ mi ku kɛn ɛ support. Thilɛ mi ku kɛn ɛ support i̱ tëëk ëëdiɛn kua support ni nothing. Mëë dan tëëk kɛ riet mi la lar yɛ mëë da̱k ɛ Nathir. Mëë la lo̱l ɛ wen ɛn ɛ juɔcɛ kɛ. Kɛ everywhere in cikɛ wä thi̱n. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ba raan kulɛ nhɔk. Yɛn pɛl kɛ ni yɛ ciek kɛc ma la kɛc ɛ dɛɛp kɛ kɛ kuän. Ba kulɛ käp. Nya Lul, welcome. Tëë di nya go̱o̱r mal. Ci but kɛ mal. Cä but, cä but kacɛ piny ɛn mi nan ɛn nyakɛ ni jɛ lat bä ni ba kä live video kɛ the same topic. Cä ben ko jɛ ɛn kä Clubhouse. But yeah, but ci ben jɛ gɛrɛ jɛ nɛnɛ. Ci gua kua jɔɔc ni ji̱. Yeah. Yeah. Thank you. Ɛn ku dun mat ko jɛn kɛ lat kɔn ma thil problem ɛn ma nhɔk ma mat imani. Okay, yeah, ci jɛ bol a wä ci ti ji̱ kuɛn ci kɛ kuɛn, kan kɛ liŋ kɛ dial ko jɛ jiɛn ɛn Clubhouse ɛn dee rɔ kur ma kɛ video wada. Ɛn jɛ nuŋ tay dɔr nyi yɛn ɛn cɛ lat. Mɛ lat ɛ duŋ tay dɔr ko tay dɔr. Cɛ na threat. Kɛ ruacɛ nan in cɛ lat. Cɛ lar nɛnɛ jɛn riɛk di, riɛk. Ɛ kɔn i̱ beni kɛ pay ŋuan ɛmɛ. Yɛn Lɔw. A lar riɛk dun bɛ cuɔl i̱ cu ciɛ rɛy duël yɛ mɛn ci kɔn i̱ liŋ. Kä cɛ lar ɛn ɣöö tiɛɛr guɔl thilɛ buɔ̱ny mi a thi̱n ma tiɛɛr guɔl com nɛ yɛn tiɛɛr guɔl ɛmɔ bi ɛ lɔk ni ŋɛth, ɛ ŋɛth ɛ bi ɛ lɔk ni jiɔm. Ɛn i̱ cikɛ liŋ ɛn tɔ̱rɔ̱. Mɛn rɛw dee cɛ lar ɛn ɛmɛ bia ruek ret yɛ Lɔw. Cia ruek ret, bia ruek ret ciɛ mɛ ca lät, ci ji̱n Nathir lät kärɔɔdiɛn. Ɛ kɛn ruacni tɔ̱rɔ̱ tin go̱o̱rä bä luɔc tay dɔ̱r nyi yɛ. Ɛ jɛn duŋ tay dɔ̱r thilɛ mɛn dɔ̱diɛn dee gɔlä. Mɛn dɔ̱diɛn kualɛ nyuɔ̱th kɛ nyuɔ̱th ni kɛ wut ɛmɛ, wut ɛmɛ ci ruacɛ. Kɛ ɣöö kɛn gat di tin kɔn ni te kɛɛl kɛ kɛ. Ani ɛ kɛn i̱ ci nɛn cɛ kɛ lar in ɣöö nɛnɛ kɛn ci duŋdiɛn a ta̱a̱ kä kumɛ. Go̱o̱r kɛn i̱ ɣöö nɛnɛ bikɛ raan kula läth rɛy ji̱ kumɛ. Bɛ kulɛ wä tɛk kɔn nɛɛk cin kɛ nɛɛk kiɛn. Mɛn kualɛ nyuɔ̱th tay do̱r ɛn ɣöö jɛn. Mi cieŋ jiɛn ɛ wee kumɛ nɔ ma jiäk ma wee support. Ɛ bɛ ciɛ mani bɛ kɛ bɛ ruc mɛ ciɛ nɛri dɛ. Include tomorrow mani ɛn jɛ liwä kɛ thil ram kucɛ ŋa̱t kucɛ ba liɛ. Ɛ thok. Ɛ jɛn ruac in latdɛ kɛ nyuɔ̱th ɛn in jɛ kɛn ɣöö pua̱nykun kɛ ɣöö ɛn tämɛ ruac cɛ rɔɔdɛ ciɛn tämɛ ni tin ca video lɛ lath guamɛ ɛ wut in cualɛ col thɔn Anyuak. Ɛ Lol Gatkuɔth. Ɛ Lur Ruac Kɔŋ. Ɛ ŋa̱t ɛ dhol ɛ cualɛ ŋa̱t i̱ ca go̱r. Dinä ca go̱r. Ciɛ kɛ lath guamɛ. Ɛ jɛn ni ti ci te ni kin kä kumɛ kɛ kɔn kɛɛl. Jɛn kɛ ɛn ɛ mini rɛy daŋ. Kualɛ nyuɔ̱th ni jɛ tay dɔr nyi yieen kɛ jɛ ruac mɛ mɛ ca lat ɛ dhol mɛ ɛn ɛ kuɛ support. Ɛn ku wä rɛy ruacdu. Okay, thank you, thank you. Ya nyari ka ruac mi gua ala wä tay dɔr ŋäc kɔn mi lo̱kɛ. A duŋ ŋäc kɔn mi lo̱kɛ kɔn diaal tay dɔr thil mi go̱o̱rɛ kä IO. But cɛ naŋ kä puɔ̱ny in daan in ɛn cɛ ruac kɛ jɛ kɛ ruac ci ruac kɛ jɛ ci ruac mi dee ruac kɛ gat mi dap kɛ guɔmɔ. Bi family du bi a threat kä wa mi kua family du kua jɛ the threat. Ɛn ɛ de kɔn tini yɛn ɛn tuay wo jian ni bä. Yeah. Ɛ nɛy de kɔn de kuc yɛn a wä lät yɛn kɛl kɔ tay dɔrän. Mɔ luc ɛ wä kumɔ. Ɛ duŋ kɔ wä ci nɛy diaal ben ciɛ rɛy lɔk ɛ la ji̱ IO. Kɔ tay dɔr mëë dan cɛ thiec bä kä question kä min cä puɔth mi dan kɔ mëë tɛɛr yɛn ji̱ IO rɛy tɛɛr iŋu. Ciɛ duŋ kä ɣöö wa gɔr kɛ ɣöö loc na kä kumɛ. Kä ji̱ gat duel a lo̱k. Cuɛ ɛmɛ kuoth ɛmɛ känɛ. Ciɛ ŋɛ da̱ŋ rɛy ŋa̱t kä mi naan mäni dhɔl tɛ kɔn tɛ cɛ naŋ gaat ɛ nyin tiɛni tɛ kɔn tɛ ŋäc nɛy kɛ kɔn ɛ tɛ la tɛ kä group ɛ da̱ŋ dhɔl ɛ nyin tiɛni tɛ ca wä näk kä mɛ cuali dier ɛ duɔl. Cä ciötdä cä pa̱r wi̱i̱ gua̱a̱th ɛ nɛ nyin kɛ thi̱n. Kä Maganis. Cikɛ gaat i̱ dee rɔm in bär kɛ gaat lɔkä. Cikɛ ŋɛ dan cikɛ dee wä kɛɛl kɛn kɛ. Mi kɛ gaat cɛ ŋäc ci ko̱n kɛ gaat gua̱n dhɔr nan dhɔr yɛn. Regardless kɛ ɣöö how much cɛ IO cɛ nhɔk. Kɛn nyiee di ciɛ dui̱r ɛ gua̱a̱ nɛy diaal ŋiɛc kɛ kɛ ji̱. Ɛ ji̱n my friend, I share the video, I think. Kɛ ɣöö gua̱a̱th te yɛn thi̱n te yɛn kɛ internet. Ɛn i̱ biɛ diɛl guic ɛlɛ. Ci ni min cä gɔ̱r mindan. Min cä gɔ̱r mindan mi kin yɛ jek. And then bä ku lat kɛ thokdä. Cuarɛ na mi kɛ buar ko yɛn bä ca yɛ ŋäth yɛn diaal. Ci ji̱n tay dɔ̱r. Mi kua kä la lat mi ni nɛy dee kɔn dee ji̱ jiɛn kiɛ ram mi yi yiër ɛ kɛ, but ci thil wä nɛ dee kɔn rɔ gɔny bä lɔŋ kɔn nuɛri kɛ wä. Kɔn gua̱a̱ dan mɛ tuɔk kɛ 2013 ɛn duɔ̱ɔ̱r di yɛ lat. Mi ca ciɛ muɔɔri ca kɛ näk dee ran mi ciɛ mɛ ci tay dɔ̱r lat. Dee ɛ lat. Ɛm juarɛ youth again yɛm yɛn nɛy ti cieŋ cia gak ciɛ jɛn. Mɛ lät jɛn ɛ lät jɛ kɛ duŋ nuɔrä cɛ la kamdɛ kɛn ram mɛ dan ɛ cɛ yiëëdɛ ɛ cɛ naŋ. Ci rikɛ ɛn gua̱a̱ tuɔɔk ko̱r thi̱n ɛn cin nhɔk mi cin bat mi ca la tay dɔr ciɛ mi gɔaa nyarɛ. Threatening kä your family ciɛ gɔaa. You are not even threatening Riek Machar. IO is just a party, not Riek Machar. Bi cäŋ ba wi̱i̱ ni run bi na tekä a kop a guɔ̱m Riek Machar ŋäc jɛ ruɔ̱n di ba bä raar kɛ jɛ mäni. Mi di yɛ go̱r kɛ ko̱r di yɛ kap rɛy cieŋ guuri. Ci mi kuac jɛ lat kɛ lat ɛn jiääk ɛn ala kɛn ɛ diaal ka thi̱n män mi jiɛ dämɛ kä Clubhouse. Ŋur kɛ mi lat kɛ jɛ. Ɛn duŋ kɛ ɣöö nɛnɛ ba wi̱c ba däk. Mi wa jɛ däk run ba na ben bor piny mäni gaat mäni dɔŋ mäni ɛ bɛrɛ bor tay dɔɔr. Bi dhɔr bi biɛ kulɛ wä ji̱kni. Ko ala believe tekɛ wec kɛ ni ɣöö mi ca Akobo ca destroy dɔ̱ŋ dee bär dee kɛ bin thi̱n. Dee kua̱r ka bär. Mi cia kui̱ yɛn ka nuɔ̱ɔ̱ri. A bɛ yɛ bath kɛ lo̱k Riek Machar. Riek Machar kɔn diaal including myself ɛn ni yɛn. Ko guɛc kɔ 30 plus years. But cɛ yi bi jakä ɣöö nɛnɛ bi dhɔrun. Mi ci dhɔrun na rɛy lɔkä mi nan kä Akobo bi ji̱ kɛ threat. I̱ bia diɛl kä kui̱c bi tuur a la wä ko ɣöö te nɛ mɛ nɛnɛ kɛ duŋ Riek Machar tay dɔ̱ thɛmɛ dɔ̱diɛn. Ɛ duŋ Riek Machar ɛ duŋ IO. Ɛ jɛn ɛ yak ji̱ like this. But di yɛ lat in a smart way. Mi guur ɣöö nɛnɛ bi ciɛ muɔɔr bi kɛ wuɔn kɛ duŋ IO. Cikɛ dee wuɔn i̱ kɛ duŋ kä ɣöö i̱ bi cieŋ i̱ bi ɛ nɔŋ dee mi di̱i̱t i̱ bi puɔɔr mɛy. Bi puɔɔr mɛy ba gaat diaal in go̱o̱l in nyin tiɛn in kɔn in thiɛn in diaal wakä ka̱p wi̱caarä wakä ka̱m raar kä jiɛɛl bakä bä nöŋ bikɛ rɔ bä näk kɛ gaat cieŋ guuri. Tay dɔ̱ dee ŋun ɣöö dee biɛn ji̱n cie lat ni kɛ ko̱r ba jut mɛn mi cieŋ ŋa̱t i̱ bidi. Ɛŋu ci ŋot kɛ mi continue bidi mɔ? Mi ɛ duŋ kɛ ɣöö ti kɛl kɛ ji̱ kum. Why you cannot continue? And tomorrow, cie kɔn pan ci nɛ ruac cie ni yɛn ci ruac pan kɛ ɣöö dɛ nɛ raan mi ca käp ɛ tëk. Please guys, don't kill him. But I don't think don't know riɛk right now. Tin ci lat guic yɛ tomorrow kɛn gaat la gaat guut kɛn ipäl. Mi ji̱ kɛ thurɛt. Sometime kɛn la guic kɛ bä tu. But mi wä wuni rɔ kɔkiɛn. Ti la wuni den cualɛ animal ti ka wäni. Mi jɛ kɛ rɔ kɛn ko bikɛ ben ko ba celebrate ba dhɔr guur. Dhɔr guur in dap kɛ guur tin. Kä ca muɔ dap tin ben kän tiɛɛr guɔrä nan wi̱i̱ la dee ɣɔn ɛn ɛ bɛ waŋ ɛth tu. Because you guys are neighbor. Cieŋ nääridu kɛn cieŋ guuri kɛ neighbor. Kä ci kɛ lar kɛn kuath da̱ŋ rɛw diaal i̱ bakɛ destroy. Mi kuakɛ destroy run buuth nikä. Kɛ wi̱c ba naŋ bär. Buuth nikä da̱c dɔr. Lo̱k Riek Machar cɛ i̱ dee kam that behavior. Yes. Cia dee li̱w thi̱n kä magani, maganis. Gaŋ raan Kuothä. Kä mɛ lo̱k yɛn ɛ yɛn ina ca loc gua̱a̱m jiɛ gua̱a̱ cia bä loc thi̱n kɔ confusion nyaari ŋuun a kä thuɔ̱k. Kɔ ta̱y dɔr jɛn ɛ näk rɔ kɛ dɔ̱ an ɛmɛ kɛ jɛ kä maganis. I̱ ca na loc kä Kiir. How come bɛ loc kä Kiir today? Kɛ niet imɛ näk rɔ kɛ na kä maganis. Ciɛ duŋ kɛ ɣöö lo̱k yɛn ɣä bi na loc kä Kiir. How come bɛ loc kä Kiir mɛ kɛn wä ni nyin kä refugees camp? Because when you don't like something, just continue. Mi thil i̱ gua̱a̱th ɛ guic in ɣöö duŋdu dual kä ji̱ a ɣöö kä mi ca ji̱ jɛ ki ji̱ raan gat duel mɛtdan kä ji̱ nyieny kä ciɛ go̱r bä, but ci kɔn te kä a kuɔp bä tu as well. Ɛ bi puɔr kan wec ɛmɛ kan ɛn yɔn mac ti kä a kuɔp ɛ ŋuk thil mi ca jɛ la ɣöö kuɛ i̱ dɔlot ɛn bi rɛc. Ya wer nyal. A ruac ci la gan nyiri jiäkä. You bi nɛy liŋ. Kä jɛn video nyari kä mɛ because you are my friend. Kä nyɛ yieen guɔ̱mi kä nyɛ yieen guɔ̱mɔ. Yi ka liŋ ni biɛ liŋ. Mɛ ci lät kä rɔɔdu mɛ cɛ gɔaa kä mɛ go̱o̱ri mɔ dee tuɔk dhɔrun. I don't think tɔ wun mi. Tɛ ram mi ciɛ ri̱t kä clubhouse kä dholi dhɔrun. Cɛ wä da̱a̱c dɔr mi ɛ wäth kä jɛ. I think wäth bä tɛ gaat wäth ti ca dap kä jɛ kɛɛl ɛn dhɔr ɛmɔ. Ciɛ jɛn ɛ jɛn the same thing mi ɛ wäth kä ji̱ tɛ gaat wäth. But mëë jakä jakä wä bia nyin yɛn ɛ Riek Machar ciɛ lo̱k kä wä ciaŋ na jiäk ɛ kumɛ Kiir. Kumɛ Kiir bi na ben threat kɛ jɛ today. I feel pity gat nyet kɛ ji̱. Ko lat i̱ ci lat i̱ ciɛ lat mi gua̱a̱ raan ci rɛ mit kuɛl tekɛ threat. Kua jiök ruacni kɛ tet because I don't know. Ko rɛy jäpɛ mi ci rɔ̱ kɛn bat thi̱n bi tu. You know, people can even pay anything. No, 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 no. Nyari. Ɛn a wä ruacni yɛn kɛ video. Nyari ruacni yɛn kɛ record cuɛ kulɛ wä touch kɛ video. Anybody can do something. Ciɛ jɛn. But jɛn wä banɛ lat mi nan guic kɔn ko ba larɛ. Kɔ gua̱n tëë thi̱n, we don't know that kɔ he's free or tëë threat kiɛ tëë rɛy ŋukä. Kɔ ta̱a̱ dɔr ŋäc kɔn ɛ ŋäc ɛ ŋuak ŋäc kɔn ɛ kɛ 2013. Cɛ mi ka̱n lat ɛ kɔn ka Nuɔ̱ri diaal cɛ la̱t. Because kɔ nhɔk ɛ do̱r Nuɔ̱ri ca Nuɔ̱ri ca kɛ la̱t ɛ jiäk cɛ mɛ cɛ la̱t ca la̱t mi kän kɔn ɛ la̱t kɔn ka Nuɔ̱ri. Cieŋ ɛ jiɛn kɛ na kä mi cual i̱ cual ɛ di. Cieŋ ɛ nyieny kɛ na dee gat Machar kɛ dee gat kɛ dee gat duel. Cuŋ ɛ kɛɛl kɛ gat duel i̱ kɔ cɛ go̱r bɛ ruɔc ɔ. What is going on kä ta̱a̱ dɔr? Sometimes we have to question mark too. Something wrong there. Kɔ mi nan mi guic jiɛ ciɛ jɛ ruac kä video. Cɛ record, cɛ record ɛ jɔw dee thil ram mi kui̱ jɔw ta̱a̱ dɔr kä kɔn diaal, we know with the ta̱a̱ dɔr. Ɛ jɛn tekɛ record video. But cɛ kulɛ ban tɛt kɛ picture mɛ dan ɛ tekɛ jɛ kä maganis. Kɔ picture mɔ ɛmɛ tiɛ kɛ kɛ gat wä juɔl. Ɛn picture ɛn tɔc nan ɛ bi nan jɛl kɛ jɛ. Ciɛ mi pay ciɛ bi mi jɛl kɛ jɛ pan. Ɛ bi mi tekɛ jɛ ni kä maganis. Cuɛ kulɛ nyɔk kɛn kɛ picture mɔ bɛ kulɛ wä post. We don't know what is behind. But the language cɛ lat nyari cɛ gua. Cɛ kɔn diɛ disappointed. Everywhere canɛ disappointed. Kɔn ɛ diɛ tɛ lɔcdiɛn kɛ wä ba dhɔr mi la dhɔr lɔɔkä. I̱ ba ben waŋ. Bi kɛn mi la gat lɔɔkä mi dap kɛ rɛy dhɔr ɛnan. You should not even support this nonsense. Ciɛ ma cäŋ lɛ yɛp. You should not even support this nonsense. Te yɛrɛ ŋa̱t, te yɛrɛ jäpä. Bä di̱i̱l kɛ yɛ mɔ, di̱i̱l kɛ jɛ. But jɛn wä run ca ran mi päl gat nyieti. Kɔ ŋäc jɛ ko̱r mɛ ciɛ tɛr kɛ 2013. Ŋut a Kuoth gaŋ mɔ rɛy mɛni diaal tini. But kä ɣöö dhɔrun ɛn dhɔrun ɛn dap kɛ ji̱ thi̱n. I̱ ɣöö ɛn waŋdɛ kä ɣöö ba waŋ kä ɣöö bi ba ŋɛth. I̱ bɛ bä raar thokdu. Ci nɛy disappoint kɔn diaal. I don't think so. Kä nɔŋ mi gɔaa. You have to come back and correct that statement. Ci min ci ka̱m raar cä rɔɔd lɔ. Kɔ mëë jakä bi ni kä Pajut. You should continue kɔ di biɛt kɛ jɛ. You should not come up with this one. I̱ kɔ bi nɛy diaal bikɛ ben upset. I̱ ben jakä wuɔlä kɔ cä gɔr mi nan kɔ cä wä. This is really you. Ta̱a̱ dɔr nyi yien mi cä bi mi jiäk. Känɛ gɔaa. Ɛ jɛn ɛmɔ nyarik mi tëë ram dɔ̱diɛn, tëë ram dɔ̱diɛn i̱ ben. Tëë ram mi la wee bä niɛn cɛ bä rɛc. Kuɛ jɛ. Okay. Ya yɛn mɔ kuɔ tai dɔr kuɔ nɛ ɛn cɛ wi̱c bä kuɔ wa jiök. Kɛ ram mi ci gɔ̱r ji̱n ci ŋuŋ näk. Ɛ ci gat ni man kiɛ näk. Ɛ ci that was ɛ kur. Kɛ 2013 ɛ kur. Mi ji̱n gaŋ dhɔrun di dhɔrun gaŋ ca ji̱ bi wä rɔ bany kɛ wä ci ŋa kɛ dan ci ɛn kɛ wä näk kɛ jɛ kɛ duŋ ji̱ ram nan kuc rɔ rɔ bany. You don't need to go be upset, but la mi jɛ wä bɛ liŋ ko ran mi jɛ duerä. We have to tell them. Iko mi jɛ lat ɛ duer ca gaŋ ni rɔɔdɛ mɛ dan gaŋ ni Nuer community. Gaŋ ni dhɔ Nuer, but mi cɛ pan par wecɛ walɛ bɛ bä rua jɔr bi kɔn ɛ lat ɛ ko mi jɛ lat ciɛ mi gua. Come back and correct that statement. Larɛ yɛn na yɛn ka lɔkä ma lo̱k yɛn na lo̱k yɛn wä kumɛ. Cɛ yär mi di̱t cɛ larɛ lɔkä. Cɛ tuɔk ni kä wurol waŋä jɛ kɛɛliw. Ko mi gaŋ ni yɛn a go̱rɛ ni ɣa̱c ɣöö dee go̱rɛ ɣa̱c ɣöö has nothing to do ko bɛ ciɛŋ bɛ kä bɛ waŋ. Cɛ yär mi di̱t cɛ larɛ lɔkä kumɛ ni mɛ. Nyalul. Mɛn bɛl kä tay dɔɔr kɔn diɛl thilɛ ram tekä Riɛk Macar cäŋ ni ɛŋä liŋ yɛ ruacdä ji̱ ɣa̱c ɣöö ca ŋä nhɔk kä kɛn. Kä cien kɛ nhɔk bä tuur. But ɛn ŋäcɛ jɛ ɣöö nɛmɛ ci ɛ movement. Nuɔr community ɛ Nuɔr community. Ɛ thok. Ɣöö ɛn ŋa̱t ɛn puɔ̱ny a kööb a ni ti te thi̱n kɛ ɣa̱li. Ciɛ dhɔ dieny ni. The same thing ɛn tiɛɛr go̱o̱l ɛ wëë lat. Ciɛ dhɔ dieny ni. Kɛ ɣöö ci naar jiɛn ca rɔ̱diɛn bar thi̱n. Ca nɛy ti ci ti na ti ciɛ man na dhee wä jiök wuɔc ɛ rɔ̱dun ciɛ mɛ lar yɛ ga̱a̱c ɛ cäŋ i̱. Yɛn a rɔ̱diɛn wuɔc kä wandiɛn ruɔ̱p. Ji̱n puɔ̱nydu ci lɔcdu dee a ca̱r di dhɔru däk. Ɛ jɛn ëë la liŋ mɛ la lat ɛmɛ la gua̱cɛ kɛ Kɔaŋ Col. Kɔaŋ Col ni gua̱a̱ yɛ thia̱a̱c thi̱n muɔc yɛ cuɔ̱ŋ. Mëë cɛ wä rɛc kɛ ɣöö ŋa̱cɛ mëë jiɛcɛ. But mi cɛ mëë jiɛcɛ mi cɛ wä ba yɛ kɛn ɛ wä la̱t ni jɛ cɛ wä luny kä kɔn ji̱ Nathɛr bee kɔn ben näk ala ɣa̱li. Ciɛn ɛ nhɔk ɛ mëë cɛ lɛl. The same thing tay dɔr nyi yieen. Mi cɛ jiäk wëë kä kumɛ derɛ wä bitdä. Kɛ ɣöö jiɛn tëë raan la buar ɛ ŋäci. Tay dɔr ram mi dee blame nɛy ti ŋuan ciɛ ma kua blame kɛn kɛ tetdä. Tay dɔr puɔ̱nydɛ ruac in cɛ lat cɛ rɔ näk kä ruaadɛ. Ɛ yɛn ka̱n kɛ kuɛn kɛn tɔ diaal ɛ tɔ̱. Ciɛ ruac dee raan ɛ la dhɔr mi ca dap thi̱n. Ciɛ ruac mi gɔaa, ruac mi jiääk ɛlɔ̱ŋ, ruac cɛ kuɛn. Ɛn ciɛn ɛ lar i̱ tëë mi kuc ɛ thurɛt. Kɔn thar kä mɛ naŋ kɛ bikɛ naŋ ni kä mɛ cial i̱ ŋuɔ. Ni rɛy Murleni ŋäckɛ luɔtdɛ. Cikɛ luɔtdɛ kui̱c. Ji̱ raan ɛ ŋän la gua̱c ɛ na ko la raan ɛ jiɛn kɔn ɛ tëëkɛ kɔn Nuääri bi wen ɛnɛ i̱ bi Kuoth ɛ wä gaŋ la gua̱c ɛ na ciɛn ɛ wa̱a̱ rɛy kä mi guɛcä. Kɛ ŋän bä lar i̱ cä Kuoth i̱ cä lath ɣɔ̱nä. Nhakɛ ni ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bä Kuoth wä cɔl kɛ mɛ bi jiäkni ŋa̱ la accident. Tay dɔɔr cɛ jiäkni yɛ la accident. Kua thurwɛt i̱ ruacni kiɛ ca thurwɛt, I don't care. Ram mi ci cak riɛŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ i̱ jɛn bɛ thoŋ mɔt ɛ bä luɔ̱ny Nuääri ci nɛy dee mat. Kɛ pua̱nykiɛn a köpɛ ciɛ dhɔr Riɛk Macar. Tay dɔɔr mɛ lo̱k ɛ Riɛk Macar ɛlɔ̱ŋ ɛŋu kɛn ɛ jiɛn kɛn ɛ wä kä ŋa̱t mɔ. Kɛn ɛ wä kä Jubɛ mɔ dhɔr Riɛk Macar bɛ wä cuɔ̱th. Ma dee bɛ lan i̱ wä bɛ ben dup ni a köpɛ tiɛɛr go̱r kɛn a köpɛ South Sudan. Ciɛ ruac mi gɔaa ciɛn kɛ tay dɔɔr thilɛ mi kuc ɛ thurwɛt. Yɔ̱ɔ̱ŋ ɛ duŋ Riɛk Macar kä ɣöö ci ŋa̱t ci ɣa̱c ɣöö ci luny kä köpɛ. Ay ɣöö nɛy ti thi̱n kɛ gaat a köpɛ cikɛ gaat Riɛk Macar. Ka̱n ŋa̱c i̱ tëë mi kuc ɛ thurwɛt tay dɔɔr. Ya, ɛn ɣöö kɛ mistake Nyariŋ mi gua̱k wi̱c jɛ lɔ wä mistake dɔ̱ŋ dee kula wä ko̱o̱r mi lo̱k yɛ ci ya gur ko̱o̱r ɛnɛ bi kuɔk kɛ thɔɔn in dɔ̱ŋ dee mistake du ɣɔn ɛnɛ kɛ gaat kɔn la yuth ku dhɔr yɛn la gaŋ. Ɛ bɛr buɔr la wee ay wä biba, ay wä biba mi jɛn dee tay dɔɔr kula jak ko̱o̱r. I̱ bɛ wä ben kɛ jɛn the language nan kä banɛ condemn ci mi ku kɔn condemn mi thin bɛ ŋa̱c ko̱o̱r ca lo̱k ko̱o̱r tay dɔɔr bä pɛl. Ŋäc ɛ ŋuak as well too. Mi cɛ mi jiäk la kä cɛ guic ko ca nɛn ko nɔ mɔ ca gua kuk la kuäär kuäär kɛ nɛn ŋa. Ko näk la gua ɛ kiɛ näk ɛ ŋa̱t dɔ̱diɛn bä kulɛ bä lat gat gaŋ mɛ. Kɛn gat dɔ̱ kiɛn näk gat gua̱n gua kiɛ gua näk dɛm puɔ̱nydɛ tay dɔ̱r kɛn dial ci kɛn gua. Jɛn puɔ̱nydɛ mi cɛ thil guɔ̱ɔ̱th ɛ guic jɛ ko dɔ̱ŋ dee näk ci ri kɛ gat lɔk dɔ̱ ko kiɛn dee ca käp tëëk ciɛ tëëk kä ca näk pan. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ naan, dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ naan ruac ɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Ko raan bä mi tiɛk mi ca lo̱k kä ji̱ dɔ̱ŋ di yuɔ̱ɔ̱c wä, okay, let me do it wrong, but it was wrong. Kä jɛ tay dɔ̱ was wrong move. Kä jɛn tɛp naan in cɛ record cɛ kän ɛ gua̱a̱ gat nyiet ɛ jɛn ɛmɔ. A pic ko kɛt kɛn ŋa̱t ko dɔ̱ŋ ŋa̱t kɛn ti kɔ kiɛn tɛɛr kɛn gua̱a̱ den kɛn youth kɛn ay wä kɛn rɛ lɛn ɛn a top of everything. Ci kɛn tɛɛr duŋ ay wä duŋ ay wä ci kɔn yɛn wi̱na. Ay wä thɛm mi kä mi kä. Nyalul. Ai wä kɔ kɛn meckiɛn kɔ kɛn ŋɔkiɛn. Jɛ kɛn dee kiɛn kɛ wɛɛdiɛn. Cieŋɛ tɛkɛ video mi cinɛ dɔl, cinɛ wä dɔl kä lany lɛ ni wä thin kɔn gat kui̱ rac. Gat kɔn te duel gɔrɔ rol buny tin te kä university. Ca rɔ̱diɛn ciöl dinir. Ca rɔ̱diɛn ciöl dinir a. Liŋ ni ɣöö ɣa̱c ɣöö bi ba wi̱i̱ kuɔn ni duel gɔr ni kä ŋa̱t. Ala jɛn ɣa̱c ɣöö ciɛ lät ciɛ tuar ala mi la ŋiɛc kɛ ɣöö ba kɛt. Ciɛ ɣöö nɛnɛ inɛ diaal in nhɔakä jɛ. Puɔ̱nydan mëëdan ëë cɛ da̱k in dhɔran ci kɔn tɔ contribute. Mäni ɛn ci ɣa̱c ɣöö ci ɣöö mi̱th thin ɛnɛ ken kɔn pɛ yio̱n lo̱k. Inɛnɛ ëë ci nɛ yio̱p ɛ pɛ i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ bi ji̱ ɣa̱c ɣöö bi ɣöö mi̱th thin. Puɔ̱nydä myself ɛn kuäär community ɣä. Cä yio̱o̱k kä cä kɛ thol kä community da cä kɛ ka̱n yɛ kɛ la̱th kä Nathir. Ca kɛ wä ka̱n ya wä jäk kä gaat Nathir tëë ŋa̱th kɛ buɔtkiɛn ma ram mi ya bär mi la raan ɣa̱c ɣöö nɛ ca wä ti̱thi̱n. Nɔmɔ dee cieŋ dee däk kä jɛ. Ɣän cieŋ mät kɛ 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 nɛy te la ruac inɔ tɔ. Ɛ jɛn ɣöö jɛn raan tɔ̱ ca wä ni nyaal ɛ kä ciɛ kɛ mɔ ŋäc ji̱ judgment. Ala ji̱n bä ji̱ nyaal ɛ ŋäc ji̱ judgment bä tu. Sometimes someone dee duet dee lɛl. But mi ca bä ri̱c iyɔ ba bä la̱t ɛ mi ci dui̱r bɛ kulɛ bi luɔ̱c jɔk ko̱o̱r tin cä lat ciɛ jɛ gua̱a̱r ɛ cäŋ tëk mi luɔ̱c ɛ ɣa̱c ɣöö he should not suppose to destroy his own community. Gua̱a̱n dap kɛ thi̱n. Dhɔr gua̱a̱n. I̱ kɛ ɣöö dee lɔcdi tɛth tha̱a̱ dee tomorrow ba bi ni ka̱mär. Because this is where I don't know, I confuse. Nyalul. Ana lo̱k ram mi ŋäc ŋɔak ciɛn a pal läkä. Ko tay dɔɔr nyi yieen ŋɛ ŋɔak gɔaa. Cieŋ ɛ dan ɛ wëë kä makɛ ani kä kul i̱ cop. Ca jäk i̱ yio̱w ɛ nya dey. Mëë cikɛ dak cäŋ ɛ ben yɔt ɛ kä. Kɛ safety ŋa? Kɛ safety wut ɛmɛ di̱i̱t ɛ wat in näk. Ɛn cɔal i̱ gat duɔl. Kɔn diɛl ini ci kɔn volunteer kä ɣän cien te kä ŋa̱t. Wänyɛ ma thal cien te kä mɛ cɔal i̱ Kit Gua̱a̱ŋ. Kä Kit Gua̱a̱ŋ, yeah. Ta̱a̱ kä rɔ puɔ̱ mith mëë cɛ ben kä ŋä i̱ kɛ ɣöö ba gua̱n di̱t ba wä safe. Ɣän cien nhɔk kä gua̱n di̱t ni gat duɔl i̱ dee näk. Ciɛ kɔn tɔ biet. Ta̱a̱ dɔɔr ciɛ ŋɔak ciɛ kɛ kui̱ ta̱a̱ dɔɔr ŋäc thok liŋ li̱n cɛ gɔ̱a̱r. Aduŋ mi ɛ ɣa̱l baŋ ɛ jäl ɛ la diec baŋ inɔnɔ dee la riek wi̱i̱ ɣäälä. Ta̱a̱ dɔɔr ɛ ŋa̱t ŋäc ɛ puɔl ɛ politician kä ɣiɛ diec ŋäc ɛ bä lätdɛ. Cɛ ŋɔak lätdɛ kui̱cɛ. Thilɛ mi kui̱cɛ thurɛt. But cɛ dee bi lany kɛ ɣöö nɛnɛ ni ɛn jɛn mi ɛ ram mi ŋäc ŋɔak derɛ puc. Ɛn ɣöö wëë rɔɔdɛ guɔ̱ŋ nhiam ja̱ŋ ɛn ta̱a̱ dɔɔr. Ja̱ŋ ëë la yac ëë la lar ëë cɛ rɔɔdɛ dee guɔ̱ŋ nhiamdɛ. Ɛ yɛn mi jɛ wä kä Jubɛ ja̱a̱r mi ben wä ben kan nyiet wä kä Jubɛ di la di rɛy rɛy diɛl wee cien wä Jubɛ luɔc ɛ kä. Wä jɛ puɔ̱nydɛ ta̱a̱ dɔɔr nyin jiɛn cɛ rɔ kɔn wä bar kä Jubɛ mëë jiɛn ɛ kä mɛ gɛn ni cɛ wä kä Jubɛ kä UNMISS wee bar rɔɔdɛ kɛ tet. No, I know ci ciaŋ pɛc ɛ thɔk mi ko kɔc kɛ yɛ bä kɛ ay wä bä. A ji̱n ɛn ala nyir in lɔc da̱a̱ dɔɔr ji̱n ɛn nyir kɛl ji̱n wa gɔny ŋa̱n wä gɔny ji̱ ay wä mɛ wä Jubɛ. Mɛ bä rɔ kulɛ wä nyuɔ ji̱ ni mɛ nyir mi bi yɛ lɔ. Kɛ ɣöö gɔ̱r kɛ ɣöö la̱t kɛ jɛ kä, la̱t kɛ jɛ kä jɛ kä guur ɣöö bɛ lät kä naath. Ba ciɛ dee lät kä naath bun guur. Kä nɛ tɔ̱ kɛ gaat guur län. Ala mi wi̱i̱ kɛ ɣöö jɛ kɛ nɛy ti kɔn in la ji̱ ay ɣöö ri cɔɔr ɣöö ji̱ ay ɣöö kä diaal kɛ dhori a köpɛ ti dap kɛ kɛl kɛ ji̱ guɔ̱mi. Thilɛ kɛ thilɛ ma guɔ̱mi dɔ̱diɛn. A jɛn diɛn. Ala ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö mɛ ci wä kä Jubɛ mɛtdan gɔny kɛ ji̱ kä gɔny ŋa kä gɔny ji̱ ay ɣöö. Which is kɛn di diaal tɔ̱ jɛn gua̱n jiäkni la cua bi̱i̱lɛ rɛy yieen raan. I̱ ku ɣöö piny ram ɛmɛ mi go̱o̱r ɣöö bɛ kɛ lät kä mi jiäk and then I have to do the same thing. Ɛn ŋa̱c jɛ rɛy yieen kä you rather go back kä ki̱i̱th than ɣöö bi kä ay ɣöö. Because ci kän kärɛw kɛ tädiɛn. Ci kän kä magani kä ci ben wä kän bä gua̱a̱th dan a ci ruɔ̱c kä Jubɛ mɛ ji̱n wi̱i̱ nyuur. And then you have no ŋa̱t i̱ gua̱a̱th mi päl rɔɔd piny thi̱n. Ci nyɔk ni rɔɔdu ben raar, ci nyɔk ni rɔɔdu ben boor ɛn ci wä ci luny kä Akobo and so on. But ŋäcni yɛ ciɛ ŋäc ciɛ lun. Ŋäcni yɛ nɛy ti kɔn di ben nyieny kä kɛ ciɛ muɔɔri. But ŋa̱c ni wä thil i̱ dee duni nɛy ti wi̱i̱ rɔ par kɔɔriɛn. Kɔn thilɛ dee mi jäl kɛ ji̱. And then mi ruac jɔɔr inɔnɔ ba gaat kɔn gaat in sɛt ti kɔn gaat nuɔ̱ri ti kä road kä Jubɛ. Gaat ja̱a̱ri ti kä road gaat Equatoria ni ba kɔ kɛ ba ban kam yɛ ba kur ban tɛth. Why we cannot find the solution? Akobo mɛtdan ɛ tekɛ thi̱n mɛn ji̱ ay ɣöö I don't think so nyiŋ kɛ kɛ ji̱ kumɛ. They never did. Ɛ jɛn wɛɛn dee ki̱i̱r ɛ guic ɛn te mi nyaari kɛ jɛn ɛ guɛcä kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ dee päl dee wä wä. Ala credit cɛ gɔ̱r mi naan cɛ gɔ̱r wi̱i̱dɛ cɛ jiök kɛn animal ti ti they are the one who take the credit. Even though nɛrɛ ko̱r lɔɔkä ni mɛ kɛɛliw ni mɛ tuɔɔk jɛn ɛ wurul mäni ŋa̱t dit. Mäni mɛ yɛ cop kä Akobo ŋuan ni kɛn ŋa ŋa nuɔ̱ri but credit la ya naŋ la ya kɛ naŋ ɛn cam jiɛc ɛ ti. I̱ te kä kumɛ kumɛ ko̱r mi tɛɛr gaa nuɔ̱ɔ̱ri jɛ kärɔ. La ko nɛy tɛ kap kɛ man jurɛ ni ŋäc yɛ kɛ Nuɛr ya gar. Ko ca kä thur. Thil kɛ ciɛ manikiɛn mëë ya näk kä Nathɛr. Thil kɛ ciɛ manikiɛn. Ala ko̱r ko̱r. Ram mi wä däman ɣɔr kɛ wä nɛnɛ ca ko̱r i̱ ko̱r i̱ ca wä näk. Ram ɔ is wrong. Tëëkɛ duer mi di̱i̱t. Kɛ ko̱r ko̱r. Cɛ gua nya lulä mi ken kɔn rɔɔd a liŋ. Ciɛ kam dan ala ɣöö kɔn ruac ni kɔn kɛ fairness. A thuɔ̱k tëë ram mi cɛ liŋ pan. Mi cɛ liŋ wä ɛ gak na kɛ ɣöö ɛ kɛ ɣöö ya kä ri ko̱ri ca näk. Ala ti ri cikɛ ti pay tuɔɔk. Cikɛ ti pay tuɔɔk rɛy dhuaaran. Mäni ɛ kui̱c mi mɛ la kui̱ kum mi ka̱p kɛ na kä nak kɛ na. Kä gaat kɔn thilɛ mi luäk kɛn ɛ kɔn. Kɔn te mɛ ruac kɔn ni ɛ ruac ɛmɛ mɛ ci tay dɔɔr ɛ kuɛn ɛ ci ɛ ruac mi gɔaa. A tomorrow mi wëë tuɔɔk kä cɛ na näk kɛ tay dɔɔr kä ca kä ri kɛ run dee päl kä cɛ lar inɛnɛ bi wec bɛ dup ɛ ba tuk. Kɔn la na wä kä fɛɛr kɛ ɣöö thuɔ̱k ba lat kä thuɔ̱k. A lar ji̱ gaat Nuääri ti ri kɛ ɣɛn mi ni Nuääri. More than kɛn pua̱nykiɛn kɛn gaat jur tin kɔ̱ŋ tin kulɛ te ri, tin kulɛ te näk Nuääri. Dee lar kɛ ɣöö gaat Nuääri thilɛ mi luakä Nuääri in tämɛ kɛn. Mi la bäkɛ rɛy dhuaaran kä Nathɛr ni ɛn dho̱l ëë lar yɛn nhial a dɛɛrɛ kä Nathɛr ni ɛ gat Nuäärä mi la gat dhuaaran. Kä nɛmɛ ca jek ca dee päl. Kä ci na dee gak ca näk. Ɛŋu dee ka päl kɛ mɔ kä ci kɛn cieŋ ci kɛn päl. Luɔtdiɛn ɛŋu rɛy kumɛ ɛn tämɛ mi kuc ɛ guic. Ɛn ciɛn dee ciɛn ɛ dee larɛ i̱ ruac i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ dee raan jiɛn i̱ dee rɛ wä kä kumɛ. No. Ɛn ca lar ni ɛn puɔ̱nydɛ myself. Mi cɛ wä kui̱ kumɛ kä ca ŋä käp. Mi ɛ ɣän mi lam mi na ɛ ɣän is stupid thil mi ŋäcä. Ciɛ na dee lam kɛ waŋ kä waŋ ko̱r. Ciɛ thuɔ̱k. Kɛ gaat Nuääri thilɛ kɛ luɔt. Rɛy kumɛ kä South Sudan tekɛ thi̱n. Mɛ lɛl kɛn kä kumɛ South Sudan is nothing. Mɛ dan i̱ ca lar rɛy lɔkä mɛ ŋuɔ̱t kɛ kä mɛ gaat i̱ nyin tiɛni what a different kɛ ram i̱ ca kä mɛ ba bä näk. Ni ɛ ram mɔ ciɛ mani mi wä kɛ nyieny kɛ na ba jiäk ni ɛn ko̱r bä ko̱m wä kɛ ran näk. Ɛ kɛn bi te luth ɔ ram mɔ ba wä nyɔk cut. Ɛ jɛn ɛn dee guic kɔn thuɔ̱k ba lat kä thuɔ̱k. Kɔn kumɛ South Sudan mi cɛ rɔɔd mi cɛ jiäk ruac inäk na inäk Nuääri. Thilɛ ram ba päl ko ram mi wä ben ɛ la gat Nuäärä ba guic ɛ la kumɛ South Sudan cia bi guic ɛ la gat Nuäärä. Ko ciɛ gat Nuäärä at all. Ram mi lat nyin jiäkɛ ca bi guic mi lat nyin jiäkɛ latdɛ kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ thuruɛt. Mi la lo̱l gar Kuɔth ka lat tëëkɛ Jubɛ thilɛ mi kuc thuruɛt. La ruac nhiam nath. Lo̱l ciɛ jɛn ɛ lat ɛ da̱kɛ kɛ wiakɛ kööbɛ bökɛ kɛ i̱ everywhere. Tëë rɛy dueelɛ. Ta̱a̱ dɔl lätdɛ kɛ ŋäcɛ. The same thing ram ya näk ya käp rɛy ko̱r thil yɛ duer yɛn nɛy tɛ nak, yɛn nɛy tɛ nak kä tɔ. Ɛn mi lo̱kä ni nyieth mi cie duŋ ta̱a̱ dɔɔr ɛmɛ mɛn jiök ɛ ta̱a̱ dɔɔr ɛn ɣöö ban cuɔth gua̱a̱k go̱o̱r mɔ kɔn ta̱a̱ dɔɔr cɛ rɔ jiäk ala gua̱n tɛɛr ca gua̱n tɛɛr lɔɔkä kä ca gua̱n tɛɛr a kɔn cieŋ kuek. Thin ɛ bɛ dhɔaar a ben däk. Min dɔ̱diɛn video mɛ ma cuali wut ɛ cuali a col, ŋu cuali Thɔn Anyuak. Thɔn Anyuak. Ji̱n ca lar ŋi̱i̱c thoŋ Nuäärä kɛn ɛ ku te ruac kɛ ji̱. Cɛ nya baŋ tut mɛ, nya baŋ diw tut mɛ lat ɛ jɛ. Jɛn ŋi̱i̱c thoŋ Nuäärä. Kɔn i̱ ti la ruac kɛ yɛ ti. Kɛ kɔn gaat nyiëëtkun ɛ kä kɛ yɛn ciɛ mandɔɔŋda. Ruacni ti ri ti la nɛy ka lat ti ciɛ jiök. Yɛn tuac ti tiɛni ti ri ti cia rɔ̱dun jiök in ɣöö thäpä Nuääri. I̱ bia rɔ̱dun mathin. A lat i̱ ya yɛn ciɛ ma do̱ni thuny jɛ bia thony riöp ni bia yieny ɣöömdun. Te yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö la yiëë a ɣɔam kɛ kɛn gaat Nuääri tin jäl kɛ yɛ kɛɛl. Gaat Nuääri nɛmɛ cia bi luäŋ kɛ thuɔ̱k. Never. Bi thuɔ̱k ni yɛn pa̱nykun yɛn tuay te la wa duan te ba yɛ kulɛ no̱o̱ŋ rɛy ko̱o̱r ɛmɛ. I̱ bia ben nyieny kɛ Nuääri bi thuɔ̱k ni yɛn. Kɛ ɣöö dhɔn Nuääri la bia guɛc ɛ gua̱a̱ kanɛ yɛn kä Bentiu. Bia ben yian kä ɣith ɛ Nuäär. Yɛn pa̱nykun yɛn bär cia rɔ̱dun lat ɛ gua̱a̱. Mäni ɛn tämɛ yɛn cia dëcdun. Cia wä nööŋ ba ben mat kɛ ben dëc South Sudan. I̱ bia ben. I think a ruac kɛ ta̱a̱ dɔɔr yɛn bär ɣän i̱ bia ben kä Akobo Tiɛɛk Wol. Ɛ jɛn bia ben kɛ jɛ mɔ. Bia ben kɛ Akobo Tiɛɛk Wol. Ɣän i̱ bi kɛn wä kɛ kui̱ ŋa̱t kä kɛ kui̱ bunyä. But cɛ gua ta̱a̱ dɔɔr nyi yɛn. Kuoth dhɔaar in dap kɛ ji̱ thi̱n cɛ ruac thokdu. Yɛn gaat Akobo Tiɛɛk Wol. Rial rɔɔdun kä gua kɛ buɔ̱nydun. Bia ŋa̱c ta̱a̱ dɔɔr nyi yɛn kɛnɛ bär kɛ kam bini. Ŋa̱cɛ jɛ a gɔaa liɛŋɛ jɛ kɛ ji̱thun. Kä pua̱nykun yɛn bär. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn thok Nuäärä. Bia ŋa̱c run cäŋ a bär mi ci te rɛy Nuäärä mi wa näk. Näk a bärkun tin kɔn te bäkä nɛy. Kɛ ɣöö dhɔr anan min te kɔn thi̱n thilɛ kɔn problem. Akobo Tiɛɛk Wol yɛn bär nyuur yɛn thi̱n thilɛ bär ma ta̱yɛ. Kɛ ɣöö ɛn te ɣän ba yɛ kulɛ la lär kɛ ɣöö ɣän bia puɔ̱t. Kamɛ lɛɛr ɔ. Kɔn ɔ wa ba bɛ nak piny in Akobo Tiɛɛk Wol ɔ. Ɛ kɛn bär däm bä kɛ gaat South Sudan tin ba rɔ̱diɛn mat ŋa̱cɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö yɛn. Cia kɔn muɔ̱ny kɛ mi ci bi thuɔ̱k. Yeah, there's actually quite a bit. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa yɛn bär ni kɛ Murleni ɣöö ni tin tɛɛr kɛ yɛ. Kɛ nɛy ti la nyieny kɛ yɛn wän. Ŋäc yɛn mi la kɛn a lät. Only one section of it, but you can see. Dhɔra mi naan cieŋ bia nak piny. Wa bi nɛy jiäk dhɔr bärɔ la yɛn a kɛn la yɛn wuluuk ki̱i̱di. Gɔaa ni ɣöö lueek ɛ gaatkun. Kɛ kɔn bi coth thi̱n tɔ rɛy bärɔ mɔ kiɛ kɛ Lɔw bi coth thi̱n tɔ. In ku lut kɛn pua̱nykiɛn kɛn Murleni. Kä ruac ɛmɛ mɛ ya kuɛn ɛ wut ɛmɛ ɔ. Kä cakɔ liŋ ɛ ɣöö dee jun in cual i̱ luac ciɛr. Ca ka̱n ca ben mat kɛ dee South Sudan. Kä ɣëë dee jun mi cia mik ɣëë dee Ethiopia. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö kɔn canɛ cop ɛ lueth. Thilɛ gua̱a̱th bia nɛy la̱ny thi̱n liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kɔn puɔ̱ny kɛ kɔn Nuääri tin kɔn in wä yɛn dhɔriɛn in wä yɛn amak. Ciɛ manikun ɛmɛ ŋa̱a̱p yɛn kɛ cäŋ kuäärä Kuɔth Nhial. Nakä kɛ ciɛ manikɔ gɔaa. Ŋa̱cɛ jɛ luɔcdɛ ciɛ ji̱n wut ɛmɛ cɔal i̱ Thɔn Anyuak. Bi wuluudɛ lo̱k. Ala mi ci di̱t ni lɔcdun kɛ ɣöö Kööbɛ bia loc thi̱n kɛn Kööbɛ ni da̱rɛ wä bia kɛ jiäk kɛ ɣöö mi ci yɛn ji̱kiɛn nak piny. I̱ bia lɔ loc thi̱n. Bi gɔaa ni latdɛ. Nɛmɛ bi ŋuan ni duŋ pa̱ny wudhi̱i̱r ciaŋ ɛn bakɛ wä kä yɛ a bakɛ rɔ ɣɔakä rɛy dhɔaarun indan. Liɛŋɛ jɛ kɛ ji̱thun ba bar nɛni kɛ bar mi tekä Gambɛlɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa kɛ ji̱thun mi cia rɔɔdun mathin cɛ gɔaa. Mɛ cual i̱ website, computer ɛn la Facebook cɛ mi gɔaa la̱t. Cɛ mi gɔaa la̱t ɛn ɣöö bi yɛ rɔɔdun ben a la̱t. Cɛ gɔaa. Cia nɛy la lär bɔ bi nɛy giɛr wɛdi kɛ yɛ. Bakɛ giɛr wɛdi kɔn ji̱ Akobo Tiɛɛk Wol kɛ ɣöö ni wän kä ko̱r ŋäc nɛy ni ɣöö tëëkɛ Akobo thokdan. I̱ thilɛ mi naŋ nɛy thi̱n. But ɛn tämɛ ciɛ gɔaa ta̱a̱ dɔ̱r nyɛ yieen ɣöö ci nɛy la lär. Kɔn nɛy tin cual i̱ Ciëŋ Nyɛ Liɛth kiɛ gaat Ciëŋ Kuek kiɛ gaat Jiök. Ci nɛy la lär ɛn ɣöö wecdan ni Akobo Tiɛɛk Wol biɛ ma̱k. Yɛn a bärku kɛ Murleniku gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bia bakɛ yɛ lip. Cɛ gɔaa cia nɛy la lär. Banɛ lat banɛ ben guic. Kualɛ ŋäc in ɣöö yɛn video nan in ci nɛn kä wut in cuali Thɔn Anyuak. Ji̱n ta̱a̱ dɔɔr ŋäcni ci ji̱n thëp. Kɔn yɛn puɔ̱ny ko̱r ɛmɛ ma pay tɛɛr ɛ wi̱c ɛmɛ. Kɛ nɛɛkun in jäl kɛ yɛ kɛɛl nakä yɛ kɛn. Ni rɛy ko̱r. A lar kɛ nɛnɛ in nɛnɛ in näk yɛn, in näk yɛn Nuääri, yɛn pua̱nykun yɛn Nuääri in kui̱c mi wa mi näk yɛ ja̱ŋ rɛy ko̱r. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ ji̱ ram mi la wä cualä. La ji̱n dɔ̱ŋ ciɛ ji̱n friend kä Facebook. Cɛ te ila ŋa̱t idu cɛ bä. Ca tuac iduac ji̱ kä ciɛn ijɔk. Ruac imɔ jɛ ruac in dee kuɛn i̱ ji̱n ta̱a̱ idɔɔr nyi yieen. Mɛ rɛwdɛ. Dee lat kɛ ruac inan in pay ni pay nya lu rɔɔdɛ gak raar thi̱n. Ɛ la ɣän puɔ̱nydä ɛn la ruacɛ kɛ fɛɛr. Yɛn gaat Nuääri tin cuali gaat Nuääri tin te kui̱ kumɛ South Sudan. Thilɛ yiɛ luɔt. Kɛ ɣöö tin jiäk ti latkɛ kɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ca cieŋ ni yiëëkä amän tin kɔn te kä Akobo. Cikɛ yɛn kumɛ mi gɔaa mi bäni jɛn la kumɛ. Buɔ̱ŋ Jak, la ɣöö ŋa̱t i̱ duk cɛ bärɛ jɛ. Buɔ̱ŋ Jak, I think diɛw jɛ ci kɔn te problem. Mi ci bärɛ cɛ jɛ. La tuay jɛ ni mɛndan cɛ bärɛ. Dan tämɛ diɛw jɛ di la kuɛ jɛ mi di kula purɛ ni guamɛ. Kärɛ bek nyi kiɛr. Da̱ŋ dee ilɛ nöörɛ cɛ guamɛ. Cɛ te in ta la ya ŋa̱t la rueŋ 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 kä ci bärɛ. Dee lar yɛ ɣöö yɛn cia thil luɔt kä nɛy. Kɛ ɣöö män ca cieŋ ni yiëkä. Män tëë kap kɛ ɣöö köp cieŋ i̱. Pua̱ny ja̱a̱ni kɛ ɣöö yuɔ̱thkɛ yɛ la kɛ, ala pɛy puɔ̱t tɔ̱ ilɛt la larkɛ. Pua̱nykun yuɔ̱thkɛ yɛ. Kɔni ɣöö la nyɛ Nuäärä mi duŋ tiit ba käp. Ba yɛ kulɛ guɛl, la̱thkɛ Ja̱ŋ, la̱thkɛ Nuäär, la̱thkɛ Bar, la̱thkɛ Murle, tɔ̱ yɛn kɛ jɛn ciekɛ kɛɛl. Ku luɔtdu la ŋu rɛyda. The same thing mëë jiɛn yɛn rɛy lɔɔkä thɔ̱ŋ mi mëë däk yɛ lɔw. Nakä gat, nakä ciek, nakä wut di̱i̱t. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱ ram mɔ ma lar ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ mi ca raanda käp ɔ ca dee näk. Raandun ɛŋu lotdɛ kä kɔn ɔ? Kä jiɛn ɛ la ɣöö bi däk ni dhɔr mäni ɛn ji̱n mi cɛ ji̱ jek cɛ ji̱ dee päl. Kɛ ɣöö dɔ̱mac mi cɛ riŋ dee ji̱ bär. Ji̱n däman ɛ gakɔ. Mi cia jiäk ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn ɛ ti lat jɛ tɔ ɛn ɣöö nɛnɛ mi ca raan mi ca käp ko̱o̱r. I̱ ca dee näk. Kɛ yɛ rɔm. Kɛ ɣöö bi kɛ kɛ ɣöö dhɔn Nuäärä cɛ destroy. Tëkɛ naan mɛn te lɔw thi̱n ciɛ tëk mi gɔaa. Mi ci gat lɔɔkä mi cɛ la̱t. Ca dee päl. Cɛ rɛɛ mëëdan ëë cɛ tuɔɔk dhɔra kä Nathɛr. Mëë ca la̱t kä Nathɛr mi ci gat Nathɛr mi cɛ la̱t. Ca dee päl. Jɛn ɛn dee lar yɛ Nuääri, yɛ Nuääri tɔ gak tɔ tëë ciɛ manikun nakä kä bäkɛ kä yɛ ba yɛ bä näk te yɛn kɛ duer. Cia lar kɛ ɣän la thuɔk la ja lar. Cia kɛ dee päl. Kɛ ko̱r ko̱r. Mi cɛ ben ram ɛ ca wä käp. Mi kän ɛ käp kä cɛ dee, kä cɛ mac duec ɣän ɛ näk ram. Ɣän ɛ jɛn ruac in dee kuën yɛ. Mi la yɛn ɛ ben ri̱t kam ni kun. Thilɛ mi ŋäc yɛn. Buɔ̱ŋ jiak gan maar kuɛ duɔr kuɛ jɛ mɔ tuɔɔk kä dun. Malɛ Nyarik, malɛ. Mal mi di̱i̱t, malɛ. Jaŋ yi kɔn ruac kɛ wäär kɛ wäär dɔr la pay kɛɛr bä dhɔr. Okay. Ɛn welcome, welcome. Yeah. Ci bi jɛŋ na ti yɛ ruac kɛ nyɛ yɛn kɔth bä tɛ liŋ duɔ kä ne bɛ. Ruac ki lan ruac mi gɔaa ta kɛl ji̱ mi rɛ gurua. Yeah. Mɛ dan ɛ ca kɔ Nasir ya tɛr. Ca ja̱ŋ ti kur wi̱i̱ jɛn bäkɛl ca kɛ käp kä ca luɔ̱c Jubɛ. Mëë a luɔ̱c Jubɛ ya kä jiök yɛn kɛ kɛw. Ko kɛ yɛn dɛy ni bia lo̱c dɛy kiɛ ba inäk. Cikɛ lo̱c dɛy ya kä nɛy tɔ̱ te ya käp kɛ kɛn nak na ta̱mɛ kɛn. Yeah. Ca kɛ wä däk kä piny. Ci thaŋ ɛ wi̱i̱ rɛy lɔ kuan gua̱thni diaal kä thaŋ ɛn tɔ̱mɔ cikɛ lo̱c ka Nasir. Kä ca na näk ca män kɛnɛ gaat ca kä näk. Kɛn kä cual kɛ duel. Ɛ gua̱n tɛɛr mi ciɛ kulɛ käp rɛy ko̱o̱r kui̱ lɛ päläk di ram mi nä muɔɔr kɛn guur. Yeah. Gat mi tɔt. Kä wa dee Sudan. Ɛn nɔmɔ ciɛ dee Sudan, South Sudan mɛ mi cɔl i̱ gabila. Yeah. Ruac lat kɛ nyi yɛn kuɔth i̱ jɛn i̱ ram mi a käp ca dee näk i̱ duer ni wɛ kac. Cäŋ yɛ rɔ gɛr raar. Ci lat mi go̱rä. Ram mi a käp rɛy ko̱o̱r. Dee dhil näk thilɛ kuɔth ɛ ka̱c yɛ. Kɛ ram mi näk gat kä näk ciek kula generation. Dee kulɛ päläk ɛ di. No. Dee kulɛ päläk ɛ di. Mi ca män kɛnɛ gaat ca kɛ näk ɛ kɛn. Derɛ lɔ gua. Ni mɛ dan jɛ mɛ nyin kɔn kɛ North Sudan. Ni Arab dhɔru te gɔw te la lɛr cɛ. Ti ciɛ ta̱a̱ kä SPLM. Mɛ näŋ ni ji̱ dhɔaar yɛn generation. Ɛn amɔ kum ɣäth piɛl ɔmɔ tɛk kɛ diw. Ciɛ kum nɛn diɛl kum ja̱a̱ni. Mi tɛk gat nuɔrä mi yɔrɔ kɔ. Okay. Bi dun kulɛ kuɛn ala mi ladä. Ɛ duŋ ta̱a̱ dɔɔr ci bɛ ruac kä media. Ta̱a̱ dɔɔr ni ci mɛn cɛ lat ci liŋ. Na ka liŋ kuay la bi liŋ thodu ni kan bi liŋ kɛ up ni mi na. Okay. Mɛn dɔ̱diɛn. Ko ta̱a̱ dɔɔr cɛ kɔn thurɛt cɛ yɛn yɛ lɔw kɔ kɔn cieŋ kuek tin te kä tiɛ wun. Ɛ jɛn kɛn wi̱i̱ da̱rɛ ɔ ti bi kɛn ben bi kɛn kɛ bändak. Ɛ jɛn yɛn kɔn ben liɛpɛ nɛy a la riɛkdun bɛ cuɔl ciɛ rɛy duëël. Wow. Tiɛɛr Guɔl thilɛ buɔ̱ny mi te thi̱n. Ba kɛ ɣöö dupɛ bi ɛ ŋɛ̈thɛ bi ɛ lɔk jiɔam. Wow. A köpä. Ɛ jɛn pua̱nykun yɛ lɔk bi riɛkdun bɛ cuɔl cu ciɛ rɛy duëël. Mɛ nɔŋä kä lany. Mɛn ba bɛ lat. Min dɔ̱diɛn ɛ duŋ wut ɛmɛn kuɔl ɛ bä lat inyi yieen. Wut ɛmɔ cɛ jek lat jɛ pan ɛ tiek ɛ wut mi ca käm ca nɛp. Ala gaat nuɔ̱ɔ̱rä mëë tuɔɔk ɛ ko̱r rɛy lɔɔkä ni gua̱a̱k yɛ tuɔɔk ɛ jɛ thi̱n. Yeah. Ani jiäl kɛ kɛɛl kɛ kɛn diec ni kɛɛl ma mɛ cikɛ cop kä Akobo tiɛ guɔl. Ŋa̱t Akobo South Sudan. Yes. Ani ca wun mi di̱i̱t wun ti di̱t ti tekɛ 98 ni. Ca kɛ näk. Ca gaat nyin tiɛni ca kɛ ŋuɔ̱t. Ca män ca kɛ näk. Män ca kɛ ruëëk cieŋ ɛ tëëkɛ nyier tiɛni ti ca lany kɛn. Ci gat kɛ nyam kɛɛl yɛ wä li̱w ni kä tiɛ guɔl. Kɔŋä la ruacɛ kɛ kuäär Akobo tiɛ guɔl. Yeah. Cikɛ ciɛɛn ɛ kɛn wä kɛ kui̱ yiër ya wä käp. Lany kɛ kɛ ca kɛ guɛl wä ca gaat nuɔ̱ɔ̱rä da̱ŋ rɛw lath kɛ gaat ja̱a̱n da̱ŋ rɛw kɛ bär kɛ Murle. Kä tekɛ thi̱n kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä tɔ̱rɔ̱ ti kual käp kä Akobo mɔ. Ɛŋu ci kɛn ɛ lɛl ɔ? Ɛŋu lut ɛn ta̱a̱ dɔɔr ruac? Ci kɛn ŋu lɛl? Kɛ nyiet da̱a̱n diɔ̱k ɛ tɔ̱ ca kɛ lany ɣap. Ala nyiet da̱a̱n rɛw cikɛ wä tɛk ci nyam kɛɛl ɛ wac ɛ wä dui̱l li̱th. Mi jiɛk lɔ. Nɛy tɔ̱ dee kɛ päl kiɛ cikɛ kuɔl pay ɣöö dee kɛ näk kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣɛn ɛ mini more than gaat ja̱a̱ni tin jäl kɛ kɛ kɛɛl kɛn ɛ gaat Murleni. Dee kɛ näk. Mi kua gaatkun mi kua dhɔrun kua la lat jiäk kä ti yɛrɛ inɛn tɔ̱rɔ kä cia jiɛn. Ram ɔ dee päl di mi nya jek. Ya dee päl. Mi kucɛ guic. Na ya dee päl kɛ car. Okay. A jɛn ɛn ruac jɔɔdɛ. Ta̱a̱ dɔɔr a jɛn bɛ ben. Ɛn Akobo ni da̱ŋ rɛw a jɛn bi kɛn kɛ ben däk kɛ jɛn pay ŋuan ɛmɛ. Wa. Ɛn a nɔŋ a go̱o̱r ruacä. A bä cɛ bi luäŋ. Ta̱a̱ dɔɔr guɛn cɛni. Tɛ jɛ lat kä mɛ gɛnis. You know, cɛ wur yɔ tagi nyɛ ɛmɛ dɔɔr yɛ wun na jɛ dhɔɔdu. Mɛn ɛ wur di dee dan ɛmɛ ta kɔr mi cɔl ŋuɛn ɛ gar. Na jɛ dhɔɔdu. Mɛ da ɔ mɛ gar wei duɔl. Itɛ kɔr gar wei duɔl i ɣɔr wur di yɔl gar wei duɔl. Ɛ jɛn la wee gar wei kɛ thol kä Khartoum guɔ mɔ gar tiɛni. Wan nyieny kä mɛ gɛnis. Ɔ jɛn bi dini jɛ nhiam. Lo ram mi dini jɛ la wee näk lui näk. La guan cɛn ni jɛ. So nam ruac lat ɔ tap liŋ thok du. A bä kuɔth nhial jathin. Kuɔth nuɔr jathin. Bä ram man ɛ kɔn tin ti ci liw. Ɛ la ɣöö yey diaal iliw dak lɔr baŋ. Ba cɔl kɛ ni a ko̱o̱p mëë dan ca den ŋäc wä i̱ dee käp. Diak rɔ ni diaal kä jiɔ ko̱o̱p ɛ kɛn aspial ɛ wä yiëë aspial. Tɛɛri kɛ ta̱ŋ wä ɛn ɛ yiër jɛ thiaŋ kɛ kɛrɛ ka mith mɛn tamɛ. Ka mith rɛ yiër. Nya di dan ya cɔl nya di lɔr baŋ. Tɛrɛ rɛ kɛ kuɔth mi te thin. Ɛ bäk ɛ jɛn bɛ wei gua̱n dee bɛ däk. Kä bɛ wä ni kui̱ yiër kä wei ɛ kuam ŋa̱l ɛ dap thin. Kä ŋu kulɛ duɔth kä kulɛ tɛɛr ɛmɛ dan ŋu tɛɛr ci tɛɛr ɣöö bi wei bi ɛ gaŋ bi ciɛ no̱r bi ɛ gaŋ bi wi̱i̱ guur bi ɛ gaŋ. Ni ruac lat kɛ wi̱i̱ cɔl i̱ thɔn aŋu, thɔn aŋu, I don't know. Dhol la ruac cɔl i̱ thɔn anyuak, a dhol anyuak. Thɔn anyuak kuɛl kui̱ anyuak ni kä ruac kɛ thok ja̱a̱n ɛ. Cärɛ mi cärɛ dhol a wil dhɔr kuɛydɛ. No, wɛ ja̱ŋ ɛ ŋa̱t a bar mi ŋäc a thok ja̱a̱n, ŋäc a thok nuɔ̱ɔ̱rä, ŋäc a ɛn thok ŋäc a jɛ. Oh. Kä ruac mɔ ni tay dɔɔr ni ɛ dhɔr mi cɛ liŋ ruac mɔ ni ɛ jɛn dee rɛ ŋuɔt ɛ wä. I̱ bɛ na wä thol. Ɛn ni cɛ liŋ ɛ wä kɛn ɛ itɔ. Mi ruac yɛ lat i̱ wä kä bäk cäŋ bä tɛ kɛ wä ba na genocide kä kop. Ya, ɛ jɛn i̱ kä ba la ŋa̱t ɛ cäŋ ɛ ŋa̱t ɛ cäŋ ɛ 10,000 ɛ kɛ biɛ rɛc. Ɛn tay dɔɔr ruac mi cɛ liŋ nɔ bi diɛ nɔ ka kän ni cɛ tɔrɔ. Mi kuny yɛn lɔ ni yɛn kuɛ lat i̱ wä i̱ cak dɛ na kuɛ thok lɛ ga na kac. Ni yɛn kuɛ ram mi gɔaa bä muksul. Lakin ruac lat i̱ wä i̱ cak dɛ nɔ kän a kän. Ca disagree ni yɛn Kuoth ca mat kɛɛl kɛ ji̱. Yɛn ɛ ji̱n kuäär mi gɔaa kä ji̱n man nɛn diaal. Ŋi̱i̱c ŋɔlɔ. Yeah, Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱, Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Cuŋ ni bum. Cɛ gaat diaal, Nuɔri diaal, ka kɛɛl kɛ ji̱. Yeah, ɛ jɛn bɛ kän ɛmɔ thil dee diɛn dɛm. Thank you, thank you. Yeah. Ani ci lɔny na tɛth, ci lɔny na tɛth. Yeah. Ani jɛ gua bira ku gak ra la nyuth ni dee ran ba lɔk. Yeah. Kan wi̱c jɛ guɛt dɔɔd wala tam ina ŋu. Thil iri wi̱i̱ gua gak da. Thil i problem. Ala kɔn diɛl kɔn kɛ problem tɔ kɔn thin ala ku dhɔaran jan thin. But cɛ gɔaa yɛn Nuɔri diaal. Nya Kuɔth bä ca raan pen kɛ ŋa̱t, ca raan pen kɛ manydɛ ti ram mi guan yɛn ciɛ ɣöö nɛnɛ ti kɛ duer mi di̱i̱t mi te thi̱n mi latdɛ. But gaat kɔn ci kɛn dhɔran kui̱c mi wakä ben a pal kɛ bi kɛn ti jiɛk lan muɔr. Thilɛ mi guɛcä mi la ɣöö dɔ̱ŋ di lo̱k ɛlɔ̱ŋ bi rɔɔdu gak raar te ram kɛ ti kɛ manydu bä ma ɣän cien bi lem. Thilɛ mi kua bɛl kä ji̱ lɔ̱ŋ. Ji̱n yɛ kɛ pal kɛ ɛn puɔ̱nydɛ ɣän i̱ cakɛ dee pal thilɛ kɛ luɔt. Ko̱ran la jiɛ pal kɛ ɣä mɛn la lut ɣöö nɛnɛ dee ram mi la ran dhuaar derɛ te rɛy ɛn mini. Ɛ ɣöö ram mɔ bɛ na fa tɛk. Ɛn gat kɔn diaal mi ci tëkdiɛn ku la ɣöö ku kɛn wi̱cdɛ la luɔc kɔn ɛ ɣöö bikɛ ku la feel comfortable i̱ kɛ ɣöö ca kɔn näk i̱ ca dhɔr i̱ ca däk. Thilɛ ram dee mat kɛ kɛ. Ciɛ ɣän ciɛn dee mat kɛ kɛ. But ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ kɛn ɛ ŋäc ɛn ɣöö dhɔr kɛn kɔk kɛn ɛ kä ca kɛ pa̱t raathin. Gaat kɔn mëë thaar ɛ däk Nathir cä lat gaat ti ŋuan cä kɛ jiök kɔn gɔw ni nɛy kɔn nɛy ti nanan ti. Yɛn pua̱nykun yɛn nɛy tin te thiäkä te yɛ rɛy rikä. Kä tëëkɛ riet mi ca kuɔn ni gua̱a̱r lieth man jurä wut i̱ cɔal i̱ Col Thɔn. Cia lar nɛnɛ mi ken kɔn ni iti kɛ thil ram mi gɔaa mi can i̱ jiäk thi̱n kä ni iti te gua̱a̱mɛ, ni iti te gua̱a̱mɛ kɛ ŋa̱a̱ni kɛ pua̱nykiɛn. The same thing ɛmɛn ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä Akoba. Ni ɛn puɔ̱ny löl. Ɛn ni jɛn ciötdɛ ni ca jɛn picture ni ca wä ni wä nhial. Dinɛ ca go̱o̱r wut ɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t i̱ lur wec kɔŋ. Mɛl ana lur ni tëë naŋ kɛ lɔw. Tëë ci thiac tëë ca rɔ̱diɛn bar ko̱n Nathir. La ruac ɛ wee lath kä airport. La cär ni ram mi kɔŋ man. Ɛ kɛn ci luny jɔk ɛ walɛ ti. Ca dhɔriɛn ben däk. Ka̱n ɛ päl. Kä jɛn in ca nyuɔth ɛn ɣöö ɣɛɛ enemy. Ɛŋu ku la benefit kä kɛ mɔ kɛn gaa dhɔaran mi dee benefit. Kä kɛn kɔn thok kuɛth ɛ peth ɛn ɣöö nɛnɛ mi ca raan jiäk ca bi dhil ɛ pal kɛ. Bi kɛn ɛ dhil ŋa̱c ɛn ɣöö di ɛn ɣöö kɛn kɛ ɣɛn ɛ mini nuɔ̱ɔ̱rä kä kɛ ɣɛn ɛ mini jäŋ ɛmɛn tekɛ kɛɛl kɛ jɛ kiɛ juut diaal ɛn kɔn te kɛɛl kɛ kɛ ɣöö ɛn tämɛ ci ɣɛn ɛ midan cɛ lɛ la ja̱ŋ kä ruaadɛ. Ci ɣɛn ɛ midan ɛ ba̱r. Ci ɣɛn ɛ midan ɛ ŋa̱t ɛ Murle. Kɛ tɛɛt in kɔn in ca include rɛydan. Aŋa ci kulɛ duɔth jɔr kä South Sudan. Thil ram mi te jɔr include kɛn gaat kɔn kɛ ɣöö gaat kɔn thil mi luäk kɛn kɔn. Kɛ ɣöö raan mi la lɔc nath ɛ kɔc kɛ jɛ. Cieŋ ɛ pan ɛ dak rɛy lɔɔkä duŋ ca di̱t ca kä gaŋ. Ɛ kɛn ca män ca kä gaŋ. Ci kɛn ɛ lar ɛn ɣöö go̱o̱r ni kumɛ. Ala ɣöö dee nyieny kɛn kɛ ɣac ɣöö mi tëëkɛ gat mi rɔɔdɛ wä mat ko̱r cieŋ ba wä näk yɔt tekɛ cuɔ̱ŋ kɛ wä cɛ rɔɔdɛ mat ko̱r. But ci kɛn go̱r ri kumɛ. Ci kɛn ni ti go̱r gaat. Ti ku rɔɔdiɛn lɛ wä kɔak i̱ kɛ ɣöö ca män kɛn gaat i̱ ca kɛ näk i̱ jɛn bi lɔcdiɛn tɛɛth ɛ kua generation diɛn kua li thuk. Bi ku lɔ duɔth ala ŋa̱ni. Ciɛ mɛ ruac ɛn ta̱a̱ dɔɔr nyi yieen ɛn ɣöö riɛk a kööbä ni da̱a̱rɛ wä bɛ cuɔl yɛ ri duël. Where is go? Kɔrɛ ilɔkä ci kɛn a däk ɛ ruɛt i̱ ca kɛ däk mä, ca kɛ tiath mä pi̱w. Kä jäl kɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛy tɔ̱ ku mi niŋ diɛ la ŋu mi ca wee guɛc ci jɛ dhɔn wärä. Mi niŋ diɛ ni lö ŋu. Kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ci ka ti thil luɔt. Da̱kä dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ tekɛ thi̱n. Na ci lɔcdun ɛ tɛth ni kɛ ɣöö nɛnɛ raandun mi jälɛ kɛɛl kɛ ram mi ɣɛɛn mi dun. Ɛ yɔp ɛ yɛ pɛtɛk. Kä gaat kɔn ku la bo̱n thokdiɛn yɛ ruac in jiääk in la ta̱a̱ dɔɔr nyi yieenä. Nɛy tɔ̱ cikɛ qualify ɣöö dee kɛ päl kɛn kɛ qualify ɣöö dee kɛ näk puc. Buɔ̱ŋ jiak ama ŋa̱t yɛ ala ɣöö dee ilɛ lɛl i̱ jɛ ciɛ jek yɛ kä rɔ kuɛth. Malɛ Nyaköör. Ɣöö Nyaköör malɛ. Malɛ, malɛ, malɛ mi di̱i̱t. Thil i̱ riɛk, thil i̱ riɛk, bɛrkɛ. Thil i̱ problem. Ba ji̱ liŋ ba liŋ jɔc jɔwdu lɔŋ. Yeah. Yeah. Malɛ, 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 yɛn ɛ riɛl a takä la̱a̱c. Cia puɔ̱nydɛ cia bi nɛn ta̱kä. Nanɛ ka kɛlɛ mi cuɔ̱ŋ jɛ piny. Ala wä nɛnɛ mɛn, tämɛ yɛn ji̱ mi kä tiak gua̱a̱mɛ kä wuɔc. Liɛŋɛ jɛ ɛn ta̱a̱ jɔwdä. Liɛŋɛ ji̱. Liɛŋɛ ji̱. Diɛw jɛ liɛŋ ji̱ nɛ kɔn diaal. Wä yɛn ji̱ mi kä ji̱ mi nak ala wä cɛ ca. Ala wä ruac ala di mɔ jɛn gua̱dɛ. Duŋ ci nya luth cɛ ruac ɛn bat ka ka̱n jɛ. A jɛn gua̱dɛ ruac ɛn lat kɛ nya luth wä dɛ lar dee na yiëk pal. Carɛ bä dɛ yiëk carɛ nɔ dee na pal. But wi̱c muɔ̱ɔ̱n min dɔ̱ŋ dee mat yɛn ɛ diaal ci ruac ɛ kul lat ji̱ nya ri go̱o̱r lar jɛ wä cakɛ dee pal. Ala wä cakɛ dee pal. Ti̱ti̱ mɛ ci tuɔɔk kä kɔn ɛ. Cɛ tuɔɔk kä kɔn kärɔ̱ cɛ tuɔɔk. I̱ thurun la kɔn ka liŋ tëëkɛ nɛy ti ca kɔn lɛl jiäk. Ca nɛy ti ni kɔn ca bi ka nɛy ti jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi ka nɛy ti thilɔt. Jɛn wɛy mi cieŋ wɛy mɛ. Wɛy mi cieŋ wɛy mɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ. Gua̱n tɛɛr mi cɛ mi cieŋ ɛmɛ cɛ lat. Gua̱n tɛɛr run. Ala wä nɛnɛ mɛ la ja luäŋ. Ɛ wä yɛn bia rɔ mɔ cɛ system. System mi ciɛ mɛn kula system mɛn te a i̱ wä thi̱n tɛm. A i̱ wä kula kuɔr ya bol mɛn ku kula tɛr kɛl kɛ cam ni. A jɛn tekɛ tɛ lɔw, a jɛn dee tekɛ lɔw. Cikɛ cam ni cikɛ nɛy ti ca käp rɛy kuɔr, cikɛ ŋä dɔ̱n nak. A jɛn ku kɛn la loc jɛ, wä luɔc rɔɔdiɛn ɛn tɛmɛ, ɛ kɛ gat cieŋa, kɛ ca näk ɛ cieŋa. Ca gat cieŋa, näk ɛ gat cieŋa. Ala wä nɛnɛ, mɛ la na näk na kumɛ, mi la kumɛ, mi ci rɔɔdɛ rialikä cɛ lar bɛ ko̱r bɛ yik tɛt, la kumɛ dɔaar, kumɛ riabol. A jɛn dee nɛy tɔ̱ni dee kä käp dee kä näk. Kɛ ɣöö mɛ lätdɛ, ŋäcɛ mɛ lätdɛ. Ɛ? Lätdɛ ni mi lätdɛ, mi ŋäcɛ. But kumɛ a i̱ ɣöö, a jɛn tëë kɛ peace kɛ tha̱a̱ŋ nath rɛc, tha̱a̱ŋ nath raar, tekɛ kɛ peace kɛ kiɛ. Thilɛ wɛy mi dee kɛ na näk. Cäŋ lat kɔn ɛn tämɛ nɛn dee na näk gat dee general kɔn kɛ na näk. Kä a liŋ ɛ mɛn lat kɛ jɛn ɛ Nyaköör. Ala jɛn kɛ ala Nyalul bee ben mat ni duundɛ. Kɔn mɛ lat ni duŋ ta̱a̱ dɔɔr nyɛ yɛn. Video ta̱a̱ dɔɔr ni cie jak. Okay, kɛ mɛn de mɛ rɛw dɛ, ni tëëk kɛ dhol mi ca käp ca näk. Kä kɛn dhol lɔɔkä. Ala kun a lɛ riak i̱ ca dee näk i̱ dee päl. A jɛn kuny Nyalul la bä lat. Ya, ɣän ka̱n nɛn. Ba bɛ liŋ ni jɛ kɛ ruac mɛ kuɛn Nyalul mɛ. Ci na ruac cin cɛnɛ. Ama no̱ŋ riak nan, ci riak nan kä ruac la ja lat kɛ ni all the time ni ciaŋ. A wä nɛnɛ na ca näk, ca na bi näk. Ala wä nɛnɛ cam ni tin pa̱ny cam ni cieŋ ala tɔ kɔn ku jal kɛ bi̱i̱ni baŋ. Guam kɛ mac ti ci ma dee. Ci kɛn na dee näk run la kɛn a wa loc puɔ̱nydiɛn ala wä. Ala kɛn kärɔ gat cieŋ a gat cieŋ a ba la di ji̱ lar mi a guam cɛ rɔɔd la kɛ jɛn juɔk pay wä. Ala wä gat dämaar cɛ ben kä ma taar cɛ yio̱w cɛ kɛ ben kä. Mɛ cikɛ wä ko̱rɛ nhiam ɛ tɛɛr kɛ kä bur ŋu cualɛ di. Bur bi. Bui. Oh, mɛ tɛɛr kɛ bui. Ca raan näk thi̱n, ria Nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ näk thi̱n, la Nuɔ̱ɔ̱ri government. Mɛ ca Nuɔ̱ɔ̱ri government näk ɛ. Ala wä te ciɛ mani kiɛn tekɛ kɛɛl kɛ kɔn kɛɛl kän kui̱ yiër kän tiɛɛr guɔ̱ɔ̱r ci na ben kui̱ buny mi lɛ. Cikɛ bi rom kɛ na. Kɛ dholi ti jiɛn kän kui̱ yiër kän tiɛɛr guɔ̱ɔ̱r nan bä kɛn kä ŋa̱t kä matar. Ala wä nɛnɛ ci dhol ben ŋi̱ny ni na. Dhol ca däman ben näk pan kä jɛ. Cɛ lar wä nɛnɛ jɛn bɛ dhol tɔ bɛ kɛ näk. Dhol tɔ bɛ kɛ näk jɛn kɛ mac. I̱ jɛn kucä nak kɛ däman tini te thok duël nɛn tɔ̱tɔ̱ tekɛ. Mi ci gat däman rɔ ku lat däman thaŋ jɛ kɛ wäär cɛ jɛ ɣɔɔ. A jɛn ci tuɔɔk kä yɛn ɛmɛ, cɛ jɛ ya jɛn lät gua̱n tɛ̈r. Ɛ wä bun nɛy kɛ romdɛ. Ŋa̱ni ɛn tɛmɛ cakɛ delay, ŋa̱ mi ci nɛy ti ŋuan ben ɛ ca mac ben ka̱n tɛmɛ. Ca dhɔl tɔ̱ ca wä kɛ cikɛ ben kä matar. Mi bɛ kɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r jälɛ ɣɔ̱k kiɛ tëëdi ci nɛy luɔt ɛmɛ ŋa̱c bɛ kuɔ lat kɛ ji̱ matar. Ɛ mi cieen ɛmɔ no̱ŋ ŋu ɛ jɛ ruac ɛ kuɔl ɛ kuën ji̱ tɛmɛ. Ɛ wä system ɛmɛ mɛ ci ben ɛn tɛmɛ jɛn system ɛ la gua̱n tɛɛr a lät mi go̱o̱r jiɛ wä nɛnɛ yɛn ɛ tɔ̱ bɛ yɛ destroy bi yɛn ɛ nɛy bi cɛ luɔt. Ban mi la ya luäŋ wä nɛnɛ ria bol kun ti dɔɔr mi lät kɛnɛ la wä lät kɛnɛ mi lat kɛnɛ nɛnɛ thilɛ pi̱n ti thi̱n. Alo ba thok kul lat kɛ mi dan. Okay, kä dhol ɛmɔ ɣän tëë kui̱ yiër kä tiɛɛr gol ɛn yɛ puɔt kä Akobo. Tëë kui̱ yiër kä tiɛɛr gol ɛ jɛn cä kɛ kul jiök kä yɛn a. Jɛn ca jiök ji̱n duŋ a ko̱ ben tämɛ. Ciɛ dee lat kɛn lat mɛ ni ji̱n dee näk ni puɔ̱n cɛ kulɛ jiök kä däman. Mëë näk kɛ naan ni kä Lɔw raar mi. Ci la̱t ɛmɛn ni ben ni kä Köpɛ kɛ nɛy di cɛ kulɛ näk tɔ kä ka̱n näk ka̱n ben go̱o̱r ɛn tämɛ. Ti dämuɔr tëë näk nath ni nɛy tëë ca näk. Ti dämuɔr näk nath in tämɛ ruac na wä bakɛ ji̱ näk. Mɛ kuɔl ben go̱o̱r nath ɣä in kui̱c ɛmɔ kui̱c ɛnakɛ däman thi̱n kä thok duël ɛmɔ thi̱n kɛn gaat tɔ̱ kɛ gaat thok duël ɛmɔ bä näk thi̱n. Cɛ jiön ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ la gua̱n tɛɛr alɛ. But yɛn ŋäc mɛn lät yɛn ɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri wä gua̱n tɛɛr ci set up right now. Ci set up. Ko bia rɔɔdun kulɛ näk rɔɔdun. Ko bɛ kula free. Ko jɛn la tay dɔɔr ɛ cɛli. Jɛn kualɛ jiök ji̱ wä nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi ci gua̱n tɛɛr yɛ lät kɛnɛ mɛ. Ala wä nɛnɛ kumɛ dun ala kumɛ te dɔɔr ala kumɛ ri abol jɛn la mi ciɛn ɛmɛ la ala dɛ. Te mëë dan ɛ te kɔn dɔɔr la asiali asiali mëë tɛɛr kɛ ko̱r kɛ jɛ. Kɔn gaat dee ti thit ciɛ kɔn gaat dee ti thit. Ala wä thil mɛ ka̱n la. Thil ram mi pal kɛ thil mi kal. La dua̱c kɛ na mëë dan ca nhɔk wä na rɛɛ. Alo wä nɛnɛ ca nhɔk jil na kɛl kɛ kɛ mi ca jiäk ca ithil ba inɛ. Cua tuay mɛn wä nɛnɛ cua la lɛ wä piɛth. Ŋäc yɛ nya ko̱r min biök. Mɛn ladä ciɛ jɛn. Bi kuan man ni riɛdä. Ya. A ruany ni. Lɛ luäŋ wä banɛ ko̱r jɛ la banɛ luäŋ bɛ cop gua̱a̱dɛ jɛn wä gaŋ na mëëda. Gaŋ na mëëda. Ley tëë kɔn tëë te dɔɔr ŋäc cɛn mëë lɛl kɛn. Ɛ jɛn ɛ wi̱n kɛ kɔn ɛmɛn tämɛ kɛn jɛ lap kɛn kɔn näkä. Nyɛ dɔn lɛ ni dɔn. Mɛn cɛ ku cop kä wä nɛnɛ puɔ̱nydɛ la wä nɛnɛ ci nɛ kɔn mɛn pɛn piny kɛ pɛn piny ɛmɛ. Mɛ sap di̱t ɛmɛ. Ɛ jɛn no̱ŋ mɛ sap di̱t ɛmɛ, ɛ jɛn do̱ŋ dee ku go̱r dee lar, ɛ jɛn no̱ŋ mɛ sap di̱t ɛmɛ. Cäŋ lar kɔn ɛ, i̱ dee kɔn kɛ näk ci wä ŋi̱c kɔn ɛ nɛ kɔn mi cakɛ dee näk. Kɛ ɣöö kɛn ɛ jäl kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr kɛɛl. Tɛn ti kua kɔn dɛmɛ, ti kua cieŋ dɛmɛ, ti kua duɔ̱m nyuɔ̱th. La ka nakä. Nyɛ South Africa mëë ku ji̱ kɛ survive mëë dan. Ɣöö cua ci kɛn kɛ näk, näk kɛn kɛ. Jɛn ku yɛn a survive ɔ. Kɛ ɣöö bikɛ kulɛ dua̱r. But mi kɛn yɛn kɛ näk. Kɛn yɛn moc kɛ lɔw. Ku la ji̱ duaar, ji̱ duaar, a riel ji̱ duaar. Ma ba yɛ mɛ sap bi yɛn fik. Jɛn no̱o̱ŋ mɛ sap a di̱t jɛn gua̱a̱th tɔɔt mɛ go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ dee ma thin yɛn ɛ diɛl ti. Alo cieŋ daar kɔn ɛ dee kɛ näk. Alo ca mi kärɔɔdiɛn cikɛ rɔ dee luäŋ kɛ näk kɛ cɛ lɛ kɛ lɔ. Jɛn amɔ. Tay dɔɔr. Alo wä nɛnɛ bɛ ruac mɛ bä lat jɛn. Nya ko̱r ɛn ŋäc yɛ ram ɔ ciɛ näk cap ni ɛn ŋäc yɛ ŋa̱t yɛn ni tin tɛr kɛ ko̱r kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ci cap ni kulɛ wä liam ni rɔɔdiɛn rɛydiɛn. A ɣöö cap ni a ɣöö ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛ gaat a ko̱ba. Mɛn bi kɔn a ŋa̱c. Mɛn dec inan ëë dec ɣa̱c ɣöö ɛn a näk nath ɔ. Ëë dec ɣa̱c ɣöö mi gaat a ko̱ba. Ni ɛn dho̱l ɛmɔ mi ŋa̱c puɔ̱nydɛn tɛn dee lar a loc kä ŋa̱t kä a ko̱ba. Kɛ ɣöö mi bee ben na, mi bee ben nyieny kɛ naan kä tiɛɛk wol. Kä cɛ puɔ̱t i̱ kɛ ɣöö mi ca jiäk ca dee päl jaŋ ni ɛn dɔɔk däman dee dɔɔk däman a bär mi tëë ko̱r. Ɛmɛ ŋa̱c puɔ̱nydɛn tɛmɛ dee lar a loc kä a ko̱ba a jiɛn kä a ko̱ba tiɛɛk wol. Mi wä na kä thuɔ̱k ni dee nak kä a ko̱ba. Cikɛ näk a li. Näk kɛ kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö tin kɔn tin kula gaat a ko̱ba kɛ ɣöö ca kɛ cɔl gaat a ko̱ba. Ɛ different. The same thing. Mɛn ɣän go̱o̱rɛ di lar i̱ la for example. Gaat Gaajiök ti la wuni dhɔaara kä ɣaa thial i̱ mɛtdan. Ca rɔ̱diɛn kɔn bar. Tekɛ rɛy bo̱o̱dɛ kɛɛl jiɛn kɛ wäkɛ kä Nathɛr. Ma cikɛ gua̱c kärɔɔdiɛn ɔ kɛ ɣöö ci politic diɛn cɛ te ciɛ kɛɛl. Ci kärɔɔdiɛn ruac mac. Ca rɔɔdiɛn näk. Kɛn ni nyieny kärɔɔ. Kɔn itin la ji̱ Nathɛr kɛ ɣöö näk kärɔɔdiɛn kä ŋäc kɛ jɛ a jɛn gan ŋak nɛmɛ gat thok duël ŋakni nɛmɛ gat thok duël ŋakni. Bar kärɔɔdiɛn ka ma ka̱a̱k in daan kɛn ɛ ji̱k mi̱i̱r. Kɛn i̱ bä luɔc rɔ kɔ nyieny kɛ wä kumä. Go̱o̱rɛ jɛ kɔn banɛ thuɔ̱k mi bi duɔɔr a riny kɛ jɛ bi kɔn a lat. Kɔn jɛn bi gui̱ny ni ɣöö kɛ kɔn ɣa̱li. Okay, mi wä kɔn wä ben kä ɣa̱li. Ala gaat dhɔaaran tin kɔn cuali ɣa̱c ɣöö tin cuali ŋa̱di tin cuali White Army. Jɛn thilɛ kɛ jiɛl kɛ ni ri kuɔl pay wä mi ya jiɛk bay näk. Thilɛ kɛ rul, thilɛ kɛ ŋuɔ̱t. Wä ka̱n kɛ ŋi̱eec kɛ ŋuɔ̱t. Aŋuan ni ti tekɛ kumä la ka ŋi̱i̱c kɛ ŋuɔ̱t kä wä mi ya ran käp ko̱r ba yiɛn. But kɛn dhɔl in kɔn thilɛ kɛ ŋuɔ̱t pek kɛ wee ya gua̱n tɛɛr yɛn jiäk ba dhil näk. Mi ɛ kumä ni a nyiec ni kumä kɛn ɛ kumä. A ji̱n la yi wan nak kɛ dueer ku ca yi kɛ luk kä kɔn la jɛ yɛn kɛ kä jiɛk. But kɛ ɣöö kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ɣän la rɛ tekɛ thaar jiaath kɔɔdiɛn ɣöö ba i̱ dhil näk kɛ kɛn thilɛ mi latkɛ kɛ ɣöö ka̱p ji̱ rɛy ko̱o̱r, raan mi ka̱p ji̱ rɛy ko̱o̱r ɛ kɛn ɛ jɛn ɣöö ba i̱ päl kiɛ ba i̱ näk. Ɛn ɛmɔ ciɛn ɛ guic ɣöö dee kɔn ɛ bä luɔ̱c rɔ̱dan. Kɛn gaat kɔn mi lar kɔn ɛ gaŋ kɛn dhɔran, gaŋ dhɔran kɛ ŋa? Gat dhɔran mi ci wä jal kɛɛl kɛ enemy dan ŋot ɛ enemy kä kɔn ciɛ gat dhɔran ɛn tɔɔl. Kɛ wëë ben la gat kumɛ South Sudan. A cia bi ben guic yɛ gat lɔɔkä kä a cia bi ben guic yɛ gat dhɔran kɔn in cɔal ji̱ käny. Kɛ jɛn wëë ben la enemy kä kɔn. Mi cɛ i̱ jek cɛ i̱ bi päl. Ɔna mɛ dɔ̱ŋ yɛ ku math. Ala wä nɛnɛ kɛnɛ ciɛ mandan lɔ banɛ lar jɛ kɛ wä nɛnɛ kɛnɛ ci luc rɔɔdiɛn ciɛ mëë ca tɛrɛ dhɔaran te kɔn kä gaat ni kä Nathɛr kɛn kɔn ruac cin kɛ ŋäc kɔn nɛnɛ ti cikɛ kɔn näk. A yɛn te ran kä gat thin ni kä kɔn te ram dee bɛ ruac. Ala wä nɛnɛ te kɔn ŋä nani ni rɛy rɛy kɔn cɛ ni la dee ni gat nuɔr thin mɛn yɛ gat kɔn kɔn gat jiök. Dhɔran kä Nathɛr yakä näk mä män kä mëë dak jɛn kuac luath than yakä näk mä nyiek kɔn tëë te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn te mɛ ruac in go̱o̱rä dɔ̱ŋ dee mat rɛydɛ la bä la̱r i̱ jɛ kɛ kɛ lɔw la wä yɛn ci marä ni lɔw. Cuarɛ naŋ puɔ̱nydun ɛ ko̱r mɛ. Go̱o̱rä mi jiäl kɛɛl kɛ gua̱n tɛ̈r mi cɛ i̱ jiäk ruut muɔr cɛ i̱ päl näk ji̱. Ala wä nɛnɛ cuarɛ luc ɣɔ̱kun i̱ ci ŋu ci ŋu. Ŋa̱cä ni jɛ ko̱r mɛ cɛ bä raar ram mi bɛ bä näk ciɛ dee päl. Ala wä nɛnɛ mi ciɛ jiäk kɛ nhiam jɛ yi̱k näk. Amäni cieŋ ci pi̱i̱th ben kä kɔn kä Junub ɛ ko̱o̱m ɛ ci tuɔɔk ɛn tämɛ. Ɛ jɛn mëë lar nɛ a lar nɛ Junub Sudan banɛ rɔ näk thi̱n. I̱ bi duɔth ni nɛy ti tɔt tɔt kä lɛ. Nɛy lɛn a kɛ kɔn kɛɛl ci ben mi thuk kɔn ɛ tɛn. But cuanɛ luc rɔɔk kɔn. Ɛ jɛn ɛn luäk ɛn dɔ̱ŋ dee nyɔk mi mat ɛ yɛ mɛn ba rɛy la yɛ kɛ jɛ. Ɛn ɣöö yɛn puɔ̱nykun ŋa̱cä jɛ ɣöö cäŋ ni jɛn tay dɔɔr lan tay dɔɔr my brother. Language cɛ kuɛn jɛn language la lat kɛ ram mi ca kɔk. A gua̱n tɛ̈r mi ci kɔk ci kup ci mori kɔ gaat ku nɔ mɛr wala kan ni ma gaat ku ma ci mori. Thilɛ ram mi päli kɔ yɛn ji̱ a gaat kɛn kä yɛ nan thilɛ dɔ̱mac mi duec yɛ jɛn mi dee gaat kɛ ben ŋic jɛ puɔ̱ny yɛ tay dɔɔr ku näk ni community. Ɛ jɛn a mi cua ja pal kɛ cuarɛ luc ro̱dun cuarɛ loc puɔ̱nydun. Ɛ jɛn duac in go̱o̱rä dɔ̱ŋ dee mat yɛn ɛmɔ. Ram mi ca wä näk run kɛ bɛ kɛɛl kɛ kumɛ la ran kumɛ. A ko̱r a ko̱r ko̱r mi nyieny yɛn yɛ ran ci ran a päl ram mi nyieny yɛn yɛn di. Kɛn dɔ̱mac ci wä jɛ ji̱ jɔ ca dee ciɛ dee wä ŋic jɛn ɛmɛ i̱ däma kä bi kɛ ram ɛmɛ gua̱n tɛ̈r. Jɛn guɔ̱t tɔt ma ba rɛy lanyɛ kɛ jɛ mɔ kɛ jɛ mɔ jiök ni yɛ wä nɛnɛ cuarɛ luc rɔ. Yɛn ruac ɛmɛ ciɛ lɛ wä liŋ ni jɛ kɛ ca wee. Gatdä man pan kä jɛ la wä nɛnɛ cɛ yio̱w bä naŋ la wä nɛnɛ. Jɛn kuc kuc ɛ la lat ɛmɔ. A ciɛ lɛ wä liŋ ni te lan a wä lan ni kɛ kɛ ca wee lat kɛ ni kɛ thilɛ. A la but kɛ dee dɔaar tekɛ rom dhol mɔ. A la wä liɛt ni näk na jälɛ mac. A la wä nɛnɛ a jiɛn kulɛ ben tekɛ ruac ca kulɛ lat dan kɛ cɛ liŋ kä video la. Ci yɛn puɔ̱nykun yɛ lɔ cuɔt ɛ luc rɔ. Jiɛn la gua̱n tɛ̈r a lät ni mɔ ruat. Bɛ bɛ ben luɔc yɛ bɛ bia kulɛ gak kärɔ̱dun jɛ ciɛ nyieny bɛ cu ben bɛ ciɛndun ben tɛk ɔ ba. Ciɛn tämɛ cɛ cieŋ cɛ tɛk ɔ ben ciɛ nan yɛ kɔn ji̱ yɛ thi̱n cɛ tɛk ɔ ben tɔ cɛ rɛy lɔ kä cɛ däk. Mu yɛn lan wä nɛnɛ wä yɛn lan ca weni kɛ wä cieŋ wä cieŋ. Ala bi gua̱n tɛ̈r yɛn kä näk yɛ rɔ̱dun bia yourself power. Ala wä guɛcä ni wä puɔ̱ny gua̱n tɛ̈r cɛ ben. A dɔɔrun cɛ däk gaatkun rɛy dɔɔr puɔ̱nykun rɛy dɔɔr. Cɛ kuɔth kɛ nɛ bär wunikun diaal kɔn jiäk ni kɛn bär. A ci bär lar wä ba cieŋ ka̱n. Ca naŋ thi̱n mɛn kum dec bär nan te ro̱l buni cikɛ rɔ mat. Tekɛ lɛn mi ba ka̱n lat kɛ dho̱l nan. Lɛn ni ka̱n kɛ ala wä dho̱l nan. Cɛ lat clear. A jɛ lat ɛmɛ nan ciɛ pek. Ala wä nɛnɛ can ni wä puɔ̱n ɛ ca lar ba kɔn wä kä lɛn ca lar ni wä wä cɛ kɔn kä lɛn. Wä cɛ yɛ kä lɛn yɛn wä kä lɛn ba yɛ wä kä lɛn kä ca yɛ wä kä lɛn tämɛ. Cɛ ri yɛn kɛ wä nɛnɛ ɛ bi yɛ rɔɔdun depend kä lɛn ni di rɛy lɛn kɛ wä cɛ cop kɛ ca lar cikɛ cop gua̱diɛn. Cikɛ ka̱ny. Cikɛ ka̱ny ni cikɛ lät ɛ tämɛ. Ca yɛ plet kä lɛn. Ala wä nɛnɛ Latdä kä wä nɛnɛ puɔ̱nykun yɛn puɔ̱nykun la wä bia te rɛy lɛn ni di bia rɔ gaŋ di. Cuarɛ luny rɔɔdun rɔɔdun kä rɔɔkun kɛ nɛɛkun ca kɔk tɔ. But ɛ gua̱n tɛ̈r mi ɛ cop cieŋ ɛ jɛ cop cieŋ ɛ cɛ wä rɛydun. Thilɛ mi la pälɛ. Ɛ jɛn ɛn ɛmɔ thilɛ mi pälɛ. Bɛ yɛ kok rɔɔdun kä rɔɔkun bia rɔɔdun destroy. Jɛn ɛn ɛ thilɛ rɔɔdun tomorrow. Ɛ jɛn ruac ɛn go̱o̱rɛ den ɛ ɛn ba kɛ cop kä wä cop. Nya kör ŋu ci ŋu dun ŋu kɔ. Nya kör. Ma ciɛ te mi yi gak rara. Liŋ yɛn ɛ. Ɛn liŋ yɛn ɛ. Nya kör te mi yi gak rara. A cieŋ diɛ jɛ te ram ci yɔt kä. Bi lɛ ben ji̱ rɛ nya kör. Nyɔk. Te yi gak rar. Okay, an gak rar. A nyɔk ci bä rɛc a nyɔk kɔn tɛ. Yeah. Tëë ram mi ci yuat, tëë ram mi ci yuat. Jɛn gua̱a̱p ruacdä pek thi̱n ɛn ɛmɔ. Ala wä nɛnɛ ba bɛ jiöni kɛ la wä kɛn ci loc puɔ̱nydiɛn, kɛn ci loc puɔ̱nydiɛn kɛ wä tɛn lɛ dee la wä. Cuɔm kɛ kɛn ni kä Jubɛ kɛn nɛn ca kɔk kɛ yök. Inɛnɛ i̱ cieŋ wu cieŋ wu kɛ wä bikɛ kulɛ nyieny kä rɔɔdiɛn. Jiɛn ɛmɔ cuarɛ luc ɔ, cuarɛ luc rɔɔdun. Go̱r wun ɛ wä bi yɛn kulɛ self power. Yɛn a gak kärɔɔkun bi nɛy den bä dhɔrun bä destroy cɛ mi a ci nun destroy. Bikɛ cu ben ben free kɛ cia lo̱c rɔ kärɔ. Nɛ wä ram mi jiäl kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr. Ala wä gua̱n tɛɛr. Mi cɛ dämaacdɛ yɛ jiäk. Yɛn te mɛ näk kɛ naan ni rɛy lɔɔkä ni mi. Di̱i̱t mi la̱t a gua̱a̱m mi thilɛ ram mi päl kɛ nɛn te. Ya, ɛn dee näk naat kɔn ala wä tekɛ thi̱n kɛnɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱. Jɛn ruacdɛ mɛn ca lat a pac dɔ̱. But ŋa̱cä ni jɛ ɣöö nɛnɛ puɔ̱dun ka̱p ni ro̱o̱dun a buŋ. Tuɔ̱ŋä ci kɛn ɛ jek gua̱c ci kɛn ɛ jek thi̱n a. Bia rɔ yiëk di thɛm kɛ. Kɛ bä kɛn a la ji̱ tɛɛru. A cäŋ gat mi daap ji̱n bä kä cɛ ben kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr cɛ i̱ bi päl cɛ i̱ dämaari ji̱ bi ben ŋi̱i̱c. A jɛn ruac ɛn go̱o̱rä dɔ̱ŋ dee mar yɛn ɔ cuɔ rɔɔkun luuc. Gaŋä ni rɔɔkun a la cuɔ̱ŋ amäni mi cɛ tɛm mi ci yɛ. Ci yɛ wä ja̱a̱n ɛn ɛ puɔ̱n ɛ cia rɔw luäŋ kɛ ga̱ŋ ɣöö run ti muɔr ɔ bia loc kä lɛn di. Lɛn cu ɣöö ca lar lɛn ba ka̱n ca lar ba ka̱n a la lo̱c kɛ nɛy diaal lɛn piny. Jɛ ruac jɛ la lat tɛn nɔmɔ ni walɛ ni. Mi ci kɔn a liŋ ɛ gɔaa ni wän raan a ŋäc ɣöö nɛnɛ a liŋ ɛ ɛn ni wän ɣöö lɛn ni ca lɛn ni ca kɛ lar ba kɛ lo̱c ji̱ kiɛn. Ɛn bi kulɛ cuɔ̱ŋ ni yɛn ɛ bum kɛ ɣöö nɛnɛ bia rɔ defend ji̱l yɛn kɛl jɛn bi yɛn ŋut rɔy lɛn kɛ. Ci wä ca lar lɛn ni ba kɛ yi ka̱n ɛ jɛn ci ko̱r ɛ cɛ ben ɛ kɛ. Ŋa̱c ɛmɛn lät yɛn ɛ thi̱n ɣöö lɛn ni ca lar ɛ ka̱n kɛ kɛ. Ci ba kɛ lo̱c ji̱ kiɛn kɛ lɛn ni ji̱ kiɛn mi bɛ ben tuɔɔk kɛ kɔn kɔn nuɔ̱ri. Ca lɛn diaal ka̱n ɛmɛn America mɛ ca lɛn India ni ca kɛ ka̱n ɛ lɛn India nɛmɛ kä thil ram ciɛ luɔc jɔk. Mi ba bi luɔc ni lɛndan jɔk ɛn banɛ ku lɛt thi̱n kɔn nuɔ̱ri ci yɛn puɔ̱nykun yɛn tiam mi ti dee wec te luɔc kɛ kä lɛndɔ. Ma luɔc kɛ ɣöö nɛnɛ thil luɔc lɛn mi la luɔc kɛ jɔk. Bia rɔ yi̱k defend thilɛ lɛn mi luɔc kɛ jɔk bia nyieeny kɛ kɛ. Ɛ jɔc ɛmɛn ni cäŋ ɛn cia pek ko̱o̱r jekɔ. Jɛn in dee go̱r dɔ̱ŋ dee lar yɛn ɛmɔ. Thilɛ lɛn mi luɔc kɛ jɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lɛn mi ca ka̱n kä gua̱ndɛ. Kɛ ka̱n kɛ jɔk ɛ ko̱r mi da̱a̱n thilɛ lɛn luɔc jɔk. Ban mi wä yɛn wä kɛn ala wä cia ruac kɛ thok kɛl bä kɛn a yi ka̱n bi yɛn wä te dɔɔr ala kärɔp ji̱ cam ni. Ala wä nɛnɛ kärɔp bi cin area ni la Islam ni kä area ni ni kɔkiɛn ci mɛ te yɛn thi̱n run diaal ɛn te. A jɛn a lat kɛn ɛmɔ ciɛ jiök mɛn la rɔɔd. Ɛn te mɛ ji̱ wec ɛmɛ ka kärɔp bi cin area ni. Ni kɛ 19 cɛn a yiäk ɛ kui̱n ɛ jiäk ni ɛ bä ni ɛ guam ɛ ka thi̱n mɛ te. Ca kärɛ kä dɔɔr. Ca kän lɛn a jɔc ɛ ɛ thilɛ mi la jiöŋ mi te thi̱n. La kɛn a lat ɛ tämɛ ɛn kɛn juɔ̱ɔ̱r diaal ca ɣa̱ yɛr ɛ ja̱ŋ a lat ɛn padan. Ala ɣöö thuɔ̱k. Mi ram mi kuec ɛ ciɛ thuɔ̱k. Mɛ ram mi ci rɔɔd mat ja̱ŋ ciɛ mɛn tëë tay dɔɔr. Ala ɣöö bɛ ko̱r bɛ yi̱ thɛr bɛ ciɛ mani ja̱ thilɛ kɛ luɔt. Ciɛ kɛn nɛy diaal ɛn ci rɔ mat ja̱ŋ. Run ti muɔr ŋuɔt ala lɛp kɛn nɛy diaal kɔn tëë ca dhɔr mɛ ca jak kɛn ɣöö nɛnɛ ca kɛn liŋ li̱ni. Gat kiɛn ca mani kɛ kɛ wal ɛn tämɛ ka tɔ̱ jɛ raar jɔc ca rɔ guɔm la tɔ̱ jɛ ɣä thil bä ci mani. Mani ɛ gat kiɛn ŋa tay dɔɔr in ca puɔ̱ny kiɛn ni run ti muɔr gat kiɛn bikɛ wä. Bikɛ wä Islam ni wi̱c ɛn gua̱a̱m ɛ cie mɛ gat nɛn ti tin te cakɛ recognize kual recognize ni nɛ kɔn nɛ te bee ti nöŋ rul ti kɔkiɛn. La kɛn a woc ni power ni kun ca yɛr kɛ yɛ la kɛn power run a woc kɛ kui̱ kɛn wak kɛ go̱r kɛn kuan. Kɛ mi̱eth kɛn kɛ kɛ kuan. Jɛn ɛn dee nɛ lar yɛn cam ni tin ji̱ lanä. Ɛ yɛ ca mɛ thap ti nɛmɛ. An ŋa̱t ca i̱ ŋa̱ wiakä bä ŋa̱ ko̱r. Nya ko̱r ani ca i̱ yɔt kä. Ala ɣöö ruac mɛ ya ben kuɔn nya ko̱r la duŋ wut dɛn na mɔ mɛn ci nya ko̱r bä lat kɛnɛ nya lul dee rɔɔdɛ nyɔk a mathin yɛn gal lɔkä. A riet lar ni a dhol lat i̱ jɛn i̱ cɛ na päth däär. Ni a dhol mɔ duŋ a jɛ puɔ̱nydɛ dee jiök luny i̱ kui̱c. Kɛ mi cɛ jiɛn kɛ riɛk. Ɛ wuɔth ni jɛn i̱ kɛ wuɔn ɛnɛ. Ɛ jiäkɛ ni jɛ guäth kɛ lɔw kɛɛl ti ci puɔt. Dee jiö luɔ̱ny ni kä Akobo kui̱ yɛ. Cɛ dee ben te kä Akobo ti ɛ guɔl. Ɛ bɛ kulɛ ben path ni na dum ni thi̱n. Dee rɛw i̱ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱m path ni na kä jɛ. Mɛn te thi̱n ɛn bia ŋa̱c. Ala ko̱r ɛmɛ. Ciɛ mi bi kɔn luɔc rɔɔdan. Ni ɛn dhɔra mëëdan kɔn ni tin cɔal i̱ Gaa Jiök mëë dak jɛ Nathɛr. Cɛ thil Gaa Nathɛr ti ci li̱w kɛ. kɛ na kɛɛl. Cɛ thil gaat nathɛ ti ci li̱w kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Te gaat nathɛ tekɛ thi̱n. Te gaat nyiet ti nyier nathɛ ti dap kɛ kä nathɛ cikɛ li̱w kä nathɛ. But ci nɛy dee bä luɔc rɔɔda kɛ ɣöö jɛn kɛ ji̱ kumä. Bä kɛ la ɣöö kɛ ji̱ kumä ti tɛɛr i̱ ko̱r ala ji̱ kumä. Kɛ män ji̱ kumä ti tɛɛ la män kiɛn ti tɛɛ kɛ kɛɛl. Kä nyieth diaal tëë kɔn tëë tɛɛ kɛ kɛɛl tëë ca mam piny ɛ dɛy. Ci nɛy dee ben riɛt rɔɔda. Kä nɛy tëë da̱k kɛ wec. Kɛ gaat ti jual gaat nathɛr ciɛ mɛ te gaat lɔɔkä tëë da̱k kɛ kööp ɛ cäŋ ni. Kɔn kumɛ South Sudan la ŋi̱i̱c ni jɛ gat ŋakä nɔmɔ yäŋ jɛn gat jiäŋ bä mi ŋi̱i̱c gua̱n di yɛ lar yɛ gat ŋakä nɔmɔ. Diɛ lar yɛ ɣöö yɛn nɛy tin cɔal ilɔw. Cuarɛ ri̱i̱r rɔɔdun la problem kä yɛ. Kɔn ɛmɛ mɛ ci ben kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Mi ken kɔn kɔn kɛ li̱i̱n yɛn kä nɛy dɔn kɔn tin ku kɔn la nöŋ problem. Thil mi canɛ luɔ̱ŋ kɛ läni. Kɛ yɛn i̱ dhɔr ɛn ɛ mi dee gat mi daap kɛn dhɔr ɛmɔ. But min dee lar yɛ yɛn gaat kɔ tin cɔal i̱ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ci nɛy bi biɛt ɛn ɣöö ci nɛy lät yɛn i̱ ciaŋ. Ɛn ɣöö ŋa̱cä jɛ yɛn ti yɛn between two enemy. Yɛn kɛ yɛn enemy ni kɔ kä kumɛ yɛn ji̱ kumɛ South Sudan in cɔl yɛn ɛ kumɛ South Sudan ɛ enemy kä yɛn. Kɛ two thing ti ɛ enemy kä yɛ. Mɛ nhiam cɛ yɛ tuɔth. Mɛ rɛwdɛ youth ni yɛ a kɛn yɛ la no̱o̱ŋ a ko̱r a la general tɔ. Kä ram mi no̱o̱ŋ a ko̱r a jɛn wä ba wä näk no̱o̱ŋ a yɛ ba kä wä näk a nɛɛkiɛn yɛ nuɔ̱ɔ̱ri rɔɔdiɛn näk rɔɔdiɛn. Nɔmɔ mi dee yɛn a guic. Ɛ ciɛn a dee a guic ɛ tëë gat nuɔ̱ɔ̱rä mi dee ruac cuŋ a bɛ tɔk kɛ ruac mi ciɛ ruac ruac kɛ ta̱y dɔɔr. Kä ciɛn a guic ɛ ɣöö tëë gat nuɔ̱ɔ̱rä mi dee ya lar mi ca dee man ne kui̱c mi bɛ na bɛ ne kui̱c mɛ. Nɔmɔ ciɛ fair. But bia ŋa̱c yɛn gaat dhɔaara tin cɔal i̱ gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛn ɣöö te yɛn kɛ two enemy. Kɛ ɣöö yɛn mi wee te i̱ wa raan näk kä ka̱n i̱ jek. Ca yɛ bi päl ba yi jek ba yɛ näk. Ba ni tin ci nɛy kɛ näk ba kɛ wä col kɛ yɛ. Mɛ rɛw te ba raan luɔ̱ny ko̱o̱r ba bɛ näk ciɛ kɛ ni ti ti kualɛ näk te ruac kɔn jɔɔdiɛn te. Cia bi päl. I̱ kɛ ɣöö yɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋa̱cä jɛ yɛn kɛ yɛn ji̱ problem a kɛ ɣöö ji̱n mi ti kam gua̱n ji̱ tɛɛr da̱a̱r rɛw. Ciɛ ji̱n safe both side. Kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ mi wa i̱ jiäkä kɔnɔr cieŋ jɛn Jubɛ kä ca raan näk gua̱a̱mɛ ba i̱ wä näk. Ɛn i̱ kɔnɔr in ti thi̱n rɛy South Sudan mi ji̱n dee jɛ. Kä ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä ŋäcni ciɛ ji̱n safe. Gɔaa ni ɛ kɔn i̱ ti ti tɔ dɔɔr i̱ jälɛ pac pac ti yiëë kɛn i̱ ti ti kula ɛ ɛn minikun ti. Kɛ ɣöö mi wä raan wä jal kɛɛl kɛ raan ciɛ bä dual kɛ jɛ. Bɛ ŋa̱c ji̱ ram mi jäl ni kɛɛl ɔ jäl ni ni riɛkda kɛɛl cu yɛn i̱ ti kulɛ tekä two enemy ti. Yɛn ciɛ manikiɛn include mi bä. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi ci tekɛ raan kä kumɛ ma tekä South Sudan ɔ. But cɛ lar i̱ ni ɛn puɔ̱nydä myself. Mi ca ŋä jiäk ala ɣöö cä thiac cä wä kä kumɛ South Sudan kä ca bi näk. Ɛn mi lamä na lat ɛn nothing. Cäŋ ɛn Kuoth Nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ dee ɣɔr mi cäŋ ɣɔr kä kui̱c ni ŋɔak. Kɛ ɣän cä dhɔ Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ kui̱c. A malɛ. A mal kɔ nyari tɛri malɛ. A mal mi di̱i̱t malɛ. An welcome. Malɛ mi di̱i̱t malɛ. Sorry kan ni mɛr jɛ enjoy but duŋ tay dɔr mɔ jɛn nöŋ mɔ. Yeah. Ko ŋän nyaw wei mɔ bi tay dɔr bɔ wä thin. Min dee lar bä nɛ ku ner kɛn diaal cɛ kɛn ner mani nɛ ti cɔŋ ci ruacni wän. Jɛn bä ni raar lät ɛn mɛ cuɔ yu bɛ jɛn ni manan jɛ mi nan. Kä ci cu jɛ wä ruac kɛ duŋ tay dɔr. Ɛn ni jɛn ciötdä cualä Monica ŋän nyɛ nuɔrä ŋän nyɛ lɔkä. Dee cɔl i̱ ji̱n Madɔŋ bä kɛ kui̱n dɔ̱diɛn kɛ Madɔŋ nyi cieŋ kui̱. Okay, welcome. Yeah. Mi da liŋ i̱ cieŋ mi cɔal i̱ nyɛ pa Yat Madɔŋ. Yat yöö? Yeah. Okay, welcome. I think an mɔ lɛn. Yeah, okay. Yeah. Kua luth bä. Yeah. An mɔ lɛn. Yeah. Yeah. Tak dɔr ci mɛ ca video na liŋ pan nyare. Ci lɔcdä pɛy. Kä ɛn ta̱a̱ dɔr mɛ bä ɛn duunä mi naan cä ituɔk ɣöö tɛ raan ɛmɛ ca nä. Mëë nyuɔth rɔ rɛy lɔɔkä. Wur in di̱t cɔal i̱ Gat Col i̱ Rɛɛt cɛ ŋic. Kɛ ca wee bɛkɛ pa̱a̱t i̱dɛ. Gat Col ram cɛ ŋic ɣöö ta̱a̱ dɔr mɔ a tiɛɛr jɛ. Ciɛ ɣöö tɛ raan ɛmɛ a näk ɛ kua ca näk ni man ɛ ciɛ dap ciɛ jɛn naŋ jɛ ku ja̱a̱n mɔ. Ɛ mi jiäk ɛ lɔc ran. Kɛ mɛ bɛ kä rɛy ɣa̱t ɣöö känɛ ben kɛɛliw bɛ kɛ ciök kɛl kä bɛ kɛ pa̱a̱t i̱dɛ mi nyun nyun ɛ wanɛ mɔ. Ko̱ri kɔn ɛ ti duŋ luɔt kɛ ni ɣöö i̱ bi na thu ciɛ mɛ kulɛ pay kuɛn ɛ Nathɛr ɛmɛ dee na thu Nathɛr cɛ nɛy da̱a̱n di kulɛ nä. Ɛ mäthɛl kuɔn naŋ ɛ thiak kiɛ nyalul. Ɛ ci yiëëd ɛ jiɛɛn. Tëë kui̱ mi kä te gatdɛ kui̱ mi kän gatdɛ kän jiɛɛn bɛ na wänä. Mäni täämɛ kɛy dɛŋ kanɛ mɛ nɛn. Laarä mi jiɛɛk kɛ kui̱ man ko ɛ mi ci raan ɛ cuuth ɣöö bä la̱t kä jɛn kui̱ cɛ cuuth ni i̱ ɣöö i̱ jɛn bia kui̱dä mɛ mäni ji̱n nyaari bä. Ɛ kui̱ rɛɛk mi ku kɔn ɛ lölö. Tɔŋ ti na ti thieekä ji̱ ti blood ti blood. Kä ci raandä cu wä nä i̱ kɛ ɣöö mi ca raandu nä i̱ bi ji̱ kuac luath thɔn kɔn i̱ bi kä kɔa i̱ bi wä kä kui̱ a ji̱ i̱ bi wä thi̱n. A ɣɔnɛ ta̱a̱ dɔr. A ɣɔnɛ a wä kä kök. A ɣɔnɛ kä kök ŋa̱c jɛ puc ɣöö tëëkɛ na ti te kän tiɛɛr guɔl dan ti la na nööŋkɛ. Kɛ bikɛ bi but rɛy rɛ̈ɛ̈k mëë kän mëë kan kɛn juuc la but kɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛŋu bi na but kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɔ yɔ bi wä loc jɔw. Banɛ cuuc wanɛ mɛ kɛ duliɛn yio̱w ŋänɛ mɛ cä rɛ kap cuɔ̱ŋ. Cɛ i̱ go̱rɛ bä yio̱w dul ta̱nɛ kɛ cɛ guiy ɣöö nuär naan rɔɔdiɛn. Kɛ nɛy ti kulɛ wä but kɛ na kɛɛl. Ɛ kɛ nɛy ti cam kɛ yio̱w kɔn nɛy ti wanɛ mɛ ti. Ɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Duŋdɛ ɣöö ta̱a̱ dɔɔr a ɣɔnɛ. A ɣɔnɛ. Jɛn dee lar nɔ kärɔadɛ. A ɣɔnɛ ɛ bɛ wä näk. Ko kɛ cieŋ tuaydä ci manɛ ta̱a̱ dɔɔr. Ŋäni cieŋ nyɛ wä kɛ kui̱dä diɛn mɛ. But wut dhɔaarä ɛ wut diɛn. Kɛn ci bo̱o̱th tɔ. Duŋdɛ a ɣɔnɛ gat nyiɛdi. Ani bɛ lɛ jɔɔy bɛ. Cɔk mɔ kac kɛ kac kɛn ɣöö i̱ cakɛ rɔm wec thahabu rɛy wec. Ciɛ thahab ɣöö cakɛ thu. Ba rɔ kulɛ wä gaŋ kä mɛ ca ri lo̱w luɔc jɛ gargayɛ. Ɛ tɛ ma ca ri luɔc gargayɛ yi jɛn gargayɛ kulɛ tɛk kɛ ɛn gargayɛ kukɛ lɛ jakä ɣöö bikɛ tekɛ kööbɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ tɛ mɛ la cikɛ warɛga ca kam raar ciɛ dhol nan ci rɛ cɔl i̱ Thɔn Anyuak. Thɔn Anyuak nan ŋa̱c ni gua̱n dɔɔndɛ mëëdan. Yeah, a bara kööbɛ, yeah. Ŋa̱c ni gua̱n dɔɔndɛ. Kä jɛn ɛn cɛ warɛga cɛ thop cɛ kam kuɔriɛn in di̱i̱t la 911 diɛn ni Kiir. Kua kunya Kiir ŋäcni kɛ. Kä jɛ Riɛk Ga̱a̱y jɛ no̱o̱ŋ kɛ mɔ rɛy rɛɛk nan. Cikɛ dee cop rɛy rɛɛk nan mi kan ni Lɔw. Ca dee ɣɔn kan kɛ ko̱r wala ŋu cikɛ dee mɛr cop. But cup kä kɛ ɣöö ca kä nööŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. A jɛn kulɛ jiääk nɔmɔ. Kɛ ɣöö ja̱ŋ min gɔaa lätdi kä jɛ. La wee luɔ̱c ji̱ la mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ mani kɔn ɛ tɔ̱ tɔ thuɔ̱k rɔ. Ta̱a̱ dɔ̱r yɛn ya käm ni ɛ ja̱ŋ ɛ tɛmɛ dee ja̱ŋ ɛ ŋot cɛ ni dɛl. Rɛy köpɛ bi da̱a̱n. A cäŋ cɛ kɛ ku naŋ cɛ kɛ naŋ ɛ kɛn ja̱ŋ. Ɛ bɛ kɛ naŋ ni rɛy köpɛ ba köpɛ dee. Ya wee köpɛ ku thuɔ̱k. Ba bɛ ŋot cär ni kɛ dɛl kɛ nhiam cä dee dual lakin cä Kuoth thiec cä wee ta̱a̱ dɔ̱r a wee kä köpɛ. Ɛ köpɛ wee nyɔt jɛn. Yeah. Biɛ nä ni ɛn ja̱a̱ŋ tɔ ŋui̱ biɛ nä nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kä wee nä gat i̱ a wee kɛ thuɔ̱ɔ̱n nä kä jɛ. Ba bi luɔc jɛ cak in ɛn wee näk ni gaat kɔn. Gaat kɔ dap rɛy duɔ̱m ni nɛnɛ. Ɛ ŋänä a kun näk thi̱n kɔ cɛ lar bɛ com ɛ tiɛɛr go̱o̱l. Kä mäni ɛn garga̱a̱ ɛn garga̱a̱ ɛ kuk lɛ lat ɛ bɛ kɛ i̱ ca wee ruac kɛ ciɛ närädɛ. I̱ bɛ cop kä tiɛɛr go̱o̱l bä. Jɛn i̱ wandiɛn, jɛn i̱ bɛ wandiɛn wä kui̱ bunyä bɛ dak ta̱a̱ dɔɔr jɛn wä kä tiɛɛr go̱o̱l bɛ dup bɛ ŋɛth lɔk ni jiɛm. Ŋɛth dee lɔk ni jiɛm kä ta̱a̱ dɔɔr kɛ ja̱ŋ mi la ja̱ŋ ja̱ŋ. A wänɛ nyima. Jɛn a dee lar nɔ kä ta̱a̱ dɔɔr dum ta̱a̱ dɔɔr cɛ bɛy. A wänɛ. Tɛlɛ. Ŋut jan cɛ bi thuɔk kä ŋa̱r kɔn tɔ. Mi la kɛn a guiy ɣöö ba na nɛ kɛn. Ko ja̱ŋ biɛ lät kä mi gɔaa. Ɛ Riɛk Ga̱a̱y ɛ kulɛ Cikɛ dee cop. Mi thil yɛ riɛk ga̱a̱c kan ŋa̱c dee kɛ cop. Lakin mëë cɛ kɛ naŋ a cikɛ cop ɛ yɛ naŋ ni rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ɛ täämɛ cɛn ca lo̱w luɔ̱c thok ɔ. I̱ te gat ga̱a̱c i̱ tɛk thok cɛ tɛk thok. Niɛn thil bä mi la ruac kä thok nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö lo̱k kɛn ɣöö i̱ ci gat ga̱a̱c cɛ dee ruac i̱ cɛ i̱ la dual kɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Thil pään ku la kuäär wei la ruac kä thok ja̱a̱n kä parliament. Ɛŋu bi wä di̱t ni duŋ riɛk ga̱a̱c ɔ i̱ kɛ ɣöö cɛ dual kɛ kɛ ciɛ mani. Ŋäni ɛ kɛn ɣɔn bɛ jɔɔy beli bɛ jɔɔy cäŋ ma̱a̱c. Cɛn dee lar nɔmɔ ci lɔcdä tɛth wä ci ŋä nöŋ kä cɛwdu. Thank you. Thank you. Yes. Yeah. Ani cɛ gɔaa nyi nyi di ci lɔc na tɛth. Dhɔran dan a kɛl ɛ kual a lar ɛn gat ga̱a̱c ɣöö ji̱n cu guic ni ɣöö ca muɔr kuën a la pua̱nykiɛn kiɛ ca mandɔɔŋdɛ ca kuën a lɔw. A la pua̱nykiɛn ciɛ ɣän nyam ruac kɛ ji̱ mɔ. Ciek dämaar kɛl a lɔ Akoba. Ciek dämaar kɛl a lɔ a raar kä kɛn ci mbo̱o̱th dɔ̱k kä tɔ̱ kä tin cuali ci manduŋ. Kɛ män dhɔaar maar, män dhɔaar maar pua̱ny kɛ nyɛ lɔkä. In ku lut wayni kä tin ca kuɔn a lɔw. Ɛn pua̱nykiɛn kɛ lɔw kɛ ciɛ närä dɔ. Kä tin cuali nyɛ ciɛ nyɛ niɛn nyaŋ. Ala ɣöö kɔn ci nɛy lɔɔth, ci nɛy dɛm kɛ kɛ, ci nɛy dɛm kɛ kɛ ŋa̱di. Ci na gua̱cni rɔɔdiɛn ci ɣä Akoba mi naan nyieekiɛn kuɔn kɛ nɛy kä nyieek kɔ kuɔn kɛ kɛn. Mi ci kɛn cɛ nɛy dee jiök nɛnɛ i̱ lɔw te ci put wi̱i̱dun nɔ kä wandiɛn ruɔ̱p mi cia go̱r yɛn ciɛ na ri bä dhɔrun dee kɛ wuɔcɛ. Namɔ dee ra fɛr. The same thing jɛn in lɛ tay dɔɔr ɛn te mɛ bɛ tiɛɛr gol ben dup kɛ ɣöö cakɛ lɔw ja̱ bäkɛ ben nyuuthin. Jɛn bɛ duth ram mi dee lar wec guan kɛ kui̱ jäŋ i̱ bä. Ɛn ɛ yɛn ɛ kɔn ɛ liɛpɛ nɛ i̱ bakɛ ben riɛkdun bɛ cuɔl yɛ rɛy duël. Nɔmɔ dee lar ɛ gat mi dap kɛ dhɔr ɛmɔ mi dap wec in dap kɛ man thi̱n kɛ dap kɛ gua̱n thi̱n. Dee gat ɛ lat ɛmɛ ciɛ nɔmɔ. Kä tay dɔɔr mi ŋäc ŋuak. Jaŋ ni ɛ kɔn tuel. Kä mi cɛ kɔn tuel dɔ̱ŋ. Ɛ mi jiääk mɛn dɔ̱diɛn a lan ɛ yɛ. A tëëkɛ mi ca ben mat bä mi nan inya lul kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ lar ɛ ɣöö dhol lɔkɔ. Kɛ ko̱r in tɛɛr kɛ la kɛn rɔɔdiɛn dia ben luc rɔɔdiɛn mi tëë ni ya näk kui̱c mi te ɣac ji̱th ni. Ɛn ɛ wrong ciɛ mɛn ci lar. Ciɛ daa thuɔ̱k kɛ ɣöö ana mi nyieny yɛn. Ni mëëdan kä kumɛdan kä Australia mëë nyieny kɛ kɛn bärget kɛ gaat dhɔaran kɛn gaat dhɔaran ti kɔŋ kä la bi rom tɔ. Ala ŋi̱c yɛ yɛ ŋak ni nyieny ni yɛ. But ci na rɔ̱diɛn ben a näk mi ca näk. Dhɔaran kä Nathɛr mëë tɛɛr kɛ ko̱r kä Nathɛr ɛ kä ŋa̱t mëë da̱k kɛ dhɔr ciɛ nɛ däk buk teŋ. Kɛn gaat jiök kä rɔ̱diɛn ɛ kɛn tëë tekä bärget kä kɛn tëë tekä thiali. Kä kɛ te gaa lɔɔkä thi̱n. Kä bärget te gaa lɔɔkä thi̱n kä thiali. Inɔnɔ kɛn gaat thuk duëli nuääri diaal kä kɔn nuääri. Kɛn kɔn loc kä rɔ̱ni kɔ ciɛ pä tɛm banɛ rɔ̱dan näk. Ni ɛn kɛn dee lar kɛn gaa lɔɔkä ɛ rɔŋ. Ciɛ pay tuɔɔk. Ɛn duundan ɛmɛ kɔ ɛn ɛ näk naar rɔ̱diɛn ɛ mi te thi̱n wal. A jɛn ɛ kuäk kɛ kam puɔth da̱a̱m puɔl Nathɛr mëë dak jɛn ɛ tëë nyiek ɔ ti li̱w thi̱n. Ti nyier ki te te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Tëëkɛ gaat kɔ ti ci li̱w thi̱n ti te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Thil kɛ kɛ bɛr yɛn tha̱a̱ŋ yɛn kɛn gaat nueeri tëë gaat nueeri ti te guɔ̱r ti di̱t kän yɛ ka̱n wä pa̱r man jur mi dɔaŋ mi ɣööl. Tëë mi cikɛ nyuɔ̱th kɛn yɛ kɛn gaat nueeri. Nɛ täämɛ thilɛ mi nyuɔ̱th kɛ. Ti thɛn tin cieŋ yɛn nak kɛ man jur nɛy rɛ kap jɛ kɛ nueeri ti yagar ti te ni ga̱a̱r. Kä ka̱n kä päl cieŋ ɛ ca kä näk kɛ man jur kɛ. Ci nɛy luny kä rɔ̱da. Ram mi kuan tɛɛru ɛn mi du ti kɛ rac kɛ bi ɛn näk kɛ mi ci kɔn kɛ bi näk kɛn gaat kɔn ti riɛkdan kɛn thuɔ̱k. Kɛn thuɔ̱k. Okay, kɛn waŋ a lɔcdɛ kɛ tay dɔɔr kɛ jɛ ci ruac mɔ dee lat. Kä lɔw ca kä kul ni ti wa näk ma ni ti köl la ɛ cual kɛ köl ram mi duaŋ mi di̱i̱t mi ci duɔth kä guɔ̱p pɛl. Mi tekɛ kɛ luɔt rɛy dhuaar kɛn gaat lɔk kä cieŋ ɛ pan ɛŋu tuɔɔk kɛ näk mään kɛn ɛ gaat kɛ dɔŋ ti di̱t. Ni kä ni nɛy lɔk kä mi di̱i̱t mi kä thiɛ mi ci kɛn ɛ lɛl. Tɛ thin ɛ tay dɔr ni tɛ rɛy lɔk kɛn. Okay. Mään ruëëp kɛ kɛ ci kɛn ŋu lɛl. A diɛw jɛ ci pɔrɔ ca i̱ cɔl te ram i̱ ci yɔt kä. Ɛn i̱ gaat kɔn ciɛ kɔn nyuɔth rɔɔdan ɛ wee kɔ kɔn ɛn iminikiɛn. Kɛn pua̱nykiɛn kɛ gaat kɔn ɛ kɛn ci rɔ nyuɔth ala ɛn iminikɔn. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ meaning ɛ ɣöö bikɛ jal kɛɛl kɛ ram ɛn imi kä kɔn kä ci kɛn kɔn protect. I̱ bi kɔn kulɛ ben wee bi kɔn kɛ protect kä mi ca i̱ jiäk na̱k kɛ ji̱. Thilɛ kɛ meaning kä kɔn a ram mi jɛn ɛ ɣɔɔrkɛ up to jɛn thilɛ ŋä la gua̱cɛ kɛ ti latkɛ kɛ ɣöö ŋä la ŋɔak ɛ ja̱cɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in la ja̱c kɛ ŋɔak. But ci ŋän ɛn ci yiëë dee wä käp kɛ ram ɛ ɣɛn mi dä. Thilɛ jɛ mi ɛ ram mi la nɛy ni politic i̱ ɣöö ba ŋak nɔm ŋak kɛ politic, fine. Dee nɛy rɔ päl kä kɛ ɣöö kɛn cop kɛ ɣöö bi nɛy rɔ näk cu ram mi dee ben i̱ bɛ ŋä näk kä kuay la päl kä ɣöö bɛ ŋä näk kä ɣöö riɛ dämaar ciɛn dee la̱t. Cɛ dee tuɔɔk. Ɛ jɛn guɛcä gaat kɔn kɛ ɣɛn mini kɔn. No need ɛ ɣöö banɛ kä päl kä mi ca kɔn jek. La kɔn ɛ la̱t kɛ jiäk ɛ te kɔn thi̱n kä nak kɔn te kɔn thi̱n ɛ tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱n dee lat ɛnɔmɔ ɛ ɣän bä. Ɛn te mi cɛ i̱ gak raar ɛ ɣän i̱ thank you. Nyiedi kɛ riet mɛn ci ben mat. Ɛn i̱ tay dɔɔr kuan ɛ lip. Ɛ mɛn dee lar gaat dhɔaaran i̱ ɣöö ji̱n puɔ̱nyni ji̱n kuäär tiɛɛr guɔl. Ŋa̱cɛ jɛ ci wä ro̱l buny i̱ di̱t mi. But cieŋ jɛ a la däk i̱ tay dɔɔr nyi yiɛn kɛn a bär. Kɛ ja̱a̱ŋ kɛ mɔrlenikiɛn. Ɛ kɛn i̱ bikɛ lɔ ben kä Akobo tiɛɛr guɔl. Biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɛn wec cieŋ bi lɛ ben luɔ̱c ni dee jɔk. Go̱o̱rɛ jɛ biɛ moc kɛ mɛn cuali li yu. Ɛ kɛ bëër cieŋ kä tiɛɛr guɔl. Kɛ ɣöö tay dɔɔr ɛ jɛn ɛ thilɛ buɔ̱ny mia̱k kä tiɛɛr guɔl bɛ tiɛɛr guɔl bɛ ben däk. Kɛnɛ nɛɛkɛ. Biɛ ŋa̱c in kumɛ South Sudan ɛ kumɛ ɣa̱li mi thilɛ mi ci kɛn different country mi dɔ̱ŋ ci kɛn ŋäc. But ken yɛ kulɛ ŋa̱c dee tay dɔɔr nyi yieen bikɛ bo̱o̱k mɔ thur bi ma riey nhial gua̱a̱ ti thi̱n. Cieŋ biɛ lat bi cop kä tiɛɛr guɔl ɛmɔ. Bia ŋa̱c ya kumɛ Ethiopia kɛnɛ kumɛ South Sudan cia kɛ kuɔth. Ba lat i̱ gɔaa. Ti̱ni mëë ken dee jiɛth ɛ bɛ ben kä ji̱ kä ŋa̱t kä wec in cual i̱ ji̱ŋ ɛ gur biey. Kɛn gur biey nɛ ci dee nyieny ɛ ya dee gua̱l thi̱n. But ya jiökni nɛy dee te kui̱ South Sudan i̱ luɔc ɛ kui̱dun kui̱ bunyä. Anɛ cieŋ ɛn bi lɛn ɛ bi ɛ dek ɛn tiɛɛr guɔl ɛ dan gat nyi ma thilɛ dama i̱ bi liŋ ro̱l buny a lar ɛ ji̱. Let me tell you. Dhɔr naan ji̱ ka thi̱n. Ciɛn lɛŋ kä yiɛn kɛnɛ cieŋ kuek tin la ji̱ kɛ. You know ciɛn närdu. Biɛ liŋ a biɛ liŋ ni piny. Cia bi cɔl nyinkun jäl yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca̱r kɛ tak tɔ. Jäl yɛn South Sudan ca̱r. Cieŋ ɛn bi ɛ yuan mac ɛ tiɛɛr wol ɛmɔ. A luakɛ ŋɛth kɛn tam yɔt yɛ kɛ jɛ mɔ. But ŋäcni ɛ ci kumɛ South Sudan kɛnɛ kumɛ Ethiopia ci kɛ kuɔth. Kɛ rol inan mi guic yɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ yiɛn ɛ cieŋ kuek, ciɛ yiɛn cieŋ kuek rɔ. Ɛ kumɛ rol buny yiɛn yɛ mɔ. Ɛ duɔr cɛ rɔɔdɛ gäk ɛ nin. Ɛn tëë ram ci yɔt ɛ kɔn. Ɛ ta̱a̱ puɔ̱n ɛ ji̱ cɛ camera cɛ ŋa̱t cɛ cäŋ cɛ lot. Cɛ yo̱o̱ leth cɛ yo̱o̱ cut off kä ta̱a̱ rɛ ta̱a̱. Okay. Yeah. Okay. Cɛ lɛ jɔk kɛ kɔ. Okay. Yeah, sorry. Yeah. Cɛ lɛ riɛk. Yeah. Kɛ ci nɛn ti jɛl. Gari kɔ kɔn lɔw ma ci wä wi̱i̱diɛn ŋäcni kɛn. Ɛn ko̱r ti wä ni kɛn, ɛn tay dɔr mɔ. Ɛ mëë cuath kɛ na rɛy lɔɔkä mi nan. Tɛ thi̱n. Tɛ rɛy lɔɔkä. Ŋäcɛ min wä. Ɣöö i̱ ŋu mi tuɔɔk. Kä cɛ rɔ ku moc thalamuni jɛn jälɛ kɛ ŋa̱t idɛ. Jälɛ kɛ moment dɛ mɛ jäl kɛ jɛ mi di cɛ ciöt a par wee. Kä nɛ lat cɛ lat kɛ lat ɛmɛ ŋäcɛ ɣöö cɛ rɔ moc ɛɛt kä ay ɣöö. Ɛn täämɛ jɛn ɛn cɛ lɔ päl ɣöö ci ay ɣöö yɛ tekɛ 30 plus year. Ɛn 30 plus year ay ɣöö mi kuɛɛl ɛ lo̱o̱ bɛ wä däk ni kööbɛ ku la wecdɛ ni kä dababɛ naan. Ani lɛ̈nɛ lɛ guekä. Ciɛ ɣöö i̱ cɛ jiäk ɛmɛ ci tuɔɔk pan kä jɛ. Kɛ ɣöö kɛn lɔw kɛn kärɔɔdiɛn thil ja̱ŋ mi anä. Kɛ lɔw kɛn kärɔ. Mi ɣɔrɛ ni garma ni la kuäär kööbɛ min ca juɔc raar kɛ ɣöö gar waydɛ. Gat nya lɛw. Nya lɛw lö, lö ciötdɛ jɛ lɛw lö gar nya ŋa̱t ɛ lö ciötdɛ. Mi jɛn ɣɔrɛ ma. Okay. Kä ŋäni a kuɛ ɣɔn. Kä mi ɣɔrɛ ni ŋa. Cɛ ciötdɛ bi luäŋ kɛ nä kɛ nɛy di ŋuan mi kɛ dhɔl dee ci thiɛl ni ŋän ma ta̱a̱ maar kɛ kɛ. Lakin ba ŋu lɛl, ci ben yɛn mi ɛ ŋän a cɔŋ ɛ dämaar a cɔŋ ɛ maar. Mi cɛ ben ɛ wä baŋ ɛ nä ram ci ben maar dhɔru. Ji̱n nyaari ɛmɛ ku te rɛy duëël mi naan. Mäni Nyagatdu min ciötdä Nyagatdu yɔ, by the way. Nyagatdä ni Nyakiɛr, ɛ Nyagatdä pany, ɛ Nyagatdä. Yeah. kuɛ̈ɛ̈ te rɛy duëël. Ca i̱ ku bä ma. A cɔŋ ɛ gatdu mi cɛ lɛ go̱th kä cɛ i̱ wä ma ma ɣä yɛ duëël bɛ yɛ nä. Deri yɛ nä ɣä bɛ yɛ nä nyari. Ciɛ dɛ ɣä gatdu min ci dap. Bɛ i̱ wä nä a ci min luäŋi a ciɛ la. Ya. Kä kan ja̱a̱ŋ a ja̱a̱ŋ ŋu mi gɔr kä rul nuɔr sɛy. Min la thiee rɔɔdɛ cɛ a gɔr ɔ bä wä kä live ni. La thiee rɔɔdɛ kɔn kärɔa bä la guɛy ni kɛ live ni kun yɛn ɛ la lɛ live ni. Kalis. Tɔŋ dee lar ɣöö cä kɔŋ wä kä live nya lul kä kɛɛl. A jɛ ram mi cä wä kä live. Lakin ja̱ŋ ɛ lɛŋ wä go̱o̱rä kä kɔn na. Mɛ go̱o̱rä ro̱o̱l an ɛlɔ̱ŋ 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 ɛ bɛ dum ni na. Ɛŋu ɛ wä bɛ kɔn cieŋ banɛ slave. Cɛ rɛ mi can a slave tämɛ. Ko̱r ri̱w diaal ti tekɛ kɛ ŋuan ni kɛn kä nɛy ti ci duɔth raar tämɛ. Dee lar 80% tëë kui̱ ja̱a̱ni tämɛ. 80% kä nuɔri tëë kui̱ ja̱a̱ni. Kä ŋuɔt ja̱ŋ kä mi go̱o̱rä na. Ɛn 200 school ɛ ca lar a gat nyɛ kiɛɛr i̱ go̱o̱r kɛ ni ɣöö i̱ ba dol gɔr tɔrɔ ba kä bä ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ dol gɔr dee kɛ bi cop ɣöö ci na nyieny. Kɛn 200. Tɛkɛ 21 years and self appointed. Ɛn kä duel gɔr copɔ. Ɛ jäkɛ yio̱w, jäkɛ yio̱w ni ɛn kɔn Juba ŋap na ni rɔ kɛ buɔth yio̱w tin walɛ duel gɔr jɛ kɛ ni mi kuc kɛ ti. Ni duel wal kä man dakɛ duel wal. Kɔn Juba yio̱w na thin kɛ buɔth ɛn tɛmɛ ruac kɔn ɔ. Wai jɛ mi la ŋap kɛ rɔɔdiɛn. Okay. Dhɔra kä na thɛr cia lɛt kä duel gɔr ni. Thilɛ area ni. Kä kɛ cieŋ ɛ cɛ ko̱r ben ani yakä däk. Ya takɛ nyimar mi te kä Jubɛ thar. Cɛ rɛy kalɛ nɛnɛ cɛ pieth many tam ni kɛ mi cualɛ Thayat. Ciek janɛ yɔni ciaŋ bi ciek janɛ bɛ ben bɛ Thayat bɛ puɔt. Cɛ ku jɛ ji̱n ɛ amanɛ ciek janɛ bɛ puɔt ni Thayat du ji̱n can. Cɛ wä tekɛ ŋu. Cɛ wä ci ŋuan ɛ ŋäni mɛ ta̱a̱ Thayat mi cɛ pieth bɛ puɔt. Cɛ wä li̱w kɛ kɛ buɔth. Bɛ kulɛ bä puɔt ni Thayat cieŋ ɛn can. Nyɛ dɔn wä lɛ buɔr. Nyɛ dɔn wä tɛɛr na. Yeah. A liɛŋä ji̱ wä rɛ wet. Bɛ kulɛ bä puɔt ni Thayat ram mi dɔ̱diɛn. Kä kɛn kɛ kuɔr. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Kɔn mi kan rɔɔdan nä kui̱c ɛ kan rɔ nä. Ci nyin kɔn cikɛ bi gɔw. Bi nyin kɔn bikɛ gɔw ni cäŋ a can rɔ nä. Ko bia adu bia pä rɛydun. A jɛn bi lep bɛ kɛ naŋ. A jɛn bi rɔ bi luɔc yɛmɔ. Ɛ thaap ɛlɔ̱ŋ. Bɛ jɛ, bɛ jɛ. Ɛ thaap. Ɛ la kɔn. Ciɛ dhɔr kɛɛl. Thuk duel yi kɔn. Ka kä kumä. Ciɛ mi lar yi ɛ la wee ŋuan ni tin ci duɔth tin ci a slave. Mi ci wee guic jiɛ kä ti kɔn la gör kɛ ni mi kaŋ kɛ kɔn ciɛ kɛ gaat nyin ti yɛn ɛ lo̱l mëë dan kɛn kɔn na kɔn jiök nɛnɛ. I̱ business i̱ ŋa̱t i̱ business i̱ booming, right? Booming. Ala lo̱l la muɔc ɛ rɔɔdɛ kɛ nyin kɛ jɛn ɛ yi kuoth ɛ thiec nɛnɛ ɛ lam ni thän kɔ a jiec i̱ dhon. Kɛn a nyɔk ɛ jiök nɛnɛ jɛn ɛ tuaydiɛn. Ɛ tuaydu yɛ ram pɛy biɛlu. Jɛn ɛ tuaydiɛn ɛ thäl kɔ. Ni tuay bar gadhal. A tin kɔn kɛn la kɛ rɔ jiɛk ɛlɔŋ kɛn pɛl kɛn kä kɔn mi ci wee guic jiɛ. But kɛn kɛn ŋa̱c la kɛn wa tɛn la stupid ni thin mi ci wee guic kɛ. Ciɛ pɛl mi nan, ciɛ pɛl mi. La ca guic la wee jɛn ruac kɛ la wee jɔc kɛ kɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn kɔak lɛt kɛ yɛ ta gat mɛ rɛɛd nan ya bany piny man kual lɔ cieŋ a jiɛk a ciɛ guɔn. A jɛn exactly. A jɛn tekɛ thin. La ruac kɛn kɛ ti kui̱c kɛn kɛ. Mi cɛ wä kiɛn mi cɛ ŋa̱c. La wee mi dhɔr bɛ yu ben a cɛ riaŋ. Tɔ̱ ka bi cieŋ ni ɛ cɛ kɔkiɛn. Bɛ rɔ wä key dɔr bɛ wä ɛn mɛ bɛ wä mith kä ti te dɔr. You know. Lakin gari dunia na nan cɛ pɛ cɛ gari dial. Ɛ kɛ ɛ jɛn lo̱l cɛ na puɔl ɛlɔ̱ŋ mi ca wä cop ɛ South Sudan. Ɛ jɛn wä ci ca puɔc yiɛth yaŋ. Dee ran a puɔc ɛ puɔc. Ɣöö tin cä kɔŋ lat. Cä rɛ ram ci lim wi̱c caar ɛn täämɛ. Mi ci rɔ moc kɛ ŋɛt. Mi ci wä nyuur. Kä Mɛrkɛm ciɛ buar, but wecdan thɔŋ mi wä bi rɔ moc kɛ ŋɛt bi wä nyuur. Yeah, la ba puc mi di̱i̱t, yeah. Puc mi di̱i̱t. Thɔŋ ci raan bi ci kɔŋ ni i̱ cä kɔŋ lim wi̱c caar ɛmɛ dan a jɛn tɛkä mɛ. Lakin cu mi la te thi̱n a kuey bɛ te thi̱n. Ɛ thaap ɛlɔ̱ŋ. Ɛ thaap ɛ broken heart. La nɛn nya lul a kɛy ɛlɔ̱ŋ mɛ wä kä nyin ja̱a̱ni ti kɔn. Cɛ wä ti kɔn ci raan mɛ der a päri muɔn a bä muɔn. Cɛ dee luäŋ. Kɛ ŋɛ̈ny kɛ diaal, lakin la ya tua yɛ wiɛ kɔn depend in jɛn bikɛ wä thi̱n wa politic youth in. Cia riɛk. Yeah. Puɔl yɛn mi nan cɛ ciɛ mi luaŋkɛ mi ko cak cak tɛ thin ni mi ŋäc cak cak mi ci kul wä lat ni thuɔɔ cɛ bi ben kä ji̱. No. Cɛ ba. Almɛ ɛ jɛn ta̱a̱dɛ na ba ŋu lɛl. Thilɛ mi ba lɛl, but kɛn ja̱a̱ŋ kɛ bär kɛ mɔrɔleni banɛ kɛ lep kɛ la nyieny kɔn kɛn wän ba anyway. Thilɛ mi lat kɛ thin banɛ kɛ lep a bi ɛn ta̱a̱ dɔr nyi yieen kɛn rɛmdɛ. Kɔn bä yɛ kɔn la lär bɛ kɔn yu jiäk bɛ yɛn rɔ rialikä. Ɣöö yɛ kɔn jiök i̱ kuɛ kanɛ kä Ibrahim ɛmɛ banɛ pinic kiɛ mɛy. Banɛ rɔ jiök rialikä. Ɛn jiök Akööbɛ tin tekä Akööbɛ ɛn tämɛ kiɛ wuni bi ka ruɛdi. Ya mi ɛn näk ɛ ya näk rɔ cieŋ i̱ thilɛ mi latkɛ kɔn pa̱nykiɛn ɛ jɛn ɛ kuakɛ lɛ jiök i̱ gua̱a̱ni ɣöö ji̱ raan ti kui̱ kɛl. Ala kɛn tekɛ between two enemy. Yes. Kɛn cakɛ tuɔth ɛ ja̱a̱ŋ. Kä ci kɔn lɛ jal kɛɛl kɛ kɛ. Bä kɛ kä kɔn banɛ kɛ näk, wä kɛ kä ja̱a̱ŋ ba kɛ näk. Ciɛ mɛn kulɛ lar ɛ gat ga̱a̱c. Gat ga̱a̱c puɔ̱nydɛ. Mädɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛn ya ciötdiɛn ka̱m raar kɛn ɛ lo̱l kɛ di̱t nɛy kɛ wut ɛmɛ ciöt ŋa̱t ɛmɛ. Ɛ kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä tin kɔn ti la bä kɛɛl kɛ kɛ tin wä ko̱r. Ɛ kɛn lath kɛn kɛ la ɣöö kɛ message. Kɛ ɣöö bi kɛn nuɔ̱ɔ̱rikiɛn ben ɛ jiök kä kɔn ɛ beni. Ruac in lat yɛ kɛ jɛ. Kɛn i̱ tɔ̱ kukɛ la ji̱ ŋukɛ ɣän cam kɛn kɛ mi̱th ɛn cam kɛn kɛ wäŋ wäŋ nyuur kɛ wi̱i̱ ma jiɛm ala nyam cɔal i̱ cɔl a lar. Nyuur kɛ wi̱i̱ mac. Kɔ ji̱ raan mi kulɛ ɛn kulɛ tekä between two enemy kulɛ ŋa. Kɔ cieŋ kɔk kɛn ɛn ja̱ŋ kɛ wä ni ŋäc kɛn ɛ yɛ pretending. Lɔcdiɛn in di̱i̱t tɔ̱ŋ ni thilɛ mɛ tɔth kɛ thi̱n. All right. Wani kijana mɛ dee raan pälikä. Dee raan pälikä ca idana. Lakin cu ja̱ŋ thilɛ pälikä khalis. No. Ja̱ŋ thilɛ pälikä. Ɛ jɛn ɛ lar ɛ jɛ kɛ ɣöö mi cɛ rɔɔdɛ mi cɛ raan wä ja̱c ram mi cɛ lɔcdɛ waŋ ɛ cɛ raan näk. Ɛ ca bi ben guic ni ɣöö kɔɔr ram mɔ cɛ lɔcdɛ waŋ ɛ ɣöö ɛ jɛn i̱ dämaar ŋu bëë kä ŋä bëë ŋä ba näk. La raan a guic ɣöö kä mi ci wee guic yɛ puc ɛ ram mi la raan dhɔaarun bä kä ji̱ yɛ min ku ta̱a̱ dɔɔr ɛ lat. Ɛ more than bad than enemy ɛn ku la enemy du min gat jäŋä. Puɔ̱nydɛ ɛn ta̱a̱ dɔɔr. Ɛ ram mi la ya guic ɛ jɛn kuay li jiök an nyimaar ciɛn believe ɣöö dee yɛ lat ɛn ɛmɛ. Kɔ ta̱a̱ dɔɔr ni ruac kɔn yɛ ŋa̱c yɛ. Thän ni kɛ connect ci ni mɛtdan. Kä riet ɛ kuɛ la lar in nɛnɛ. Iɣän mi te dɔ̱maacdä. Mi dɔ̱maacdä mi ɛ kɛl i̱ dee bär i̱ gat nuäärä min jiɛl kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Cärɛ in a pac. Ruac mɔ la lat ni kä media mi da. Ɛ ca ben päl ɣöö na la kɔra thuk kerä. Mɛ rɛwdɛ. Ɣän puɔ̱nydɛ cä kɔn lät kɛ ɣa̱c ɣöö mëë cä wä jiɛɛn kɛ ma cä lo̱k ɔ. Cien ŋut dee wä luɔ̱ny nuääri kɛ ɣöö ɣän lo̱k ɣän ɣöö. Mëë lo̱k kä ɣa̱c ɣöö ɣän ko̱r a tɛɛr kɛ kɛ wec in go̱o̱r kɛ ba ko̱r tɛɛr kɛ jɛ. Cien lo̱k kä ɣöö tëëkɛ mi ci lo̱k kä kɛ go̱l la. A ɣän ko̱r mi ca jiäk nyieny na kɛ ɣɛn mi cual a la wiak kɛ ɣa̱ pi̱thä. Ɛn a cia wä kɛ ɣa̱ pi̱thä, ɣa̱ pi̱thä ni mɛ näk na. Näk na. A la ɣöö jɛn ɛ lo̱k kä ɣa̱c ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ cien lo̱k ni Riɛk Macar lo̱k ɛn ɣa̱c diɛ. A ɣän na ci na wä kä pi̱th mi jiääk. Ɛ kual a lat ɛn gat Macar ciɛ Macar wä guut kä ɣöö ca yiɛn ɛn tämɛ. Ɛŋu ɛ jɛn riet ɛ jiɔk ɛ jɛ ji̱n cu wä nɛ naŋ ɛ ji̱ thi̱n ɛ ciɛ truth. Pɛl kɛ ni ji̱ rɛc kɛ jɛ ciɛ pi̱th. Kɛ ɛ pi̱th mi te dee ji̱ kɛ wä mi nyieny kɛ raar ɛ kä wa̱a̱ ti na kä pi̱th cɛ kulɛ mɛ tuɔɔk wi̱ni. Ɛ jɛn ɛ la̱t kɛ jɛ thilɛ mi lo̱k kɛ jɛ kä jɛ gat Macar ciɛ mi dee ben ɛ guɛc kɛ ni a kööp ɛ jɛn la puɔ̱ny Riɛk Macar mi tëë mi ci lo̱k Riɛk Macar kiɛ na thɛr jɛn la puɔ̱ny Riɛk Macar. No, he's wrong. Include your mom. Dhɔn wärä kɛ liw cia dee ben guɛc kɛ la Riɛk Macar mi tëë mi ci lo̱k kɛ ɣöö ji̱n lo̱k ni idea. Idea ɛn tekɛ gat Macar mi kɛn ɛ wä lɔcdu. Ci cieŋ dee ben tekɛ jɛ. Cieŋ ɛn cia lar i̱ cieŋ ɛ go̱r nɛn idea ɛn ji̱l kɛ ɣa̱c ɣöö nyuɔ̱ɔ̱r. Al mi tëë mi lat kɛ ɣa̱c ɣöö bɔ dee kɛ luäk mi tëë mi luäŋ kɛn ɛ kɛ läni. Bi raan wä nyuur mi ci ɛ go̱r bi raan nyuur. Nyuɔ̱ɔ̱r kɛ nyuur ɛ ci dee wä gɔaa ni ɣöö kuɔl ɛ wä kui̱ enemy ɔ. Tëë nyi dhɔaara mi ci kɔn wi̱i̱ kɛ riet dee lar kɛ Kuɔl Manyaŋ cieŋ ɛ kuäth na tëë rɛy dul nɔmɔ. Wiɛ wiɛ kɛ wi̱i̱ mi di̱i̱t kä thil wiɛ ti thil ɛ luɔt kɛ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ kä South Sudan ɛn ta̱a̱ la ɛ kɛn ɛn pi̱n di la muɔc kɛ lät. Kä wiee kɛ ɣöö nɛnɛ ca lar Nuäär ɛ Kuɔl ɛ ŋa̱t ɛ Kuɔl Manyaŋ Nuäär la ya̱c ɛ yɛ jiök yɔp ɛ wiee wuu bɛ wä luny dɔk. Cuɛ wiee ni mɛr. Wa yɛ kueth kɛ Nuäär thi̱n. Kä wa wut Nuäär ɛ wa ca̱a̱t kɛ dɛl mi bo̱o̱. Mi ci wee guic kɛ kɛn wän tɔrɔ ciɛ kɔn nyi kiɛr inɛ kɛ dee rut dee raan näk gɛŋä yun näk. Ay ma cal cieŋ kɛ dee rut kɛ ti jiäk ti kɔn lat ti la ja̱ŋ ka lat a bä jal kɛɛl kɛ kɛ cieŋ dee lat. Ya lat ji̱n a kɛ tha̱a̱na. Tha̱a̱na ca kɛ pa̱r wee in tɔ̱tɔ̱. Kä nɛy ti ca kɛ kul pa̱r wee kä nɛy ti yay kɛ rɔ. Ŋuɔ̱n ram mi kän käny raar. Ɛn mëë cɛ wä kä Africa ni cɛ wä kä Africa kɛ 2020 kɛ 2019 cɛ wä te bä mä 2020. La kɛn a yɔt kä ŋa̱r ay ci Jubɛ dee bɛ nɛn kɛ wä kui̱c yɛ la ka yɔ yɛ dee mɛ wä man thiaŋ. Wecɛ mɔ mɛ kuɔrɛ ni thäl pa̱a̱n ti mɛ wa go̱thin kɛ ti mɛ gɔaa mɛ guecä thi̱n. Ba raan ji̱ raan mi tëk mi ci wee no̱o̱k no̱o̱k ciɛ min kul lar in tay dɔɔr ciɛ sep ciɛ sep in gua̱a̱n tëë thi̱n. Ɛn tha̱a̱ i̱ ciɛ wä thi̱n ciɛ sep. Kɛ ram mi ci nyieny kɛ ja̱ŋ ci ja̱ŋ pëëth ɛn la yɛ kuɛ yuɔr piny ala ŋɛt kat kä mi naan gat kɔn diaal tëë ci rɔ pëëth ɛn thilɛ kɛ position ni ba i̱ nöör rɛy kɛ position. A ci naŋ ni ni̱n ni ba yuth kä ji̱. Kaŋ col ɛ ci dhɔr a ben dɛɛm i̱ ja̱a̱n in ta̱a̱. Yeah, bi homework go̱o̱r lɛl. Yɔ thok homework kɛ guiy in ja̱ŋ bɛ i̱ bi yuɔr piny a kuc. Yeah, bɛ i̱ bi yuɔr. A cäŋ mɛn ci kɛn a muɔc kɛ la̱t kä Jubɛ lät in di̱t in go̱o̱rɛ tin dee ti nhiam kɛ dɔ̱ŋ ciɛ kɛ bi jɛ kɛ ya bi tɔth. A jiɛn mɛn in ta̱a̱ dɔ̱ ni tëë ni ti ca tuɔth muɔth ni tëë kɔn ŋuɔ̱n ni tëë kɛn a tuɔk bikɛ käny raar dhɛ ni tëë ci nyieny kɛ ja̱ŋ a kulɛ luɔ̱ny ni kɛn kɛ cɛ. Nɔmɔ mi tëë kɛn a guic kɛn ciɛ manädan ani ci lɔcdä tɛth. Nyaŋ gön kiɛ ji̱n nyaŋ bɔy. Ŋän nyaŋ gön. Ŋän nyaŋ gön. Okay. Ani ci lɔcdä tɛth kɛ ruany ti ri ala ji̱ dhɔaran banɛ lueŋ ni kɛ kɔn ci riɛk jiäkni kɔn kɔn Nuääri. Kɛ bɛc ɣöö cia jäl kɛ one way bia kulɛ jiɛɛn wä yɛ rɔɔdun näk kärɔ. Kɛn i̱ ti lar ëë ci na rɔɔdiɛn dee näk kɛn i̱ save kɛn i̱ community kä community kuɛ dee mi jɛ kɛn nɛy tin kɔn kɛ cia näk kɛn kulɛ ben ba na bɛ näk tɔ mi ci wee guic jiɛ puɔt na. Ɛŋu ku la save kä kɔn diɛn. Kɛnɛ kɛn save kɛn community ɛŋu kathar ɛ bɛ ben kä kɔn yɛ mɛ la wa luɔ̱ny kɛ jɔkɔ mi ci wee guic jiɛ gaat kɔn tekɛ riɛk da̱ŋ diɔ̱k. Ɛn ɣöö ba i̱ jiö wër ko̱r i̱ ji̱ wa näk i̱ cie muɔɔri. Min dɔ̱diɛn ni canɛ na bɛ näk guamɛ ba kä wä näk thɔŋ mi cuɔl kɛ kɛ ni rin ji̱ kɔn kɛ näk. Ɛ yɔ wä kɛ wee bäkɛ kä kɔn. Bi kɔn kɛ bɛ näk riɛk diɔ̱k ti ku kɛn kɛ lɛ rut mi ci wee guic jiɛ guamɔ dee raan wä thi̱n ci ŋuan thar jiɛth nyuur thi̱n. Lɛl a ŋuan yɛn kɔn kɛ kɔn te kɔn a pälä kä mi di̱i̱dɛ. Lɛl a ŋuan yɛn kɔn ba bi lɛ waŋ a ci waŋ yɛ can. La diɛ a kop ɛn ama. Tɛ dhɔl lɔk ama gat way gat kui̱ ruac. Ɛn ɛ kua kop a däk ɛ ku ram a riŋ a riŋ dɛ jɛn a riŋ a dhɔrɛ. Dhɔl jaŋ a jiäkni jɛ i̱ wi̱i̱ dhɔru a bär ya tap tetdä dɛ ya ciɛ ɣöö i̱ kuoth ɣöö läk ya a bär tetdä. Derɛ nä. Ɛn amɔ ciɛ dee cuɔ̱n nä. Derɛ nä. Kɔn jaŋ mi tɛɛr ko̱r kɛ jɛn imɛ dan yɛ tɛɛr kɔn ko̱r kä Junub. Gat jäŋä mi ca bär la gat Nuäri kap ja kap. Gat Nuäri mi ca bär bi jaŋ nyɔŋ ni yɛ cuɔt kɛ bär. Gat nyɔŋ ni yɛ cuɔt. Nyɔŋ ni yɛ cuɔt. Jaŋ ɛ thaap. Ciɛ ra, ciɛ ra. Nɛ yɛ tɔ̱. I̱ kɔn jiök la yɔt kɛ. Dee cɔl kɛ nɔ. Lakin ko cɛ kɔn kul jiɛ puc. Banɛ loc kä jɛ. Ba bi raan jal kɛ ŋɛt dɛ mi diŋ ti wee liɛm. Let me tell you, jaŋ ha. Cäŋ ni mɛn kɛn i̱ ca kɛ daap i̱ kɛ leader i̱ cikɛ nɛy ti dee na lead. Ala leader a ram ŋäc human right. Human right kɛ ti la ruac ina a ɣöö ji̱n ti kɛ pälikä. Ciɛ mɛ la kɔn ri̱t nɛn a ci waŋdɛ ciɛ can. Ala ji̱n mi ti kɛ pälikä. Bi raan moc kɛ mi̱eth mɛ cual i̱ kuänɛ number one kä world. Ɛ jɛn ɛn kurɛydan lɛ thia̱a̱ŋ kɛ jur. Nɔmɔ ca lätdɛ kɛn jur South Sudan ti kɔ. Lätdɛ Nuäär kärɔan. Thɔt kɔnɛ. Lakin te kuänɛ mɛ ya guiya cɛ Nuäär puɔt. Kuänɛ ɛ ci kɔn a dhɔɔdä. Mɛ la dhɔɔdɛ mëëdan a ɣöö kɔn kuän ro̱ŋ a tetdädan kɔn dee kɔn kɛ kuän. Ala nuɔ̱ɔ̱ri ni wal riäŋ ni kɛn alɔŋ dhen tuay tin kɔn kä South Sudan. A jɛn ku kɔn la lar dhɔt kɔn kuän ku kɔn la nööŋ ni raan kɛ jɛ. Ca kɔn naŋ kɛ ŋäc kɔn ɛ te kɔn kɛ puut. Ɛn täämɛ cɛn ɛ thiɛ puut, ɣän ɛ ci ɛn mɛn ci tuɔɔk ɛn täämɛ. Kɛ bɛc ram mi riɛŋ riɛŋ mi bi kulɛ wä loc canä. La kuɛ thäpär muɔɔr. Ala kɔn mi ɛ dan ɛ guic kɔn rɔ dhɔt kɔn kuän ɛ ɣöö put mɛ te kɔn ɛ ro̱o̱l ɛmɛn dan kuän yɛ kɔn ɛ kä garbage. Ci raan dee näk kɛ duŋ kuan. Kɛ ɣöö di ɛ jɛn ku kɔn lɛ guic kä liŋ ɛ li̱th mɛn puɔ̱t ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱t ina kɛ ɣöö ti kɛ puɔ̱t mëë dan nuäär ɛ jɛn la tɔp ɛ kä South Sudan kɛ liw. Ɛ ɣöö nuäär mëë dan te kuän tëë tetdä. Nuäär tëë kɛ pälikä. Nuäär mi cɛ ben ɛ cɛ i̱ nyuɔ̱ɔ̱r la yɛ nyuur ɛ kɛ kuäär ɛ ji̱n bia tɔp ɛ kä nɛy diaal kun a lɛ ruac ji̱n ram mi ja̱ŋ mi ba gua̱a̱m ɛ tɔ̱. Tɔ̱rɔ cakɛ lät ɛ tuac tin kɔn kä South Sudan. Ala mi ci wee guic yɛ thilɛ ram mi ca dap ala ɣöö i̱ kɛn kä kɛn ja̱ŋ i̱ kɛn i̱ dee na luäŋ a ruɔl nɔ. Ruɔl an dan bä gɔaa bɛ te cieny a lɔŋ cɛ ben te dän nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r la kuɛ pɛy bɛ rɔ rat i̱diɛn ti̱i̱dɛ ji̱n puɔ̱nydun tɛ mi cɛ i̱ jiök i̱ dunh kɛ gaatkä. Mi ci kuän thal kɔn i̱ wä jiöm ni gaatkä kä gaatku. A ji̱n tëk in te nuɔ̱ɔ̱r. La dee kɔn muɔ̱ny ni gaatkä te diɛn kɛ kuän. A lɔŋ mi cɛ wä dak bä dɔ̱ŋ te wä dak ni jɛn kä gaatku. Ɛn nɔmɔ thilɛ jɛ kä nɛy ti kɔ̱ŋ cia luäŋ kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Ala juɔr kɔn ala muɔ̱ny ni thok däk kɛ duɔ̱ɔ̱r wee muɔ̱c yɛ riaŋ. Ɛ mi dak ɛ bä cɛ i̱ dee muɔ̱c thi̱n. Päri ɣöö mi ti dee duɔ̱ɔ̱r dee juɔr jiɛn ɛ bɛ i̱ näk kɛ jɛ. Ɛ tin kɔn tin ci ben rɛy dhuaaran la kɔn a lar i̱ ci dhɔr nuääri cɛ cieny ɛ ɣöö kɔn canɛ cieŋ nɛn ti kɔ̱kiɛn canɛ kɛ wa̱a̱ a dap kɛ ciaŋ canɛ cieŋ kɛɛl kɛ kɛn. Ɛn tämɛ yɛ mɛn luɔc la ɣöö kuɛ dhɔran kuɛ damage. Ni ti kɔn cikɛ ni di rot kökɛ. Dak yieendiɛn kɛ na jur diaal tɔ thil ram i̱ yieen a gɛr nuɔr kä ruaat. Thil ram. Thil ram i̱ yieen a cieŋ ni mɛ la ken kɔn a kueth. Guɛcä kɛ ciɔl kɛ da kɛ ɛn i̱ ciöt i̱ ci raan a nhɔk. Kɔn cikɛ. Nuɔr cɛ thil luɔt ɛlɔŋ ta. Nuɔr cɛ thil luɔt cɛ ŋän luɔt de cɛ give up. Okay. Mi ci wee guic yië mi nyuuth thil luɔt de dan jɛnɛ. Kɔn ɛ kɔn nɛnɛ i̱ go̱o̱r kɔn i̱ ɣöö South Sudan bɛ kua. Kä nɛmɛ ɛ jɛn ɛ thuk kɔn i̱ wal ɛ jɛn ɛ la lar ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan kɛ. Let's say mëë ci wut ɛmɛ cɔal i̱ Kɔaŋ Col. Kɔn ɣa̱r giɛw kɔn ɛ to̱ŋ ni Kɔaŋ Col kɛnɛ Gäräŋ. Kɛ däk piny ɛ nak kɛ Ga̱a̱c Tut kä Bil Pa̱a̱m. Ciɛ Riek Machar bi ben dee problem, Riek Machar bi ben man rɔ jɔ problem ɛ Kɔaŋ Col. Riek Kɔaŋ Col ɛ ɣöö ŋɔak cia ka lat kɛ cio̱kiɛn. Ɛ Riek Kɔaŋ Col kɛnɛ wut ɛmɛ cɔal ɛ Gäräŋ ni kä Bil Pa̱a̱m gua̱a̱k yɛ da̱a̱k kɛ naath thi̱n yɛn ni ɛ wut ɛmɛ cɔal Riek Machar gua̱a̱k yɛ nak kɛ Ga̱a̱c Tut thi̱n. Ni ɛ Riek Machar diɛ yɛ ɣän ŋot kä Europe. Kä ni ben, ya, kä ni ben. Riek Kɔaŋ Col kɛnɛ Gäräŋ. Ɛ jɛn ɛ kulɛ te brigade kɛnɛ thiali. Ɛ ram ɛ la kuɔr brigade, ɛ lead brigade, ɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Kɔaŋ Col ɛ. Kɛnɛ wut ɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛ. Kɛnɛ Cuɔl Dɛɛŋ. Cuɔl Dɛɛŋ. Ɛ kɛn ɛ te lead brigade. Ala ɣöö ɛn kat la kɔn ŋɔak ɛ kat kɛ jɛ mɛ jɛn ɛn guic yɛ dhɔran töri dɛ kɛ liw ɛn South Sudan tëë tetdan kä ca naŋ ɛn te ja̱a̱ŋ. Kä ca kual ɛ täämɛ. Okay. Ca kual. Ɛn tëë kɛ wut jiäŋ mi ruac kɛ TikTok. Pan kä jɛ. Ruac ɛn ɛ jɛn i̱ jiäŋ liw ɛ bɛr wɛr kɛ te nuɔrä. Mi ci wee guic yɛ. Kuɔlɛ mi nɛn i̱ thiak thiak ɛmɔ. Ja̱ŋ li̱w ɛ bɛr wɛɛr. I̱ ca nɛy ti 100, nɛy ti 200,000 i̱ ca kɛ näk kä Abiemnɔm. Cɛ kulɛ mɛ i̱ tuɔɔk wi̱ni nɔmɔ. Nɛy ti yɛn ja̱a̱ŋ ma lar kɛ jɛ liŋ kɛn kɔn kɛ ŋuan kä South Sudan. Mëë dan ɛ gɔ̱a̱r kɛn a liŋ li̱th. La kɛn ka gɔ̱a̱r ma ram i̱ ci li̱w ni wä kɔɔr run tëë kɔn gɔ̱a̱r kɛ ma jiök muɔc kɛ ciöt ma ɣɔk. Nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti tëëdi. Ni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri duŋ kɔn i̱ ti tɔt ɛ thuk ni kɔn kɛ lia̱a̱. Ko̱r ëëdan ëë nyieeny kɔn mëë ci na rɔ̱diɛn da̱a̱k kä Bil Pa̱a̱m ci nuɔ̱ɔ̱ri ca rɔ̱ rɛwɛt kärɛw. Ci ti wä kui̱ Gäräŋ ci ti cikɛ lɔ duɔth kui̱ Kɔaŋ Col. Ala ɣöö mi nyieeny na rom ni kɔn ala ɣöö kɛ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri tëë li̱w. Cieŋni mëë li̱w gaat ja̱a̱ni la li̱w kɛ kɛɛl kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Canɛ tuac den kɔ̱ŋkiɛn kä South Sudan canɛ kɛ thɛɛp kɛ gua̱a̱m i̱ bäär. Ɛmäni mëë ci na ben man mëë wä na ako̱r. Ako̱r bɛ ben di̱t kui̱dan dee kɛn dhor kɔn. Wänkiɛn wän kɛn wä thokdan jɛn ɛn tekɛ thok jalap in di̱t in dan ŋa̱ckɛ ma gaat nyin tiɛni. Kɔn ti kɔn nuɔri diaal yan rɔ pul kä thokdan kɛɛliw ni thilɛ nuɔr mi wä kä thokdan mi te kɔn ko̱r ni nɛy te ŋak rɛc jɔ. Gɛ yɛn i̱ wä. Ala ɣöö mi ci kɔn mi cɛ kɔn gäŋ wä tini kɔn kä border Ethiopia kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ South Sudan. Hey, wee kui̱ bɛ. Ɛn ko̱r kööbä nɔmɔ kac in di̱t ɛ kac kɛ thi̱n. I̱ ca ja̱a̱ŋ da̱a̱n di̱t ca kɛ nä thi̱n. I̱ ca ja̱a̱ŋ ni tujaar yakɛ nä ja̱a̱ŋ di cieŋ thi̱n. Ci kuäär ku bɛ raar ɣöö ja̱ŋ mi ca mi tekä kööbä. Ɛ ja̱ŋ mi la ciek mi a kuɛn i̱ wal ɛ tɔ̱ŋ cikɛ dɔŋ. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ i̱ tekä kööbä ja̱ŋ dee wä ben ni rɛy köör ɛmɛ. Niɛn wa̱a̱t mëë tekɛ thi̱n ja̱a̱ŋ thilɛ ja̱a̱ŋ i̱ te thi̱n. Te niɛn lɔw thi̱n kärɔɔdiɛn. Kän täämɛ ka cak cak nɛ ba kuɔn i̱ thi̱n. Ɛ bɛ wä ni lɔc na ɛ jɛn in jiɛk ɛ la waŋ lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Ko ba mi tɔt ba tuenyɛ kɛn cɛ thuɔ̱k ɛ nɔmɔ ba cuɔp ɛ kɛn ba cuɔp ɛ kɛn ɛ bɛ wä ni bɛ cuɔp. Ɛn wut ɛmɔ ruacɛ pan yɛ rɔɔdɛ pal piny cɛ ku pek gui̱cdɛ. Ala wee ruacɛ. Ɛ jɛn ya ca nɛy di 200 ya wä thuk a biɛm nɔm nɛy diɛl ya la ben nyɔk ɛ näk kä ɣa köpɛ kä Nathɛr. La ɣöö muɔcɛ kɛ kɛ ɣa den mi bäl kɛ nɛy te diaal ɛ tɔ̱ te dee a kɛn ji̱ wec mɔ diaal. Ɛ cikɛ dee la diec ni ti nööŋä ni kɛ te te kä ma tekɛ. Kä wuni nuɛɛri li ka̱a̱ŋ gui̱cdiɛn i̱ ci nɛy kac bi kac. Kac bi kac kä ci naŋ jɛ nhiam. A jɛ naŋ a nhiam wi̱i̱ kumɛ min te nhiam. Ba naŋ ni nhiam bi kɛn a kuɔth thi̱n nɔmɔ biɛn ɛn ɛ bɛ wä ni nhiam. Guic mɛ lat nyi jäŋä jɛ cäŋ i̱. Ɛn puɔ̱nydä mëë tɛɛr kɛ ko̱r kɛ 2013 mëë yɛ kua 2014 an la latdä kɛ kɛ dhi̱n mi di̱t mi te thi̱n. Wut jäŋä ŋa̱t wut liŋ li̱th liŋ li̱th in bo̱r mi jiɛn mi liŋ li̱th kɛnɛ dɛ gua̱a̱ŋ ɛ. Cuɛ ben jiɛŋ ni ɣän ɛnɛ. Caŋ ɛ jiök i̱ ji̱n raan wuni ɛ ji̱n raan North Sudan ɛ ji̱n Sudanese cɛ waŋ te wut jalap ti ɛ gɛk ɛ dan ɛ mi ci lɛ ben bän wal. Ma yäŋä thiec yäŋä jiɔ ji̱n Sudanese cɛ jiɔ ŋa cäŋä jiɔ ji̱ raan South Sudan kiɛ ji̱ raan Sudan cɛ jiɔ ŋa raan South Sudan. Cäŋä thiec jiɔ ji̱n Nuɔri kiɛ ji̱n Dɛŋka. Cɛ jiɔ kiɛ ŋä Nuɔr. Cuɛ jiɔ na yɛn Nuɔri kɛn yɛn in jiɛk ti nyɔt wecɛ riɛŋ riɛŋ dan ku yɛn lɛ bä nhɔk ni ɣöö ku yɛn lɛ bä lät kɛ lat ɛmɛ. Kɛn yɛn ɛ. Ɛn a guic mɔ cu wut jala rɔ yor jɛn a pat liŋ li̱th. Ma mɛ tetɛ käp. Cäŋ jiö cuɛ käp cäŋ jiö ni ti kɛn ni dak kɛ South Sudan. Cɛ jiö ni ti ti ruac ji̱ kɛ ti kɛn ni ti cam jiɛ ti cam ni wec. Wec dääk kɛ kɛn ni ti wec bi waw tɛ South Sudan ni ti ɛ tuay cɔal nuɔrɛ. Kɛn ni lar ɛ bi ni däk piny kɛ kɛ. Cɛ jiö ni ti kɛn tɛɛr go̱r tɔ kɛ kɛn te lar ɛ bi ni däk piny kɛ kɛ te boot. Wɛ liŋ a li̱th kuɔth kuɔth mi kɛn nɛn ɛ ŋa̱t kä lɛ̈ɛ̈l ɛ läŋ ni. Mi ci wee guic yiɛ ala ciötdan ca naŋ raar kɛn jia̱a̱ŋ ala mi jiɛ kä kɔn ti päl kɔn rɔ piny ci kɔn luäŋ mi gaak kɔn. Kä cak cak ni kiɛn ɛ ti duŋ a bi̱em nɔmɔ mɛ kok kɛn ɛ piny kok kɛn ɛ thi̱n ɛ dee na wä göny pal kɛ ɣöö ca ni ti thousand ni ca kɛ näk kä Jubɛ. Mëëdan ku kɛn ɛ lɛ guöl mi dee pa̱a̱r kɛ jɛ. Wec 1991 ɛ riɛr kɛn ɛ na tɛ ni ti cuɔ̱ŋ ni a näk. Ti dee pa̱a̱r kɛ ni dee kɔn dee ya näk. Okay. Pa̱nykiɛn kɛ nhiam ci kɛn ɛn puɔ̱ny ɛn gɛrɛn kɔn näk ni Gaa-jaak kɛ nhiam. Then ba na kulɛ ben wä näk kui̱c ɛmɛ. Ca lat ɛ täämɛ näk Gaa-jaak. Ɛ diaal ɛ tɔ̱ ca kɛ lat. Min dɔ̱diɛn puɔ̱ny dee jɛ mɛn cɔal ɛ kɔr yɔm cɛ kɔn wä nyieny kɛ na kɛ pi bo̱o̱r ni yɛ nyieny kɛ lɔw kɛn cieŋ kuek. Ɛ kumɛ mi teti la nyieny kɛ capä. Ɛ la tɔ diaal ɛ tɔ thilɛ mi go̱o̱r kɛ lat kɛ thi̱n. Ci wun nuɔ̱ɔ̱rɛ cɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ depend kuk kɛn ɛ wä te piny kɛ lut lut. Ja̱a̱ŋ ti tekɛ everywhere. Yɛ kɛn kɛ wun ti thiak thiak kä wecɛ da̱k kɛ ja̱a̱ŋ kɛ cak cak. Mi ci wee kui̱ tiɛ. Tërɛ bɛ, tërɛ bɛ, tërɛ bɛ lar nɛnɛ cɛ raan kuny wanɛ mɔ. Ɛ jɛ mi ci wee nɛ niɛ. Yɔ ci kɔn ram mi lät ti jiäk mi ku nuɔ̱ɔ̱ri ku kɛ destroy liŋ ni ɛ yɔ̱ŋ ciɛ mi la nɛn nyam in dan la dɔl tök yɛrɛ kɛ yak i̱ math ɛ kɔaŋ. Kä nyin kä ti kɔn bɛ tɛɛ ram mi bi rɔɔdɛ pal piny ala ɣöö bɛ tɛɛ mi bɛ käp rɛydiɛn yɛ thuɔ̱k. Kä thilɛ thuɔ̱k ti thi̱n. Thilɛ thuɔ̱k, thilɛ thuɔ̱k ti thi̱n. Kɔn diɛl kɔn kɛ ni ti jiäk. Wec ɛn bar ɛn dan ɛn kulɛ ruac ɛn bar ɛn dan ɛ bär. Ɛn tämɛ ken kɛn kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn bär muɔc kɛn kä riɛk. Kɛ kɛn thilɛ kɛ buɔt ɔr kɛ ja̱a̱ŋ. Cieŋ ɛn bi ja̱a̱ŋ ro̱o̱diɛ ri̱t ɛ bi tɛrɛ mɛ lɔ duɔth kamdan. Ɛn näk lat kɛnɛ i̱ ba kɔn näk kä ɣaa kopɛ ba kɔn ti mi kɛ ŋa̱t kɛ Murleni kɛɛl mi wëë wa happen. Mëë dan ya lar kɛ cɛ kɛ jiö yɛn bär. Kɛ mor lenikun kɛɛl kɛ yɛ la ji̱ problem ɛ tɔ. Kɛ thɔ Thudan mi wa nɛy wä juɔc thi̱n thɔ kɛn ɣöö mɛ dhɔrun yɛn pua̱nykun yɛn bär. Thɔ kɛn ɣöö mɛ bi nɛy wä thi̱n ɛ dhɔrun. Dhɔrun yɛn bär kɛ mor leni tin te kui̱ bunyä. Ɛ jɛn thɛ kɛn ɣöö mɛ dam mi bi nɛy wä thi̱n. Ɛn tämɛ ku kɛn ɛ lɛl ciɛ kɛ puɔ̱n. Bɛ tekɛ kɔn thɛ kuɛth ɛmɛ bi kɛn jiäk kɛ ɣöö bi lɔ duɔth kɔn kä buɔt dɔr kɛn i̱ te ba näk kä köp banɛ kɛ lɔ col kä ŋa banɛ kɛ col kä mor leni kɛn ɛ bär. Mi ken kɛn ŋa̱c ɛ te lat kɛn ɛ yiëë pan ŋäc ciɛ ma dɔɔni. Run cɛ lar kɛ bia tuny de thony bia yieny ɣämdun inɛ. Thilɛ mɛ lɛ yieny tuny thony yieny puɔ̱nydun. Bi kɛn joyɛ kɛn bi kɛn nuɔri joyɛ. Ɛ jɛn ɛ te wi̱i̱diɛn. Kɔmɛ guɔ köpɛ ni ɛ plan mi gɔaa mi keni nɛn ca lat ɛ kɛn. Kiɛ dee lat ɛ ca ka kuany ma kuäär. Ca kuany ma kuäär wä köpɛ kä mi cɔal ɛ lual ŋa̱c ɛ kɛ kɛn tɔ diaal ɛ tɔ. Lual ɛ dufa dee lual nan. Cu nɛy ni pre kɛy ni kɛɛl ɛ lual. Ŋa̱c kä kɛn dhɔl rɔ mäni gar nan ci bi ruany tɛm mi lat ji̱ tariɛk dee. Ciɛ bar. Ciɛ bar. Ya jɛn ɣöö min ca i̱ guɔ ca i̱ dap thi̱n bi rɔ cɔl i̱ ji̱ ram ram ɔ. Ani ɛ ja̱ŋ mi thar ɛ bar. Ciɛ bar. Ya. Kɛn tɛmɛ a ruacɛ lat ɛ cɛ bar kɛn mɔr leni cɛ kɛ moc kɛ riɛk ɛn tɛm. Yɛn ba thieŋ kɛ dee in köpɛ ɛ ɣöö bikɛ lɛ wä bɛ raar thi̱n cikɛ na ŋäc. Ɛ jɛn täämɛ ca bɛ gaak kɛn ɛ i̱ kɔn thabu dee rɔ moc thabu dee kɛ wä nikä kä cɛ nyan nikɛ. Liɛŋä kɛn ruac kɛn ɛnɛ i̱ ca wä tɔ̱w ni rɔɔdiɛn i̱ go̱r kɛn ɣöö bi nɛy diaal ben kä juɔc kɛn ni pua̱ny thiɛn kä Akoba. Okay. Ma ku kɛn lat ɛ Akoba ba thiɛŋ kɛ dec dec ɛ nak kä Nathɛr. Kui̱ni dec in te thi̱n kä Nathɛr ɛn ta̱a̱ ma ruac kɔn. The same thing in dec ɣän cia lar kɛ cieŋ ɛ ca käp ɣä Akoba gua̱a̱ ɛ rɛw kɛ thi̱n. Cieŋ kɛ jiök ɣä Akoba nɔmɔ cieŋ in bi bo̱o̱r cä luny thi̱n. Cieŋ kɛ jiök bia tɛm lo̱k yɛn a thi̱n. Duɔth ɛ jɛ in bul ɛmɔ gɔaa ca lat kɛ kä video dämi ca lat. Cieŋ kɛ jiök duɔth ɛ jɛ in bul ɛmɔ gɔaa ci kɔn bi wä kɛ nɛk yiɛɛr ɛ kɛn yɛn wuluuk dɛ kiɛt. An tɛm ɛ cäŋ ca rɔ̱diɛn nyɔk ɛ ben ɛ kulɛ gɔaa ni ɛn ben ɛ bäkɛ rɛy ko̱o̱t ɛ ko̱o̱t tëë ti kɛl kɛɛl yi̱ kään. Kɔr yɔm yɛn nyieny nyaakɛ jɛ kä puboor a lar ji̱ rɛy bɛɛl kɛ ɣöö ŋäc yɛn bel puboor nan mëë ŋot ɛ kɛl puboor yɔal ɛ puboor. La ya tuɔɔk ɛn wi̱c col wëë rom ni kɛ mɛn cɔal i̱ ŋa̱t ɛ la käc dak kɛ yɛn ni kɛ ŋa̱t ɛ ni kä dɛny jɔk. Ci a ŋäc ɣöö yi cop mi jiɛɛr ɛ kööm mi naan ɣöö yi cop go̱o̱k wi̱i̱ thok. Now kɛ tuɔɔk yɛn ɛ wi̱c col. Ala ɣöö la wi̱i̱ ŋa̱cni lil naan la te kam ri̱n ɛ kɛnɛ dee jɔk jɛn biɛ kulɛ ŋa̱c ɔ i̱ wakä köpä. La luk yɛ mi naan rɛy bɛl kɛnɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Mɛ ci na nyieny kɛ kɛn ɛn kɔr yɔm a lar ji̱ tha̱a̱n yɛn thuk ɛ rɛy pubo̱r naan ka̱r an bär kɛ mac. I̱ yɔc ɛ wee ŋɔc ɛ jɛ dɔɔr kui̱ in gua̱a̱ wee thi̱n juk lɛ thi̱n kɛ rup dɛ kɛ nuäär kɛ kuɔk dɛ kɛ mi naan ɛ tekɛ pubo̱r. Ci kɛn tiɛth ɛ nɛn ni kɛ waŋdiɛn a lar ji̱ ɛ kɛn ɛ tuaar ɛ kɛn naŋ kɛ mɛ cɔal i̱ ŋu cɔal i̱ thɔn a nyuak. Nyuak thɔn a nyuak ya kiɛth ɛlɔ̱ŋ. Bi ŋuan yɛ a lar ɛ ji̱ bi ŋuan yɛ tämɛ bi ŋuan yɛ ko̱r ɛmɛ mɛ puɔr ɣɔw kɛ buay ɛ ko̱ ci ɣɔw cɛ waŋ. Bi ko̱r ɛnan ko̱r ɛ kɛ tɔ̱dä. Gɔanä rol ka jiök ko nathɛ rɛdɛ. Thilɛ jiɛn ti ŋuan. Yeah. Dee rup dee lɛ wä jiäŋ ni gua̱a̱m i̱ ciɛ lɛ kɔn ŋɔc ɛ dɔ̱ŋ di rɔ guec duɔ̱ɔ̱m dee coth kɛ ji̱. Ala wec inan i̱ cual a köp ɛ ca la̱r kɛn i̱ ala ko̱rɛ mi wa nyɔk kɛ tëër kɛ tɔt ɛ ba rɔ nyɔk kɛ thur rɛydɛn tämɛ. Bi ŋuan ni ɛn tämɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋ nɛn ti kɛl kɛl yi kään. Cäŋ ɛn ba ko̱r ɛ tɛr kɛ tɔ̱ rɛy tuɔɔk gua̱a̱m thilɛ gua̱a̱m bi wulidɛ kä wulidɛ warä cuɔth thi̱n bɛ ciɛ wulidɛ man jur kɛ ci dhɔl capdiɛn jɛk la gaŋ kɛ gua̱a̱m thil kuan kɛn pi̱w. Miɛ jɛn ɛ cia capdiɛn. Bɛ rat i̱diɛn cɛn kɛ man jur ma mi lat yɛ ta̱a̱ ta̱a̱ gat nyimaar. Bɛ wulidɛ yuɔr a ba na läŋ a bɛ wee thor. Mi wee tɛ sɛl. Tɔŋ guiy ni wä päl kä ɣöö i̱ nuɔɔr. Thilɛ pälikä tay dɔɔr cɛ thilɛ pälikä cɛ la̱rɛ cɛ jiök ji̱ raan mi ci gua̱c kɛ ciɛ nääri du kɛn ci ŋuur mi ci gua̱c kɛ ciɛ ŋuur la wi̱i̱ tëk ciɛ nääri du. Mi kuc ɛlɛ lar ɛn dho̱ kɛn dho̱ da̱rɛ wä bikɛ bo̱r piny bɛ ku la maar kɛ ŋak kɔn tay dɔɔr ɛ yɛn cɛ lɛ wä kap ɛn ko̱r ruac inan cɛ rɔɔd inɔŋ ɛn mi ni ti ŋuan kɛ jɛ mani ɛn ciɛ nääri dɛ thil ram bi ɛ nhɔk. Cɛ rɔ nɔŋ ɛn mi ni ti ŋuan. Ala lɛpɛ mɛ yɛn kuay la lar kɛ Baibol lɛpɛ mɛ de i̱ cuɔth ɛ rup. Cuɔth ɛ rup. Ala waŋ ɛ rup mi di̱i̱t. Ti ciɛn tɔ̱ rɔ ci kɛn gɔw. Yeah. A ɣɔn a ɣɔn kar nyiɛlɛ. Ɛn tämɛ ci lɔcdä tɛth Nyaŋgɔn ci puɔ̱ndan go̱o̱r ɛ ɣöö ben ŋa̱t i̱ dee thuɔ̱k ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ciɛ jɔny. Ala Kuoth Nuäärä ja̱a̱n thik. But gaat kɔn lueek kä a rɔɔdiɛn ca moc rik kä rɔɔdiɛn. Kɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ŋi̱c ɛn ɣɔ̱ŋ gaat Nuääri kɛn cuth ba rɔ näk kä rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ kui̱ ɛn ɛ mi ɣä ciɛ cuth ba i̱ bɛ näk ciɛ muɔɔri kä bi ciɛ muɔɔri bikɛ näk. Bikɛ näk. Ɛn tämɛ a ci kɛn wa guic ni ɣöö nɛnɛ bi di̱t ni ɣöö nɛnɛ i̱ ca raan wun näk kui̱c mi kä ben i̱ bɛ näk ram mɔ. Ciɛ mä gɔaa ciɛ dho̱l in kual lat in nyaa köör in ram kɛ. Kä yɛ put kä tiɛɛr guɔl lɛl a jiɛn i̱ jɛn wëë kä matar i̱ wut tëë nyin kä ti wëë go̱o̱r ro̱l buny cɛ wä rom kɛ na i̱ nɛy ti ji̱ dhɔaar yɛn i̱ kɛ nɛn nak ciɛ mar ciɛ pɛr. Kä put ɛ na kɛ. Ɛ jɛn in lar ɛ jɛ luɔtdä ni jɛ ɛ mi ŋäc ɛ puɔ̱nydɛ dee ɛ jiɔ luɔ̱ny ni nɔk kä köpɛ wër i̱ kui̱ ja̱a̱n i̱ wër i̱ rɛy lɔɔk mi di̱i̱t mi cut ɛ dhɔra kä tiɛɛr guɔl. Kɛ wä tiɛɛr kä tiɛɛr guɔl kɛ wä put ni jɛn kä wä luakä ni jɛ tëë i̱ däk i̱ däk ɣɔw. Dee la̱rä dee jiö jiɛn. Kä gat nyɛ lɛw mɛ. Ja kä tiɛɛr guɔl kɛ na ku na na thiee yɛn ŋui̱ a jiö wër kɔr gat dumɔ. Mɛ gɔaa mɔ dee ku wuth kɔr gat ɛn mɛ ci mɛ yin mɛ yikɛ cop wä köpɛ. Ey mɛ tuɔɔk yɛn ɛ. Ala yɛn. Politik mi la na dääk kä kumɛ mi la na dääk. But man di̱t mi yɛ ben puɔt kɛ na kɛɛl. Dɔ̱ŋ ken gat yɛ liŋ. Ca dee jiök jiɛnɛ. Ama la problem ɛ ɣöö jɛn ci rɛt a lar ja̱a̱ŋ ɛ kɛ nuɔ̱r ti ti tɛ kɔn kɛɛl ti kɛ la ɛn mini kɔn tɔ̱ kɛ ɣöö la kɛn a jiök kɔn beni. Mɛ dan kɔn nyanya tu kɛn bärgen mɛ tɛɛr kɛ jɛ la ka ŋa̱c kɛ ma tam ma gua̱a̱m ba yɔt dɔw. Ɛma guath bi cuŋ kɛ na. Ko te dämuɔr kui̱c mi bi kulɛ wä lät ni dämuɔr ŋɔak ko ɛ bɛ rɔ kulɛ gaŋ. Bɛ gal ŋɔ nyɔk ɛ jiɛn latdɛ kɛ bɛ jiɛn bä yi lat ti ri. Ɛ ŋa̱t ɛ ko̱r jiɛk te ma len mi la kä nyin kun ti yɛr kɛ nyin nyanya tu ko nyanya tu kɛnɛ thiɛli. La kɛn a ŋic mɛ wä bi ni ti cuŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ nɛnɛ. Ŋic kɛ rɔɔdu. Ɛ jɛn mɛ ni ɛn täämɛ. La ɣöö thilɛ mi banɛ lɛl. Ci man riɛŋ kä tiɛɛr guɔl ca bi wut tuk kä tiɛɛr guɔl ko yɛr a bar bä kä tëkdɛ. Dɔ̱ŋ ken gat i̱ liŋ. Ɛ? Kä cɛ bɛ ilɔ. Ɛ jɛn in na guɛcä kɛn gat mi ci raan dual ɛ käp ɛ cɛ wä kui̱ kum a mi̱th bitä. A ci ku bɛn dɛm. Ciɛ thaŋ gat ni ti mi̱th bitä täämɛ tin ŋa̱c ɛ politic ni. Ka bitä ci thok dan dämɛ liŋ. No. In ku cam bitdä ca i̱ bi guëër. Lakin ci kul ɣöö mith wi̱i̱ bi ŋɛt biɛ kula bi bi nöŋ raar ala ɣöö min wi̱i̱ wi̱i̱ di yal yɛ ram kä raar rɛy pi̱i̱ni. Ey bɛ jɛ lɔŋ. Kɔn banɛ gaŋ ni ɣöö ala ɣöö ni ɛn jɛn bä tëëkɛ ruac mi ci jäŋ mi lat wut ben ti yɛ wä naan in cuali Kiŋ Dɛŋ. I̱ tëëkɛ wut mi cɔal i̱ Wäl Col la wut dhɔaara mi ci lɛ ruac. I̱ cɛ wee ɛ riɛkdiɛn kɛn bul. Cɛ riɛk ciɛ riɛkdiɛn kɛn bul. Ɛ riɛkdiɛn kɛn nɛy tin ci wä kui̱ kumä. Kɛ ɣöö bul däkɛ nɛy te wä kumä däkɛ nɛy te raar kɔn. Cɛ rɛ mɛn Lɔw däkɛ nɛy te wä kumä däkɛ nɛy te raar. Ɛnɔ kä kɔn Jikäny bä tëë nɛy te wä kumä tëë nɛy te raar. Kɔn diaal. Ya. Kɔn diaal. Ala ɣöö kɔn a cia guic kɛ thuk ni dueli. Ɛnɔ mɔ ɛ rɔŋ kä kɔn bä tuyu. Ci ben ni yɛn duɔrä. Ram kɛn ci mi jiɛk lat ɛn bia pek yɛn yɛ mɛ ya lar ɛn riɛk ɛ. Ɛ ciɛ däk ɛn dhara ni wan diɛk mi ni ɛ pek yɛn ci gɔal Kodiaŋ ko ŋäc ni yɛ. Yɛn ciɛ rol guɔy. Banɛ wä diɛl ɛ ciɛk. Thilɛ mi la tiɛn nan cɛ rɛ jɛn puɔ̱ny ɛn tay dɔɔr nyi yɛn. Kɛn ɛ män kɛ kɛ gaat kɛ thilɛ gua̱ banɛ ilany thin a däk ɛn dhɔra bakɛ diɛl kɛ jɛ. Luɔt ɛn ɛ ciɛ thiok. Ya. Bakɛ di̱i̱l kɛ jɛ. Thilɛ mi lat kɛ nɔ mi ci raan ɛ jiäk nɛnɛ wëë dhɔrun ŋa̱r ŋa̱r cia bi lat i̱ ci kɛn ɛ mat i̱ kɛn ɛ nɛy diaal ɛ tɔ nɔ. Ya baba mɔ jɛ la thoŋ kɔnɔ. Bab thoŋ kɔnɔ. Ci wec diaal yak bä mathin bi na pek puɔ̱ny raan in ci duɔl lat. Jɛn bi na pek jɔɔdɛ. Ɛn i̱ cɛ gɔaa Nyaŋgɔn bia ku but kɛ mɔ. Shukran mi di̱i̱t. Yeah. Thank you, thank you. La ɣöö bi rɔɔdu gak raar ɛ ji̱n ɣöö ma ɛ wee gak ɛ la nyuth ni ŋä ɣöö dee raan bä lɔk kuay jɛ ma ci la tuɔɔk. Okay, tɛɛr ya. Yeah. Ɛn i̱ bia ku tɛm mal. Ɛn i̱ jɛn ɛn i̱ bay. Ciɛ gɔaa ciɛ mar ɣän i̱ thank you ciöw dan ciɛ guic ɛ ŋɔaŋ ɛn in ca guic ni di ŋuan yɛ ŋɔaŋ ci na ŋɔaŋ kɛ ɣöö ci ni jäny thi̱n i̱ ciöw bia kɔn pälikä. Ɣän mi latdä ni kɛn di tin diaal in kɔn tuɔɔk dhɔran. Kɛ gaat dhɔran te cikɛ tuɔɔk, cikɛ luɔc ala ɛn mini kɔn. But ci kɔn bi wä tɛn run bi kɔn a luc dɔɔdan. Ala problem dan. No, it's wrong. Ciɛ ɣän jiäkä jɛ ɣöö nɛnɛ gat Nuäärä mi ciɛ jiäk i̱ jɛn i̱ bɛ rɔ näk kɛ na. A cäŋ a jɛn puɔ̱nydä kiɛ gatdä. Ɛ free kɛ ɣöö ba dhil näk ɛ Nuääri. Mi cɛ wä kui̱ ji̱ tɛ̈r Nuääri diaal. Thilɛ mi lat kɛ thi̱n ɛnɔmɔ. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱t cɛ wɛydɛ mɛn cɛ cuuth, cɛ cuuth. Kɔn thilɛ kɔn ruac kɛ ɣöö banɛ ciɛ man kɔn ti ciɛ nhɔk kɛ ɣɛn mini kɔn banɛ kɛ bän ɣɔr. Ala Nuäär mi nhɔk Nuääri. Kä lo̱k ni kumɛ ɣa̱c ɣöö go̱o̱rɛ bi jal kɛɛl kɛ Nuääri gua̱a̱ny ci riɛk Nuääri tuɔɔk thi̱n bi dhil jal kɛɛl kɛ kɛ. Kɔn ci kɔn bia gui̱ny ɣa̱c ɣöö i̱ jɛn ku la Nuäärä. No. Ɛn ɣöö ɛn daan cɛ duth wi̱i̱diɛn kɛn ŋuɛ̈ni. Mɛ wa kiɛ ni kä ŋa̱t. Ni däär rööl buny di̱t mi ɣa̱c ɣöö. Ciɛ jɛn bi kɔn däŋ ni dhɔr. Ɛn puɔ̱nydä ɣa̱c ɣöö puɔ̱nydä myself ci jiɛn thi̱n. Ba thilɛ tɛr kɛ ji̱ kɛ lo̱k ɛn ɣa̱c diɛɛt. Mɛ la lat jɔr lat yɛ jɔr kɛ ɣöö ɛ ɣän jak kɛn dhɔr Nuäärä ja da̱k kɛ ci kɛn ko̱r ci kɛn tɛr. Ɛ jɛn ɛ lat duundä mɛn gua̱c guɔ̱c nɛy. Puɔ̱ny wut ɛmɛ cual i̱ Riɛk Macar thilɛ personal case kɛ jɛ. Puɔ̱ny ji̱ kumɛ ɣa̱c ɣöö dee la dee nyikiɛn thilɛ problem kɛ kɛ. An gak ɛn a ɣöö kɛn ci kɛn dhɔr ci kɛn ɛ protect. Ci kɛn ko̱r ci kɛn ɛ tɛɛr ɛ gɔaa. Ala ɣöö kuɔl ɛ lät ɛ la ci rɛm mi yuɔth kɛn Nuääri kɛ position ni. Kɛ ɣöö la kɛn ɛ wä kä mal mi ba muɔ̱ny ni kɛ position ni thi̱n. Cikɛ bi lɔ kɛɛr kɛ Nuääri, Nuääri ɛ nak kɛ jɔɔkdiɛn thɔŋ ɛmɛni. Ɛ jɛn ɛ lökä kä kɛ. Ɛn ɛ bi ŋa̱t i̱ bi video dee bɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔnɔ. Ram mi ken liŋ wän bɛ ku loc jɔk mi ji̱ ram mi pay ben. Bi loc jɔk bi ɛ wä liŋ. Kä ci cu te thi̱n ɛ gua̱a̱n tuɔɔk ɛ jɛ thi̱n. Ba lar i̱ ciɛ mar i̱ lät i̱ ciɛ kuek ɛ ɣöö yɛn ji̱ tiɛɛr go̱o̱l. Ca kɔn la lär ɛ gat nyadan gat nyi yɛn. Ɛ jɛn i̱ tiɛɛr go̱o̱l i̱ jɛn i̱ bɛ dup ɛ ni̱n da̱rɛ ɣöö ti bi ba ŋɛth. Cɛ lat luɔc kä video ta̱a̱ dɔ̱ bia wä jäk. Rial la rɔɔdun kä bia ŋa̱c ti yɛn kɛ ko̱r, ko̱r a köp ɛ thokdan, ci ko̱r a köp ɛ thokdan kärɔadɛ. A köp ɛ thokdan kɛnɛ a köp ɛ tiɛɛr go̱o̱l kɛɛl. Ɛ jɛn i̱ kɔn i̱ liŋ nɛy rɔɔda kɛ kumɛ thɔth thokdan. Jɛn i̱ köp ɛ tiɛɛr go̱o̱l thilɛ buɔ̱ny mi te thi̱n. Teni lɔw thi̱n kɛnɛ gaa jiök tin cual i̱ ji̱ Nathir, tin cual i̱ Cieŋ Kuek. Kɛnɛ Cieŋ Läŋ. Ani yɛn rial rɔɔdun kä wä. Yɛn ɛ nöŋ ɛ ko̱r i̱ gat nyi yɛn. Ɛ jɛn ɛn diɛ la̱r yɛ. Diɛ ji̱ jiök ji̱n kuɔr a kopa. Wër kä video dä mi ciɛ pɛrɛndu ta̱y dɔɔr nyi yɛn. Wër kä tam lany dä kɛ cä ciɛr. Wër liŋ min ca lat ta̱y dɔɔr. Yɛn diaal yɛn nɛy tin cɔal i̱ Cieŋ Kuek tin te kä Pibor ta̱yɛ kä on the way mani ji̱ wan diŋ ruɔp. Kɔn riɛk a kopa ca riɛkdan kɔn diaal kɛ ji̱ a kopa thokdan. Kɔn in tin cɔal i̱ Cieŋ Kuek cuarɛ tɔ̱ɔ̱c te te rɛy cieŋ kä Pibor. Te däk a kopa tiɛɛr go̱o̱l kɛ ɣöö dhɔran a wa däk kɛ dhɔl lɔɔkä kɛɛl. Mi problem ɛn ɣöö canɛ lar ni ti ci dak kɛnɛ mɛ country mi dɔ̱ŋ canɛ kɛ ben nyuɔ̱ɔ̱r kudan. Ŋäcɛ jɛ ci ta̱y dɔ̱ŋ nyi yɛn ca enemy dan kɔn diaal. Ya no̱o̱ŋ Murleni kɛ kɛnɛ bär kɛ kɛɛli. Cia yu liŋ ɣöö dec in cual i̱ luac ciɛr ëë wä ŋa̱t mëë wä na duac mac mëë wä na näk thar pa̱a̱m. Ca buɔɔr ɣöö kumɛ thɔth Thudan. Ɛn thar kä mɛn gual a buɔɔr ɣöö kɛ jɛ cia gul naŋ ko̱r kä thɔth Thudan kua buɔɔr ɣöö kɛ ɣöö bɛ tiɛɛr guɔl bɛ ben däk. Ciɛ ruac in ci tuɔɔk kä ta̱y dɔɔr nyi yieen. Ala ɣöö ci Kuoth ciɛ ruac thokdɛ tin cɛ la̱t kɛ ti jiäk kään tämɛ yɛ tään ala ɣöö cɛ kɔn la la̱r kä ɣöö bi kɔn giɛr ruɛti. Yɛn in diɛ la̱r yɛ. But cien jiökni yiëë yiëë na put. Kɛ ɣöö ciɛ luaac ciɛ rɔ bär dee puɔt kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ bee wun nuɔ̱ɔ̱rä gat nyan nuɔ̱ɔ̱rä in thuɔ̱k thuɔ̱k. Mɛn ca muɔr gɔaa bɛ ben jiäk. Cɛ bi yiëë ko̱r ëë liöm liöm ɛ tɛɛr kɛnɛ thar pa̱a̱m. Cieŋ in bikɛ rom kɛ gaat cieŋ kuek kɛnɛ gaat bo̱r cär. Pua̱nykiɛn kɛn bär. Bi kɛn a lar, ɛ bi kɛn a lar. Ɛ ɣöö kɔn i̱ ca nɛy kɔn ɣɔam. Ɛ ja̱a̱ŋ mëëdan. Cieŋ in cia kä nɛn ɛ ya dɔwdɛ ben yɔt ɛ bi Kuoth yɛ luäk ɛ bia kä joc. Dakä jɛ ma piny calä. Jɛn ɛn di lar yɛ dakä jɛ mäni piny ca la cuarɛ päl. Ko mi wä kɛ ben bikɛ ben kä Köpɛ mi naan. Dakä jɛ kɛ liw a mäni piny ca la. Kɛn jɛ bɛ tuat ni thin kɛ kɛn tɔni kɛ kɛ. Kɛ ci kɛn a go̱r ni wä ca kä buɔr ro. Ca kɛ wä no̱o̱ŋ lɛ ji̱ kumä. No̱o̱ŋ kɛ kɛ wä luac ciɛrɛ no̱o̱ŋ jɛ ɛ ŋa̱t ɛ dec mi ya pom ɛ bär. Bɛ wä kä tiɛk wun. Nɛ yɛ ti ala dec ɛ te kui̱ ɛ Murleni no̱o̱ŋ kɛ kɛ ala ni di ba juc ni a Köpä. Thudan. Ani liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac cä kuɛnɛ kä wiaa kä bidio ta̱a̱ dɔɔny i̱ yɛn. Ɛn ɛ gul kɔn ruac cɛ ŋɛɛ i̱ tɛkɛ luac cɛrɛ mi ca wä buɔɔr ɣöö kumɛ South Sudan ca buɔɔr ɣöö wëë kä South Sudan kua buɔɔr ɣöö bɛ nyiŋ ɛn a kä tiɛɛk kun. Rial la rɔɔdun kä gɔaa. Liɛpɛ kɛ gɔaa kɛ mbar. Muɔcɛ kɛ listen mi ciɛ mɛ gɔaa pay lät kɛ dholi ciɛ nyi ja̱a̱n mi ikɛ na bɛn mak ciɛ ŋɛɛ. Cuarɛ kɛ päl wä bär walɛ mi cɛ jek ɣöö nɛnɛ bi ŋuani duŋ wä dɛŋɛ jɛn bɛ kɛ duɔth yak yak te thil nyuɔth jɛ kɛ. Jɛn in dee lar yɛ ba pek nɔnɔ ji̱n tay dɔɔn nyi yien ti ni li̱pdu. Ya. An ɛ li̱pdu yɛn ɛ dɛŋ kaniku kɛ bärku kɛ Murleniku tɛn ji̱n bi nööŋ. Cɛ gɔaa. Ɛn i̱ yɛn gaat Nuääri diaal bia tɛ̱̈ɛ̱̈ mal ci ta̱a̱mdä cɛ thuɔ̱k ɛn gua̱a̱mɛ cä jäny ni mɛndan. Ɛn i̱ bä mal Kuɔth kɛɛliw bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Cä yɛ lar mal yɛn in pay ben. Ɛn i̱ ci lɔcdä tɛth. Ci nɛy thuɔ̱k kɛ ruac kä bidio wëë mä go̱rɛ wëë bi ŋa̱t i̱ bi network dɛ bä thuɔ̱k. Ram mi ken ɛ jiäk mɛndan bɛ ku loc jɔk wëë bidio dan wëë wä guic. Ɛn i̱ bia tɛ̱̈ɛ̱̈ mal yɛn diaal. You have a wonderful day. Ɛn i̱ yɛn bye bye.